Komið sæl og velkomin að rauða borðinu með okkur fimmtudaginn 5. desember. Það styttist til jóla. Sósíalismi, gul, verkalýðsfélög, stjórnarmyndun, stjórnmál ungs fólks, listamannalaun, veðrið og konur í sögunni verða á meðal þess sem verður á dagskrá hjá okkur í kvöld. Í lokin ætlar hún Erla Hulda Halldórsdóttir, sagnfræðingur, að koma og segja okkur frá Sigríði Pálsdóttur, 19. aldar konu og stöðu kvenna á þeim tíma. Nú Trausti Jónsson, veðurfræðingur sem fólk á mínum aldri og eldra kannast vel við frá, sokkabandsárum sjónvarsins, kemur og ræðir tímana þegar áhorf á veðurfregnir var 70%. Hugsið ykkur. Og hann ætlar einnig að ræða við okkur veðrið í dag, gróðurhúsaáhrif og ýmislegt fleira. Nú Hulda Rós Guðnadóttir, myndlistarkona og Hermann Stefánsson, rithöfundur, þau koma og ræða heitasta mál þessa dags, listamannalaun. Jósúa Gabriel Davíðsson, formaður ungra vinstri grænna og Lenja Rún, formaður ungra Pírata, þau ætla að koma og gera upp stöðu sinna hreyfinga nú þegar margt hefur breyst í íslenskri pólitík. Meira pólitík, Haukur Arthúrsson, stjórnsýslufræðingur, hann kemur og fjallar starfsstjórnir og stjórnarmyndun og Viðar Þorsteinsson, fræðslu- og félagsmálastjóri Eflingar, hann segir okkur frá gulum verkalýðsfélögum. En við hefjum leik á viðtali við Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, leiðtoga sósíalista, kosningarnar og stöðuna af þeim loknum. Farið ekki langt, heyrum í henni eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við höldum áfram að tala kosningarnar sem voru síðustu helgi, reynum átt okkur á því hvað það snerust eða hvað úrslitin voru og hingað komin Sanna Magdalena Mörtudóttir, leiðtogi sósíalista. Velkomin. Takk. Hvað segirðu? Hvað segja þessar niðurstöður okkur? Þær segja okkur að það eru allavega 8.500 manneskjur sem að vildi sjá sósíalista inn á þingi. 8.422 manneskjur ef ég man rétt. Þær segja okkur ýmislegt áhugavert sem maður hefur kannski ekki alveg náð að setjast niður og rýna, en það var augljóst ákall breytingar og mér fannst það alveg skýrt þarna. VG dettur út á þingi, Sjálfstæðisflokkurinn minnkar eitthvað, þó ekki eins mikið og maður myndi vilja sjá persónulega. Það tapar 5% stigum sem að svona í venjulegu árferði, ef það hefði ekki verið svona mörg dauð atkvæði svo kvölduð, þá hefði hann líklega mist 4 þingmenn, en hann misti 2. Eða frá því sem hann fekk í síðustu kosningum, hann átti einn auka þingmenn hann sem að gekk til liðs við þá, þannig að mistu 3, hefði átt að missa 5. Og stjórnarflokkarnir kom ekki vel út úr þessum
kosningum sem að voru sjálfstæðisflokkur, Framsókn og VG. Það alveg augljóst að kjósendur vildi eitthvað nýtt og vildi einhverja breytingar og við sjáum það núna í stjórnunar hérna í viðræðum sem á milli þessara kvenna sem að eru þarna í flokki fólksins, Samfylking og Viðreisn. Hefur þú trúið því að þær náðu saman? Eða þeir flokkar? Mér finnst mjög svona bjart yfir þeim þegar þær stíga út úr þessum fundum og að segja allt gangi vel, en ef maður rýnir aðeins í efnahagspólitík þessara flokka þá er þetta erfitt að sjá fyrir sér hvernig það ætla að láta þessar breytingar ganga upp og ná í gegn. Þannig mér finnst það svona ekki alveg skýrt hvernig nákvæmlega þau ætla að þá fjármagna það sem að þarf að laga og það sem að þarf að bæta, sko. Það ekki öfundsverk að tjasla þessu saman? Nei, en líka bara ekki margir valmöguleikar því það eru 6 flokkar sem komast inn, voru áður 8, þannig að þetta orðið dálítið svona þröngt, það ekki hægt að líta eitthvað til vinstri, eitthvað meira til vinstri, það bara ekki valmöguleiki. Ef að yrði af þessa ríkisstjórn þá væri stjórnarandstæðin á þingi Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Framsókn? Mitt. Sem svona öll hægra megin eiginlega? Mitt. Kannski ekki alveg hægt að segja að Framsókn sé hægri flokkur en hefur kannski verið það undanfarna áratugi. Nátt síðan að Framsóknarflokkur hefur verið eitthvað stíði vinstri vænginn. Já, mér fannst þau vera að byrja svona aðeins kannski kynda undir slíkt svona í kosningabaráttunni, en svo náttúrulega var þetta bara svo snögg og þessi tími 7 vikur, í rauninni 6 vikur, 6 dagar sem að líða frá því að Bjarni Benediktsson með blaðamannafund og þangað til að kjördagur rennur upp. Þetta var svo rosa skammi tími og einhvern veginn allir þessi þættir sem að fóru í, það var svo oft eitthvað svona já og nú ætlum við að tala þetta og svo voru þáttastjórnendur byrjar mjög snemma bara já, þú verður að fara ljúka þess að þú ert að segja því við ætlum að fara í næstu spurningu, þannig að kannski gafst ekki tími til þess að fara alveg nú djúpt ofan í hlutina og bara nákvæmlega hvað það sem að flokkarnir vilja gera, en mér fannst það augljóst að þetta var oft bara formenn flokka að segja bara eitthvað, það var ekkert að bakvið þetta, það var engin, allavega í svona 90% tilfella, myndi ég segja, það var engin svona skýr, já, svona meira bara eitthvað svona, já, við þurfum að laga húsnæðismarkaðin og þurfum að gera þetta betra fyrir ungt fólk og við þurfum bara eitthvað svona betri húsnæðisstefnu, en það var ekkert eitthvað svona, hvernig ætliði nákvæmlega að útfæra það. Og ég var líka bara að skoða stefnunar inn á heimasíðu flokkana og stundum voru þetta bara nokkrir punktar sem voru mjög bara svona, er þetta all stefnan? Við sósíalistar, við mætum bara með bunga og erum bara búin að undirbúið þetta og setja fram bara mjög skýrt plan hvernig við viljum gera hlutina. Það nú til kosningastjórar sem að mæla gegn því að flokkar mæti með ítarlega kosningastefnu því það gefist fleiri tækifæri fyrir andstæðingan að pikka eitthvað út fyrir tortryggilegt en þú ert að segja að á þessum tíma náttúrulega ef þetta eru 7 vikur að þá fyrir náttúrulega kannski fyrstu 3 vikurna fóru í það að manna lista og það átti við sósíalista eins og alla og safna meðmælum. Já, það var alveg tími sem fóru það líka síðan kemur kannski 4 vikur sem raunveruleg kosningabarátta og að það hafi ekki náðst að kannski erfitt að segja það svona eftir á hvað kosningabaráttan var. Snerist húsnæðismál einhver leyti en samt ekki ítarleg umræðu þau. Þetta var svona lengi einhvern veginn að fara í gang líka þó allir væri búin að skila listum þá fannst mér samt eins og kosningabaráttan hafi ekki alveg byrjað strax og líka eins og fjölmiðlar hafi ekki alveg verið tilbúnir en það var svona helst myndi ég segja að það var fjallað efnahagsmál bara í mjög víðum skilningi margir flokkar að leggja áherslu á að ná vöxtum og verðbólgu niður og það var svona efnahagsmál en samt einhvern veginn ekki, þetta var bara mjög óljós hvað við vorum að tala það var svona kostnaðar heimilina og talaðu vexti ætluðu að berja niður vextina ég maður ekki hvað Samfylking sagði og kýlaðu niður sagði hver annar og það kom kannski ekki alveg fram hvernig þetta vera þannig að það má við erum nú bent á það hérna við rauðaborðið að Viðreisn var boðaði breytingar og talaði í svona á þess að segja nokkuð skýrt hvað ætlaði að gera ætlaði að vera með hægri efnaðarstefnu sem að merki líklega að þeir ætla ekki að hækka skatta en vinstri velferð sem að þýðir líklega meiri útgjöld. Það var einmitt mikið talað hvað flokkar leggja áherslu á en ekkert
hvernig og dálítið athyglisvert líka bara að fylgjast með þessum umræðuþáttum sem maður var í að stundum þau sumir voru alveg spurði bara já og hvernig nákvæmlega ætlar að gera þetta, hvernig ætlar að útfæra þetta að meðan að þau sem eins og til dæmis kannski boða niðurskurð ekkert eitthvað sérstaklega spurðir út í eitthvað þannig, það þykir bara eitthvað svona eðlilegt, það bara eitthvað svona já ok, ætlar að skera niður, já bara flott, þú veist. Herðu, en tíminn sem að var og þröskuldurinn sem að sósíalistar komist ekki yfir, að það voru allir sáttu við sama borð, það voru þetta jafnlangur tíminn fyrir alla. En sumir náðu að auka mjög fylgi sitt, samfylkingin, sem að kannski kom engum óvart, því að samfylkingin hafi mælst með allt undir 30% góðan hluta, eða seinni hluta kjörtímabilsins. Viðreisn bætti mjög við sig og svo miðflokkurinn þar á eftir og svo flokkur fólksins. Af hverju tókst sósíalistum ekki að bæta þessi fylgi? Það mjög góð spurning sem ég er búin að vera að hugsa mjög mikið út í og ég held bara þar sem að þessir flokkar hafa sem að voru að bæta við sig reyndar í sitt samfylkingu ekki alveg í þann sama svona pott en ég held að svona skýr skilaboð, einföld skilaboð og bara einhvern veginn keyra áfram einhvern veginn á svona sömu skilaboðunum sem eru kannski ekki eitthvað svona víðtæk og djúp heldur bara að þú veist flokkur fólksins aldrei burt með fátækt, viðreisn lækkun vexti, miðflokkurinn veit ekki alveg hvað hann stendur fyrir en bara eitthvað svona örugg landamærum, lækka skatta og virkja. Já, einmitt. Þú veist, maður sá þetta einmitt á vísi, bara eitthvað verjum, byggjum, virkjum, eitthvað svoleiðis. Þannig ég held bara að þetta einhvern veginn, þú veist, í öllu þessu upplýsingaflóði að þá kannski grípur fólk frekar eitthvað svona einfalt og bara eitthvað já ok og ég líka hugsa sko að því það var daldið þú veist í upphafi þessar kosningabaráttu þá var daldið svona að vera að tala málefni útlendinga og vera að reyna að stilla því upp sem einhverju svona vandamáli og það spurning sko hvort að þú veist þessi auðveldar einhvern veginn að sjá þú veist þeirra búið að stilla þannig þegar stjórnmálamenn stilla einhverjum hópa fólk upp sem vandamáli hvort þessi auðveldar einhvern veginn að benda á þann hóp sem vandamálið frekar en að sjá eitthvað svona byttu, þarf að breyta allir kerfinu eins og sósíalistar að tala þarf að fara í róttæka breytingu, þarf ég að setja mig inn í bara hvernig þetta virkar nákvæmlega og vera eitthvað svona, þú veist, þekki þetta allt nákvæmlega til að geta einhvern veginn staði með þeirri hugmyndafræði, að því þú veist, það alveg dálítið mikið sem að sósíalistar boðu að við vildum bara, þú veist, breyta ýmsu fara í svona djúptækar breytingar og kannski eru sumir sem hugsa bara eitthvað, ok, þetta þarfnast miklu meira samtals og bara miklu meira kynningar eða eitthvað slíkt, sko. En varðandi útlendingamál, þeir sem að töluðum þau sem mikilvæg kosningamál voru fyrst og fremst sjálfstæðisflokkur og miðflokkur. Samanlagt fylgi þessara flokka jógst eitthvað 1,5%. Eiginlega svo til ekki neitt, þannig að það virðist ekki vera. Flokkur fólksins var kannski ekki með þetta mjög áberandi, það bara heyrðist svona reglulega í svona tóninum á Ingu Sæland að hún vill herða mjög landamærunum, hún vill henda afbrótamönnum úr landi og hún talar svolítið eins og bara Jón Gunnarsson. En það ekki, maður sér það ekki alveg í áherslu flokksins, það bara kemur alltaf fram þegar hún að tala. Þannig að ég veit ekki alveg hvort það sé hægt að eyrnamerkja þessi 5% sem að bættust við hjá flokki fólksins þetta. Nei, það dó út sem betur fyrir þessi umræða. En hins vegar gerist það að sá flokkur sem hafði verið á þingi og harðast barist gegn útlendingastefnu stjórnvalda, Píratar, að þeir bara eru svo til bara þurrkaðir út, eru bara í mjög alvarlegri stöðu og svo sá flokkur sem að reyndi að eigin sögnarlega aftra því að hinir flokkarnir ríkisstjórn fengju sínu fram VFG, að þeir eru líka þurrkaðir út að ekki. Heldur að það geti verið að þó að það hafi virst kannski síðustu 10 dagana að þessi svona plan sjálfstæðisflokks og miðflokksins að láta þetta snúast útlendingamál hafi ekki gengið eftir og þá megi samt sjá að þeir sem að lögðu mest áherslu á innflytjendamál og hinuvagnum að þeir voru ekki að uppskýra. Þetta mjög áhugavert sko, að því að þú veist, það dálítið svona já, þetta greinilega hafði einhver áhrif þó að þetta hafi sko dálítið síðan dáið út sem ég finnst þeim eitthvað gott, þetta dó dálítið út og einu tímapunkti var eins og Sigmundur Davíð væri eini í kappræðunum og Stöð 2 2 dögum fyrir kostningar eða hvað sem var sem vildi eitthvað reyna að tala þetta og allir voru bara eitthvað svona við tökum ekki þátt í þessu, þú veist. Það vildi líka svolítið vera eitt áberandi að vildi vera rópandi í eyðimörkinni. En ég held að þú veist þetta hafa alveg haft áhrif, þetta hafa alveg spilað inn í þannig að þetta kannski svona dálítið bakvið, þú veist, í huganum á
fólki bara jú, ok, þetta flokkurinn sem ætlar að huga velferð fyrir okkur Íslendingana og líka maður sá þetta dálítið sko því ég fór í alls konar svona pallborð og skuggakostningar og pallborðsumræður í menntaskólum og framhaldsskólum, bara virkilega áhugavert og athyglisvert í aðdraganda kosninga var að vera að bjóða okkur í skólar voru að bjóða okkur í heimsókn og við fengum alls konar spurningar og mér fannst alltaf svona athyglisvert að sjá ungt fólk sko, ein spurningin sem ég man eftir var eitthvað svona já eða nei spurning úr sal ætlar þinn flokkur eitthvað svona hjálpa Íslendingum fyrst áður en við tökum á móti fleiri einstaklingum og ég var smá svona wow, ok, þetta ekki eða þú veist, ég svona kannski bjóst ekki við þessari spurningu frá fulltrúa ungu kynslóðurinnar og þetta var ekki fyrsta skipti sem þessi spurning kom fram þú veist, þetta var ekki eitthvað mjög áberandi en ég bara svona viðurkenni, ég held að væri kannski, þú veist, þessi hugsunarhættir væri meira hjá eldri kynslóðum en svo virðist bara alls ekki vera sko. Miðflokkurinn hafði fylgi hjá ungu fólki og það sem að meira var að hann kom glimrandi út úr skuggakostningu í framhaldsskólanum. Mér fannst það dálítið svona já, ótrúlegt að sjá það. Því maður hugsaður þetta bara hvaða skilaboð var verið að flytja og skilabóðin voru dálítið bara ef við lokum landamærum og þá getum við frekar hjálpað fólkinu hér á landi sem þarf hjálp að meðan að einmitt við sósíalistar vorum meira að segja bara eitthvað hei, þú veist, ef við hættum að vera að degra við ríkasta fólki þá getum við hjálpað þeim sem þurfa hjálp. Það miklu meiri byrði af auðvaldinu heldur en af innflytjendum. Einmitt. En þetta maður getur svo velt fyrir sér sko hvernig umræðan fer að því að við sem samfélag eigum eitthvað svona vettvang til þess að draga stjórnmálaumræðan í gegn. Það náttúrulega Ríkisútvarpið ber mikla skyldu þar og svo sömuleyti stóðu aðri fjölmiðlar sig bara ennþá betur. Margt vel gert hjá Stöð 2. Þessi pallborð sem að þau voru með og var nú líflegri umræðan hjá þeim þótt hafi verið kannski fullvæld og löng þá var hún svona, það var eitthvað það var allavega áhugaverð Morgunblaðið tók viðtal við alla oddvita, allra lista út all land stóð fyrir umræðufundum líka og Rás 2 og þá Rúv 2 voru líka með kjördæma þætti sem voru kannski svona flatari og leiðilegri en ég að velta verið mér reynsla þín að fara svona í gegnum þetta er þetta þannig að það sé svona alveg á mörkunum að okkur takist að draga eitthvað svona raunverulega umræðu í gegn er þetta fyrir eitthvað fólk bara að segja bara sínar línur en þannig að ég hugsaði þarna með Stöð 2 að því að þau reyndu svolítið af húsnæðismál og heilbrigðismál. Þetta er 12 tími í þetta. Og mér fannst það svona ef það hefði verið vika í viðbót þá væri þetta kannski alveg að fara að skýrast. En þetta var ekki komið samt lengri en það og 2 dagar í kosningar. En það var svona aðeins farið að móta fyrir því sko hverju væri munurinn á flokkunum líka vegna þess að þar var Kristrún farin að horfa miklu meira til vinstri heldur en áður. Taldi þau sjálflega leiðin til þess að fyrir hana væri að ná svolítið sveiflu frá þessu flokku sem að voru við 5% þröskuldin. Þannig hún var miklu vinstri sinnaðri í síðustu vikunni heldur en kannski viku 3. En er það þannig að við séum kannski með kerfi það sem er svona við hafa bara efasemdir okkur takist að vera með raunverulega umræðu. Þess að ekki bara það að fólk sé að segja einhverju slagorð, heldur að það sé eitthvað svona ping-pong. Það eru þetta þegar það eru 10, jafnvel 11 flokkar sem að mæta, þú veist, í einhverja kappræður og þátturinn eitthvað x langur að þá veit maður að maður er bara að fara að tala kannski 4 sinnum í 2 mínútur. Þú veist, þannig að maður þarf að velja vel bara hvað á að leggja áherslu á og svo kannski reynir maður að, þú veist, svara einhverju en þá eru bara, þú veist, 5 manns að tala í kross og maður ætlar ekki að taka þátt í þessari öskurskeppni að reyna að koma einhverju til skila því áhörfundin heyri ekki neitt. En mér fannst eins og þú segir, mér fannst eins og þátturinn á Stöð 2, þarna kappræðina þar mér fannst við vera byrjuð þar að svona dálítið kafa og það var líka mjög gott, bara bæði held ég fyrir fólkið sem var að horfa og fyrir okkur, þá bara var ég mjög þakklátt fyrir þessar pásur sem komu þarna á milli. Þannig að mér leið eins og þú veist, þannig að þátturinn var langur og mér leið eins og þar vorum við svona virkilega byrjuð að fara, þú veist, einu stigi fyrir neðan bara slagorðin, góður ræðurnar sem allir bara taka, þú veist, alltaf og við vorum alveg byrjuð að koma svona aðeins, þú veist, aðeins dýpra, svona lag númer 2 fannst mér sko. Það er svo í félagslega húsnæðiskerfinu að kannski verða vegna þess að samfélkingin steig skref
í átti sósíalista getum við sagt, í sambandi við það væri meginverkefni væri að byggja félagslega kerfi, sama með heilbrigðiskerfi, meginverkefni væri að byggja upp hið opinbera kerfi, á meðan að Viðreisn og hægri flokkarnir voru allir í því að þetta eiginlega byggja upp og einkavega. Engar rekstur. En ég held að megi líka prófa, önnur form að því það eru rauninni allir saman, 10 flokkar eða einstaklingsviðtöl og það var einu sinni sem var svona hópnum skipti upp í 2 hjá Morgunblaðinu og þá emmitt hugsa maður bara eitthvað svona, ég mun hafa meiri tíma en svo alltaf einhverja típur sem að taka yfir eins og þú veist. Þannig flokki, í þætti þar að það voru bara einn maður sem tóku við þáttinn og annar til, kannski. Já, Sigmundur Davíð. Þið komum svarla að þarna á hinum ennum. Þannig ég held að megi alveg líka kannski bara aðeins endurskoða þessi form að því það einhvern veginn alltaf sama, bara eitthvað pallborð, hér eru fulltrúar allra flokkana, við ætlum að ræða sem mest og svo kemur bara eitthvað svona, þátturinn búinn, við náðum ekki að ræða allt eða þá þessi einstaklingsviðtöl, þar sem maður næri alveg að kynna sig og sína stefnu og stefnu síns flokks, en það kannski engin í debatti beint við mann nema þáttarstjórnandinn. Þannig ég held að það mjög gott að hafa frekar, afmarkaða, afmörkuð þemu, þannig að sé kannski bara kappræður húsnæðismál, kappræður heilbrigðismál, þannig að væri bara heill þáttur á RÚV. Þá þurfum við líklega lengri í kosningabaráttu. Já, þá kemur það. Ekki mánuða kannski. Einmitt, þá kemur það. Eitt sem að er í þessu að því að í þættinum á Heimir sáum hann og er náttúrulega reynslumesti stjórnmála fréttamaðurinn í sjónvarpi. Og kannski það einhvern veginn hvernig hann spurði að þessi svona munur dróst fram. Sigurður Ingi tók þetta að sér í innflytjendamálum þegar hann sagði einfallega að hann væri ekki sömu megin og Sigmundur og Miðflokkurinn og Bjarni og Sjálfstæðisflokkurinn og Inga og Flokkur fólksins og sömu liti Kristrún og Samfylkingin. Þannig hann stundum það þannig að spyrlanir sjá þetta, að draga mynd upp úr því sem að fólk er að segja, einmitt til þess að það verði svona eitthvað þroski í umræðinni og kannski vantar þetta bara í spyrlana á ríkisútvarpinu sem að verðist ekki kunna þetta, eða telja sig ekki vera skyldu sína að eins og þáttarstjórnendur þurfa oft gera, að draga saman eitthvað úr umræðinni. Mér finnst það mjög mikilvægt og ég held að þáttarstjórnendur ætti líka skoða að vera með bara svona staðreindavakt á línunni, ég veit þetta er gert erlendis, þannig að þetta bregðast bara strax við bara eitthvað, nei, þetta er ekki rétt sem það ert að segja því það verður að halda ykkur fram í beinu sjónvarpi sem fólk er að horfa á, kannski degi fyrir kosningar sem er bara algjört rugl. Þannig ég held að þau eru líka meira svona þessi viðbröð, ekki bara eitthvað, ok, þú segir bara þetta, stundum eru þáttarstjórnendur eins og RÚV, bara eitthvað býtu, hvað áttu við, hvað áttu við nákvæmlega við, en það er ekkert, það er bara eins og fólk geti sagt bara eitthvað og það bara rennur áfram og það er ekkert eitthvað brugðist alltaf við því, En sósíalistar eru í svipaðri stöðu, þeir eru bara í sömu stöðu voru áður en komið svipað útkomu, kannski eilítið skárri, það er ekki gott að vera austur í Tossaflex, sagði maður sem ég þekki þetta. En Píratar og VG, viltu eitthvað, getur þú ráðið í það hvað gerðist hjá Píratum til dæmis? Hjá Píratum, mér finnst það aldrei flókið að átta mig á því, að því ég veit að það hefur verið talað að hafi verið hvað segir maður, svona átök innan hús sem hafi aldrei ekki haft góð áhrif og skemmt fyrir, en ég samt svona er smá bara eitthvað býtu, er það bara að fara að þurrka út flokknum? Já, ég held að bara gangi ekki upp, ekki nema að þetta hafi verið raunverulega frásögn af ósætti sem var inn í flokknum og ósættið hafi haldið áfram sem eru valdið að þau hafi verið hálf höld í kosningabaráttunni, en þessar fréttir sem voru að þessu mér finnst ekki passa við neitt að það hafi allt í nátt að kippa fótunum undan einhver deilur einhverja framkvæmdastjórn. Ég held, ef ég skoða þetta svona í stærra heildarsamhengi til að reyna að átta mig á þessu, að þá finnst mér eins og engin flokkur hafi náðin á þing sem að tala að fara í grundvalla breytingar á hlutunum. Allir flokkarnir sem komast inn eru með einhverja svona áætlun og stefnu og vilja breyta og vilja laga, en í rauninni með því að laga innanfrá, laga þetta kerfi sem við höfum, fiffaði hér og þar, plástra, Samfylking engur kannski lengst í því að vilja, breyta, svona mínu mati. Það vil lækka fjármagnstekjuskatt úr 22 í 25, samt væri hann áfram með lægsti fjármagnstekjuskattur á Norðurlöndunum. Og jú, miðflokkurinn er svona, róttækur í þessa hægri átt, en það er engin flokkur í rauninni sem nærin sem hefur talað fyrir því að núverandi kerfi sé ekki að ganga upp, en ef við sjáum sósíalistar, Píratar, VG eru dálítið að tala bara, það þarf að breyta strúktúrnum eins og hann er. Við getum ekki haldið áfram að lappa upp á bara megin gallað kerfi. Þannig það er svona mín greining á þessu, að fólk hafi bara viljað þá inn flokka sem að bara væri ekkert að fara kannski of
djúptækar breytingar. En þetta ennþá allt svona í greiningu í það svo sem þekkt í kosningasögunni að það eru flokkar sem lofa breytingum en sem ætlar að sér aldrei að breyta einu sérstöku. Ég meina Framsóknarflokkurinn vann mjög góðan kosningassigur í Reykjavík með því að var ekki bara breytur Reykjavík. Ekki komið tíma breytingar? Ekki komið tíma breytingar. Svo fylgdi eiginlega ekkert meir? Nei, en síðan eitthvað. Ég vitna nú oft í Cornel West sem að sagði Obama sem að var margir báru mikla vonir til. Hann sagði við hann að fyrir kosningar hefði Obama snúið sér að kjósundum og selt þeim von en eftir kosningar að þá hafði hann snúið sér að sínu raunverulega kjördæmi sem var Wall Street og þjóna því. Þannig að þú til að segja að þessi flokkar sem eru að boða breytingar án þess að nefna það raunverulega hversu róttakar að þurfa að vera til þess að verða eitthvað breyting að þeir hafi kannski unnið á. Já. Og þá það sagan segir það að þá munu kjósendur upplifa það að það sé síðast þegar var mælt fylgi í Reykjavík að þá var Framsóknarflokkurinn með 3% og engan bæjarfulltrúa. Einmitt. Þannig að kjósendur eru fljótir að sjá í gegnum þetta. Einmitt, þau bara eiginlega fóru inn í, núverandi kerfi og héldu að þau gæti einhvern veginn gert það betra en svo var bara alls ekki. Þannig einu breytingarnar eru að það komin nýr kall sem borgarstjóri, það eru einu breytingarnar. En ég held að með VG að það eru þetta bara, afleiðing þess að hafa talað fyrir ákveðni stefnu en síðan bara í rauninni falli frá því með því að ganga í þetta samstarf með sjálfstæðisflokknum. Þannig að mér finnst það vera svona bein afleiðing. En Þetta duga sósíalistum allavega í eina kynslóð að muna það að ef þú ferði í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokknum þá verður það dauði. Einmitt. Já. Þetta dugi 70 ár. Það er nú oft í svona í sambandi við stríð og frið þá talað að fólk geti munað í 70 ár eða samfélag. En svo að því maður reyna að hugsa hlutin í stærra samhengi þá fer maður að hugsa bara hvaða áhrif hefur þetta þá á næstu sveitarstjórnarkosningar að því að oft talað að ef það er ákveðin ef það er ákveðin stjórn í ríkismálum að það sé þá andstaðan oft í sveitarstjórn en svo þetta kannski það ekki alltaf reyndin en maður er farin að hugsa hvernig mun þetta hafa áhrif inn í þá næstu kostningar sem verða haldnar á Íslandi. Ef við gefum okkur ráð fyrir að þessi ríkisstjórn sem að verið að reyna að mynda verði sem að ég myndi ekkert veðja neinum hatti upp á það að þá væru með eins og ég nefndi áðan sjálfstæðisflokk, miðflokk og Framsóknarflokk í stjórnarandstöðu og samkvæmt þessari kenningu sem þú út að vísa til að þá ætti það að leiða til svolítið öflugra viðspyrnu á þeim á sveitarstjórnarstiginu sem að verður kosið eftir 1,5 ár 2026 í maí en hins vegar hafa sósíalistar eru inn í borginni og farið í kennum 2 kosningar þar og aldrei verið á þingi og hafa eitthvað lag á því að geta verið í stjórnarandstöðu þó þessi ekki á þingi með því að reka til dæmis fjölmiðl og með því að taka þátt í mótmælum og með því að bara vera virkin í verkalýðshreyfingunni sem að sumir segja að sé stundum hinn raunverulega stjórnarandstöðu á Íslandi. Þannig að það er kannski erfitt að spá fyrir það hvernig staða þá sósíalista, vinstri grænna og pírata verður þarna eftir 1,5 ár af stjórnarandstöðu utan þings. En eitt sem ég fannst mjög athyglisvert að því maður var náttúrulega í þessum endalausu viðtölum og kappræðum og ég fór var í einhverju viðtali RÚV örugglega 2 nóttina, kosninganótt eða 1 eða eitthvað svoleiðis og það var orðið frekar ljóst í hvers stemdi og svo kom ég aftur upp í Bólholt, var fór úr Bólholt örugglega 4:30 nóttina og ég hugsaði bara þegar ég var að leiðin aftur upp í Bólholt það eru örugglega flesti farnir, ég ætla að kíkja við og ég ætla að láta vita bara ég sé að fara heim og sofa og svona. En svo var bara rífandi stemming og ég ég hefði haldið að fólk vera bömmur og væri bara farin í eitthvað næsta partí en það var svo mikil stemming og það var fólk bara eitthvað að hrósa manni fyrir góða kosningabaráttu og bara þegar við staðið eitthvað vel, bara hvernig höldum við áfram, ég til í að hjálpa, ég vil byggja upp eitthvað starf ef þið viljið fá mína hjálp, það voru félagar sem hafa verið lengi, það voru ný andlit og fólk bara ég kaus ykkur og það bara gengur betur næst og við bara höldum áfram. Þannig ég hugsaði bara, ok, frábært, þetta er bara fólki til í þetta og var ekkert að láta einhvern í niðurstöðun að stoppa sig, heldur meira bara eitthvað herði við bara þurfum að halda áfram. Ég skrái inn á hóp, spjallhóp sósíalista
fólk sem að gangi í flokkin. Það komin einhverjir tugir sem hafa gengið í flokkin eftir þá það bara oft svona sjokk sem að fólk áttar sig á að til þess að sigra að þá þurfa fleiri að leggja lið og þá vil fólk svona efla baráttuna enn frekar. Og ég held að kjósendur sósíalista, VG og að stóru leyti Pírata séu alveg með þau svona svipaðar áherslur, þannig ég held að séu alveg tækifæri þarna til að vinna eitthvað með það, hvernig... Kjósendur. Já. Þannig þú talar ekki eins og Steingrímur J. Sigfússon sem vildi helst bara fara strax í það saman en stofnanir þessara loka. Mér finnst bara svo mikilvægt að allt ákallum breytingar og hvernig breytingar eru innleitar og hvernig fólk vilja starfa saman að það komi neðan frá, það verður það að vera grasrótin sem að segja bara hei, svona viljum við hafa þetta frekar en eitthvað svona fólk sem að skipuleggja flokkstarf sé eitthvað að segja bara herði við höfum komist að þeirri niðurstöðu og það sé bara best við vinnum saman og láti það síðan eitthvað trítla niður. Ég held að þurfa að koma þá ákall frá fólkinu og kjósendum og við þurfum síðan að vinna út frá því frekar en þetta sé eitthvað svona ofan frá eitthvað og niður. Þegar ég sitt hérna og ber á milli það sem að fólk að segja og eitt af því sem að kom fram Högmundur lagði að sömuleyti áherslu á það og líka Andrés Ingi að nú væri líka tími ekki endilega að horfa endilega á flokkseiningarnar heldur væri komið tími að horfa á almannasamtök. Ég heldur hefur báðir nefnt það að til dæmis hernaðarandstæðingar hafi verið svona frekar daufir vegna þess að sömuleyti það opið þarna á milli VG og hernaðarandstæðinga og kannski ekki friðarhreyfingin ekki beitt sér kannski af sömu ákefð og hefði verið ef að VG hefði ekki verið inn í ríkisstjórn og sama má segja gagnrýni kannski frá kvenréttindafélaginu og feministunum og svo landvernd og öðru slíku. Það er svona ólíkt hvernig þetta meta. Ég ekki að segja að öll þessi samtök og allar þessar hreyfingar hafi einhvern veginn verið í skugganum af ríkisstjórnarveru VG. En það er líka einhver svona tækifæri til styrkingar á henni breiðu hreyfingu. Vinstra fólk, sósíalista, friðarsinna. Og eins og ég sagði mitt bara í þessari kosningabaráttu þá var ég mitt að segja bara sósíalistaflokkurinn hreyfing, við leggjum áherslu á að við þurfum að skoða mitt bara nær samfélagið og þáttöku okkar inn í því og röddin okkar sé áberandi hvar sem við getum látið okkur heyra bara hvað við viljum sem almenningur og þetta mitt maður lítur ekkert á það að komast inn með kjörna fulltrúa sem eitthvað upphaf og endi alls þetta bara svona leið á þessari vegferð og það þetta bara mörg hvað segir maður, mörg svona það er hægt að vera með baráttu, það eru margir nú er ég alveg orðin steikt á ýmsum vett og vill taka þátt í sósíalískri baráttu. Vertu virkur í stéttarfélaginu er eiginlega fyrsta sem maður dettur að segja. Maður getur kannski byrja líka því ég er að reyna að vera eitthvað svona betri nágranni aðeins að kynnast bara nágrannum sínum ég er alltaf bara eitthvað ég ekki tíma húsfund svo voru þeim sátu þarna fyrir framan að hæðin hjá mér og það er kannski eitt sem maður ætti að byrja á að hætta að vera svona einstaklingsmiðaður og vera bara góður sósíalisti og leigjandi og kannski kynnast nágrannum sínum. Þetta kann hreyfingin VG sem að ég held að Katrín Jakobsdóttir hafi verið gjaldkeri húsfélagsins sem að þykir eiginlega það versta sem þú getur lent í að vera gjaldkeri húsfélagsins og Stefán Pálsson félaginn í borgarstjórn, hann það líka held ég formaður húsfélagsins. Þannig að það hefur alltaf verið ríkt í hreyfingu sósíalista að vera raunverulega með virka þáttöku í samfélaginu. Það er byggt upp á félagslegri virkni, ekki bara peningum. En hvernig eru horfur hjá sósíalistum? Við erum þeir að sleikja sárin? Nei, ég var strax bara eitthvað eftir þetta, auðvitað er maður með ákveð markmið og maður nær þeim ekki og þá er það alveg fullt, en svo var ég strax bara eitthvað, þetta samt bara, þetta er bara frábært, við erum með öfluga félaga sem eru virkilega til í að bara vinna að
gangi sósíalismans hér á Íslandi, þannig að mér finnst þetta ekkert, þú veist, eins og ég er búin að vera að segja við sjálfa mig bara, þú veist, í orðinu vonbrigði það byrja nú að von, sko, þannig að mér finnst bara, þú veist, ég fór einhvern veginn strax að hugsa bara sveitarstjórnarkosningar og við verðum með þennan félagsfund þar sem við erum að fara að ræða næstu skref og mér finnst vera bara, þú veist, að fólk sýt alltaf að hugsa bara, jæja, hvernig getum við bara að halda áfram að virka sósíalista í okkar nær samfélagi og mér finnst bara vera engin sár til þess að sleikja, sko. En auðvitað, þú veist, það er ýmislegt sem þarf að skoða því þú veist, við vorum auðvitað að reyna að komast inn á þing og komast ekki inn á þing, þannig að maður svona veltir ýmsu fyrir sér í þeim efnum. Það nú, maður heyrir ég veit ekki hvað er að marka þegar maður kíkir bara svona á Facebook og svona hvað það heitir. En þá sér maður að það eru miklu fleiri núna að ræða hversu ósaggjant kosningakerfið sem var kannski ekki tekið undir fyrir 3 árum. Það voru sósíalistar einir að benda á þetta. Ég var einir að benda á þetta bara áður en að flokkur og stofnaðar. Og líka Holland, þarftu ekki, það er eitthvað 0,67%. Ég ber ekki ábyrgð alveg á því sem ég er að segja, en það er bara landið reitt kjördæmi. Já, einmitt. Eins og í stefnu okkur sósíalista, þá erum við að tala jafnt vægi atkvæða og þú veist, þetta í öðrum löndum, þá ekki alls þar þessi 5% þröskuldur og það þetta ömurlegt að séu 20.000 mann sem eiga ekki sinn fulltrúa inn á alþingi því að þú veist, auðvitað ætti alþingi að endurspegla almenningin sem hann starfa fyrir, þannig það að séu 9,3% sem kusu sem bara ekki með sinn fulltrúa, þú veist, það þarf eitthvað að bregðast náttúrulega við því að gengur ekki upp að þetta gerist aftur. Já, og það ef að það væri ekki þessi þröskuldur, þá væru 2 sósíalistar inn á þingi, 1 Pírati og 1 frá VG, en það væri færri sjálfstæðismenn og eitthvað slík, þá er spurningin sko, er það verra þing? Ég hef stundum tekið dæmi að því að það er kannski oft svona mikil hiti í sko pólitísku umræðu dagsins, en ef maður tekur kosningarna 2013 þar sem að sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur mættu með 38 manna þingmanna meirihluta í ríkisstjórn, rosa sterk ríkisstjórn en bara rétt rúmlega 50% atkvæða og ástæðan var svo að það hefðu átt að sitja þarna inni sko 2 þingmenn frá Dögun, 1 frá lýðræðisvaktinni, 2 frá flokki heimilana, ég veit ekki hvort við munum hvað það var, en það var flokkur sem að meðal annars Pétur á útvarpi Sögu leiddi og 1 hægri grænn sem að Guðmundur Franklín stofnaði en bauð sig ekki fram og ef maður horfir aftur og ef maður man þennan tíma 2013 að þá hefði þetta fólk náttúrulega miklu betur endurspegla svona pólitískar hugmyndir og hræringar í samfélaginu heldur en það þing sem að settist þarna inn sko. Það væri miklu betra að hafa fjölbreytni hvað menn að reyna að íta frá sér. Örugglega bara, þú veist, það er óþægileg rödd, þú veist, þó að það sé fámennur þingflokkur, þá getur hann alveg látið í sér heyra, sko, og þú veist, eins og ég sé þetta núna, þó að hafi ýmsir flokkar ekki komist inn, þá þurfa þeir bara að vera duglegir fyrir utan að vera háværir og látið í sér heyra fyrir hönd almennings, að því ég held að núna þurfi bara, þú veist, svona róttækir og sósíalískir að bara dálítið sameinast og finna sér eitthvað svona sameiginlega vettvang til þess að láta sína kröfur í ljósa því við vitum þetta, þú veist, breytingar nást fram af fólkinu sjálfu, sko, þú veist, við getum ekki beint alltaf líka að trúa að á alþingi skilja okkur einhverju góðri niðurstöðu, en ég held að þú veist, mér finnst aldrei bara sorglegt að við hefum farið úr 8 flokkakerfi yfir í 6 og líka þegar RÚV var sko að draga upp myndaði að hvað sjálfstæðisflokkurinn hafi unnið og hvað samfylking hafi unnið í kjördæmum og það var komin svona mynd af Íslandi og þetta var svona blátt rautt og ég fekk bara svona wow, er ég að horfa á eitthvað svona bandarísk kosningasjónvarp, eitthvað svona eins og þetta væri eitthvað svona 2 stóra blokkir sem væri að keppa sína milli þegar fegurðin við íslenska kerfi einmitt hvað það mikil fjölbreytni. Og alls sé rúm til þess að koma þú nefndir Holland, þar sem landir allt eitt kjördæmi og engin þröskuldur að þar eru náttúruverndarsinnar en það eru líka dýra sinnar, það hefur verið flokkar sem hafa náð inn á þingi, heldur sé ekki núna en það voru flokkur eftirlaunafólks sem ég held að sé ennþá í bæjarstjórninni í Amsterdam og víða, þannig það verður bara það voru svona fjölbreytilegri flóra skoðana og hollendingarnir líka með mikið af svona eins og píratarnir, það sem eru svona lagðar til einhverja svona kerfisbreytingar í sambandi við lýðræði, sambandi við beint lýðræði og annað slíkt. Þannig það er svona fjölbreytilegri flóra. Herðu, en það er verið að reyna að mynda ríkisstjórn. Samfylkingar, Viðreisnar og Flokks fólksins og þú er bent á að það að taka sko tekjuhliðina hjá Viðreisn og útgjaldahliðina af Flokki fólksins að það þarf eitthvað snillingi en á þessu saman. Okay.
Það eru aðri möguleikar, segjum að þetta gangi ekki eftir, að þá kannski kostir Kristrúnar ekki margir. Nei. Það hún eiginlega háð í að fá Viðreisn með sér og þá það eiginlega bara þau eru samanlagt með 29 þingmenn. Gætu bankað upp hjá vængstíðri Framsókn. Það myndi rétt sleppa. Þeir væru með 34 þingmenn. Framsókn hefur sagt bara nei, við erum ekki í þessu, en ég held að það sé bara snjallu leikur. Fólk hafi verið að kvarta, aðri geta þá bara gert þetta betur og ef þið viljið fá okkur með þá verður þið að koma til okkar og bjóða okkur eitthvað, við ætlum ekki að banka upp. Það einn kostur og þá værum við með stjórnarandstöðuna sem væri sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og flokkur fólksins. Annar kostur Kristrúnar að mynda ríkisstjórn með Viðreisn og sjálfstæðisflokki sem væri þá næstu endurtekin leiku frá 2017. Já, ég held að það væri bara flokkarnir koma í veg fyrir pólitískan glundróði, ég man ekki hvernig orðið þetta. Sérðu þetta fyrir þér? Nei, ég held að sé of stórir, þetta eru þá líka 3 slatta stórir flokkar saman. Það var síðast, já, 2017 til 2020. Já, einmitt. Þótti vera mjög gott í COVID. Einmitt. Byrju, Samfylking og Sjálfstæðisflokkur, hvað það margir fulltrúar? Þetta væru samtals, ég fara, ég fór línuvill, þeir eru 26, já, ég fyrirgefðu, 26, ég verið að breyta, það bara 31, hann með Framsókn. Já, það tekst nefnilega ekki, já, einmitt. En þessi 2 flokkar, þessi 3 flokkar, þeir væru með 29 40 þingmenn. Ég held að sé bara of stór ego inn í þessu samstarfi til að láta það ganga upp en Samfylking Sjálfstæðisflokkur myndi það samkvæmt þingmannasætum ganga upp. Nei, það eru með 29 samanlagt. Samfylkingin og Viðreisn eru samtals með 26. Það bara mjög erfitt að sjá fyrir sér hvernig þetta eigi alltaf að ganga upp. Þannig að Kristrún og Samfylkingin annarkot náðu þessu saman eða eini valkosturinn ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki. Einmitt. Og ég held að, ætli þetta verði ekki bara þessi valkyrju stjórn. Já, verður. Ég veit ekki. En ef að Kristrún, þetta gengur ekki og Viðreisn getur ekki sætt sig við útgjaldaaukningu fyrst og fremst Flokks fólksins, þá hefur Viðreisn með Sjálfstæðisflokki 25 og miðflokknum til viðbótar 35. Ég vona bara svo innilega miðflokkurinn komi ekki í ríkisstjórn, Ég held að það bara mjög skaðlegt og þeirra áherslur. Já. Það ekki... Þeir væru með 25 pluss 8 með miðflokki. Já. Það þá 32 rétt sleppa. Og þá verður það að treysta á það verður hvaða þingmaður sem að geti eyðilegt þetta. Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og flokkur fólksins. Það geti orðið 35 manna meirihluti. Mér finnst það mjög ólíklegt, En þær tala Kristrún, Þorgerður og Inga eins og allavega núna, þá verðist þetta ganga vel hjá þeim, en ef maður velti fyrir sér hvort þetta ganga alveg vel eftir því sem við farin dýpra í viðræðurnar og bara við erum búin að landa þessu næsti kafli, hvernig ætlum við að afgreiða þetta. Það alveg snúið að sjá fyrir sér, sérstaklega því Viðreisn talar að vilja ekki, hækka skatta og að meðan Samfylking alveg talaði fyrir því að skoða ákveðna tekjuhópa sem að ég held að Viðreisn sé alls ekki spennt fyrir því það gefa svo út fyrir að vera í hægri efnahagsstjórn og já, þetta væri bara mjög athyglisvert, verður athyglisvert að fylgjast með þessu. Kannski kemur þetta ekkert í ljós bara fyrir jól. Já, mitt. Það ekkert óeðlilegt að þessi flokkar taki nokkrar vikur í þetta. Herðu, en Sanna, gott að heyra að þú sett upplýstjörf. Já. Og gangið bara vel og ykkur svo svolítið. Takk fyrir. En ég ætla að sitja hérna áfram og ræða önnur mál. Ég held ég sé að vera að ræða verkefnismál. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og Það hasar í verkefnisbaráttunni allavega hjá Eflingu. Það eru aðgerðir núna sem að beinast gegn
verkefnisfélagi sem heitir Virðing og Efling segir að sé það sem að kalla gullverkefnisfélag, kerfiverkefnisfélag sem að eigendur af veitingahúsum hafi stofnað sjálfur. Hingað komin Viðar Þorsteinsson sem fræðslu- og félagsmálastjóri Eflingar. Velkomin. Takk fyrir. Herðu, verðum við ekki að fara og til þess að þekkja persónur leikundri í þessu sveit, hvað er það? Já, ekki bara svona rekja söguna. Sko. Já, ég telst til að það séu 2 ár síðan að sem sagt að það birtist þarna á radarnum hjá okkur í Eflingu þarna félag sem er nýtt af nálinni og sem að ber þetta heitir Sveit og sem er skammstöfun á samtök fyrirtækja í veitingarekstri ef ég man rétt. Og það er þar framkvæmdastjóri að nafni Aðalgeir sem að snýr sér til Eflingar og sem sagt óskar eftir sem sagt fyrst bara svona einhvers konar óformlegum samtölum og svo í kjölfarið sem sagt svona skriflegri, svona formlegri kröfu sem sagt kjaraviðræður. Og og ástæðan fyrir því að það kom nú lítið út úr þeim svona þessum óformlegu samtölum í byrjun og nú bara mjög svona einfaldar skýringar á því að það er þess að þannig að Aðalgeir og Hrefna Björk Sverrisdóttir sem var með honum á þessum tíma í þessum viðræðum eigandi að veitingastaðnum Rock þau sem leggja máli upp bara svona gagnvart Eflingu segja bara, laun eru bara of há í þessum geira og viljið þið ekki ganga til kjaraviðræðna okkur það að gera nýjan kjarasamning fyrir veitingageirann þar sem að launin verði lægri og við erum nú verið svona kannski svona svolítið báðum þau að bara endurtaka, bara skiljum við rétt að þetta sé þess að þið séu að leggja til og já, það var alveg skýrt þetta var það sem var að leggja til. Sem að ég hef heyrt hjá til dæmis atvinnufélaginu, það er að dagvinna verið hærri en kvöldálagið lægra þannig að krafan sé að hækka launin en lækka kvöldálagið þannig að þeir sem er að vinna fyrst og fremst á kvöld og helgar þeir séu kannski á lægri launum. Já, en fólk náttúrulega bara fyrst og fremst að vinna á kvöldin og það er ástæðan fyrir því að það er innan gæslappa dýrt að vera með fólki í vinnu á kvöldin en það er samt auðvitað ekkert dýrt, þetta eru bara láglaunastörf. Jú, þetta er kannski sett í eitthvað svona búning en ég meina nettóniðurstaðan hún á augljóslega að vera svo að það verði hægt að borga fólkinu sem sé lægri laun. Þannig að það er ástæðan fyrir því að Efling tekur því auðvitað bara mjög fálega að ganga til einhvers konar viðræðna og þá er það sem sagt næsta skrefið hjá þeim var sem sagt að senda okkur svona einhvers konar formlegt erindi þetta, svona formlega kröfu og ég meina við bara höfnum henni aftur og og erum auðvitað í millitíðinni bara í kjaraviðræðum við samtök atvinnulífsins náttúrulega sem sagt þennan kjarasamning sem er auðvitað bara samningurinn sem er í gildi fyrir fólk í þessum geira og það er svokallar hótel- og veitingasamningur og hann er gerður við samtök atvinnulífsins og hefur alltaf verið og ég líka bara... Hann gildir þó svo að fyrirtæki séu ekki aðilar að samtökum atvinnulífsins? Já, við getum svo líka komið aðeins að því þegar við komum á dómsmálinu. Ég ætla bara samt að skjótað inn í að auðvitað eru bara fjölmargir veitinga rekendur sem auðvitað bara hafa kosið að vera í samtökum atvinnulífsins og eru þar með aðild að kjarasamningsviðræðum. Þeir hafa það flesti hverjir í gegnum samtök ferðaþjónustunar og þar auðvitað hafa þeir fulla aðkomu að viðræðum og við vorum bara núna í síðustu kjarasamningsviðræðum við SA í bara heilmiklum viðræðum og tilfæringum og ýmsum málamiðlunum við aðila í þessum geira þannig að það er ekki þannig að það sé ekki í boði að vera í raunverulegum kjaraviðræðum við Eflingu sem sagt kjör í geiranum, það er bara þú þarft að vera í samtökum atvinnulífsins til þess að gera það. En sem sé, eftir að við sem sagt bara gefum mjög skýra formulega höfnun gagnvart Sveit á því að ætla að ganga til þessara viðræðna þá er sem sagt næsta skref hjá þeim að draga Eflingu fyrir dóm. Og þá sem sagt já bara sem sagt Sveit bara krefst viðurkenningar félagsdóms sem er sem sagt dómstóllinn sem að úrskurðar leikreglu vinnumarkaðarins á Íslandi og sem sagt og Sveit krefjast viðurkenningar félagsdóms á því að Eflingu sé skylt að ganga til þessara viðræðna með þeim rökum að annars sé bara engin samningur í gildi af því að sem sagt aðildarfélög Sveit séu ekki aðilar að samtökum atvinnulífsins og þar er lendi ekki aðilar að kjarasamningum. Og það er alltaf bara skemmst frá því að segja að félagsdómur hann bara hendir þessu algjörlega út öfugu
og sem ég held að ekki þurfa að koma neinum óvart sem að þekkir hvernig sko íslenski vinnumarkaðurinn er byggður upp, hann er náttúrulega bara byggður upp í kringum mjög svona breytt gildissvið kjarasamninga og það gildissvið er lögvarið og segir í lögum starfskjaralögunum svokölluðu að þau kjör sem samið er í kjarasamningum á hverjum tíma fyrir tiltekið starf á tilteknu svæði, það eru lögbundin lágmarkskjör í þeirri grein fyrir alla. Og það gildir líka fyrir félagsmann sem á einhverjum ástæðum kýs að segja, heyrðu, ég vil ekki vera í þessu stéttarfélagi og fyrir atvinnurekanda sem kemur og segir, heyrðu, ég kýs að vera ekki í þessu tiltekna atvinnurekandafélagi eða eitthvað slíkt. Þannig að þú ert í veitingahús og ég væri að vaska upp hjá þér að þér ber að greiða mér samkvæmt taxta Eflingar þótt að þú sett ekki SA og ég ekki Eflingu. Absolutt, þessi samningur er bara einfaldlega, hann bara hefur stöðu lögbundin lágmarkskjara á Íslandi og Félagsdómur hann bara hendir þessu algjörlega út kröfunum er ýmist bara hafnað eða þessu er vísað frá og þetta er fyrir það bil ári síðan og nú hefur maður haldið að þegar menn væru búinir að fá úrskurðað sko bara, ég get skilið að þeir hafa mögulega verið eitthvað fói út í okkur í Eflingu sko en þetta er auðvitað bara dómur sem fellur sem er auðvitað bara á grunni íslenskra laga, bara þeirra laga sem hafa verið sett á alþingi gilda í landinu en þá er þessi hópur veitingamanna ekki af baki dottinn og grípur til þess ráðs að bara búa bara til sitt eigið stéttarfélag og þetta er það sem við urðum áskynja bara núna í síðustu viku við niðri á skrifstofum Eflingar vegna þess að það er bara félagsmaður sem er að vinna hjá veitingahúsi hér í bæ eða er að ráða sér vinnu á veitingahúsi og eða öll heldur það að vera að kynna nýjan ráðningarsamning og í þessum ráðningarsamningi eru bara atriði sem að hann bara skilur ekki og þar á meðal það að þessi búið að útvíkka dagvinnutímabilið frá klukkan 5 til klukkan 8 og hann gerir athugasemdir ráðningarsamningin við sinna atvinnurekanda og þá er komið tilbaka með nýjan samning og þá er þarna búið að setja inn vísun í einhvern kjarasamning sem að þessi maður hafði aldrei heyrt og skildi þetta ekkert hvaðan á sér stóð veðrið og bara sem betur fyrir þá var þessi einstaklingur bara réttinda meðvitaður og gerði það rétt í stöðunni sem var bara koma með þetta strax til Eflingar og þarna sjáum við þetta nafn í fyrsta sinn, þarna Virðing stéttarfélag. Stórt nafn. Já, heldur betur og einmitt, þetta er eins og gert í dag í svona þessum heimi sýndarmennskunar en já og við förum að kanna þetta mál og þá er nú ekki hægt að finna neinstæðar í fjölmiðlum eða neitt í sjálfu sér opinberlega þetta en við finnum þó að það er komin vefsíða í loftið virðingstéttarfélag.is þar finnum við þennan samning og hann er líka inn á vefsíðu Sveit og við náttúrulega förum bara að skoða þetta stéttarfélag svokallaða stéttarfélag Virðingu og það náttúrulega bara afhjúpast bara við bara örstuttar athugun með aðstoð bara Google og svona þessara tækja sem að allir geta bara gert þeim með sér að það er augljóst mál að þetta er sýndargjörningur, þetta er ekki raunverulegt stéttarfélag í neinum skilningi þess orðs. Og hvernig sérðu það? Þetta, við sjáum það bara því að þetta er þetta er stjórn og það eru í raun og veru, það eru einstaklingar sem virðast á baku þetta, það er náttúrulega ekki hægt að sjá að séu einir félagsmenn eða neitt slíkt sko, en það er stjórn og í henni eru 3 aðalmenn og svo 2 varamenn. Og þar sér maður strax einn stjórnarmaðurinn maðurinn Jóhann Stefánsson ef maður rétt þetta er bara þekktur veitingamaður bara maður sem hefur bara 8 veitingahús rekur veitingahús rak tíma hamborgarafabrikuna á Akureyri rak tíma Lemon á Akureyri marga fleiri stað á Akureyri rekur núna stað sem heitir Litla Mathöllin á Akureyri þar sem eru nokkrir aðrir staðir saman svona undir einu þaki og maðurinn er atvinnurekandi og hann lætur skrá sig sem stjórnarmann í stéttarfélagi sem telur sig bært til þess að fara og gera kjarasamning fyrir hönd verkafólks. Svo skoðum við þetta aðeins betur og þarna er önnur manneskja sem að kemur í ljósa er viðriðin rekstur á veitingastöðunum hennar Hrefnu Sætran er maki hennar yfirstjóra framkvæmdastjóri á
fiskmarkaðinum og komið að rekstri þar, barsinn sem þar á hæðinni fyrir ofan og þetta tengjast þarna fleiri veitingastæðir inn í Skúli kraftbar og fleira og við sjáum að þessi manneskja rekur félag sem heitir Kampavínsfélagið sem þar sem í stjórn var hinn þekkti þáttastjórnandi Stefán Einar á mbl.is, það hefur verið þar í félagi. Innflytjandi á Kampavínu? Já, einmitt. Og og svo formaðurinn er En hann reyndur úr verkefnisbaráttu, hann var formaður VFR, Stefán Einar. Stefán Einar, vissulega, já. En hann er þó ekki aðilega að virðingu, beinn, en þetta er eins og hann er bara þarna í stjórn með einum af þessum meintu verkamönnum og svo þetta formaður sem finnst nú mjög lítið ekki takt að sjá hans afrek nema þá kannski bara helst það að hann vill svo til að hann á föður sem veitingarekstrarmaður uppi á Ísafirði og þar sér maður síðan ákveð minnstur því að þegar maður fer svo skoðar hverjir í varastjórn þá kemur í ljós að þar er 18 ára gömul kona sem dóttir Hrefnu Bjarkar Sverrisdóttur sem eigandi og framkvæmdastjóri á veitingastaðnum Rok og einmitt ein af þessum sem hefur í gegnum öll þessi ár verið einn helsti forvígismaður sveit og var tíma formaður sveit, var í þessum viðræðum við okkur þarna fyrir 2 árum síðan og þannig 18 ára dóttir hennar núna situr þarna í varastjórn í þessu svokallaða verkalýðsfélagi og 5. manneskjan þarna síðan virðist vera framkvæmdastjóri í Mathöll Garðabæjar. Þannig að í rauninni með 5 manna stjórn svokallaðs stéttarfélags og allir þeirra eru ýmist bara hreinir og klárir bara beinir bara rekstrar aðilar eða eigendur eða stjórnarmenn eða framkvæmdastjórar af veitingastöðum og ef ekki þá eru þeir börn þeirra og ég skal nú bara viðurkenna það að manni fannst þetta svona verulega ótrúlegt að verða vitni að þessu. Ekki að fela betur? Já. Þetta meina það? Já, eða bara, ég meina bara hugmyndaflugið og bara að þú veist að láta sér þetta í hug að bara hafa hugmyndaflug, þetta sé eitthvað svona sem að siðvitmanns geti í raun og veru bara leyft manni að gera, þú veist, þegar að náttúrulega bara samband atvinnurekanda og launamanns bara, þú veist, bara ákveðið verndað samband, það eru bara lög á Íslandi, eru lög stéttarfélög vinnutur, eru starfskjara lög og fleira og bara almennt siðferði náttúrulega bara, þú veist, það er bara viðurkennt að þetta eru ólíkir hagsmunir þarna sem takast á og þeir mætast svo í gegnum kjarasamningagerð og að láta sér detta það í hug að þú ætlir að fara þarna út og bara svona setja á þig hatt hins aðilans til þess að geta svo fengið út einhverja niðurstöðu sem að sé þér í hag. Maður hefur sjálfur unnið svolítið, ég unni við það núna í 6 ár að láta mér detta í hug einmitt svona alls konar leiðir til þess að berjast fyrir hagsmunum þú veist, fólksins sem ég er að vinna fyrir. Mér hefur til dæmis aldrei dottið þetta í hug að ég ætti að fara og stofna gerfi atvinnurekendafélag og setja kannski, þú veist, já, setja bróður minn í stjórn eða jafnvel, þú veist, ættingja og vinn og fjölskyldu og þar kemur þá einhver draumar samningur fyrir eflingafélag sem hægt verið svo að fara að reyna að tróða upp á atvinnurekendum. Ég hefði ekki haft hugmynd að flýða. Fyrir einhverjum árum að þegar Play var að byrja að þá var búið til svona gult verkalýðsfélag og það var ekki með alveg jafn skýr tengsl en samt nokkuð augljóst. Ég held að allir sem að skoðu þetta mál og sá þetta mál að hafi séð að þetta var eiginlega búið til stéttarfélag til þess að lækka kjör þeirra sem að unnu hjá Play miðað við samninga sem höfðu verið við flugfreyjufélagið og með flugstjórana og eitthvað fleira. Það voru allir í sama félagi. Ég held að þetta félag sé eiginlega ennþá við líði. Og að þegar það fari út í svona einhverja hluta brefa útgáfu og fleira þá var talað að þeir myndu ná hagstæðir í samningum við starfsfólki heldur en Æsland er. Þannig að kannski hefur sveit hort á þetta að ég meina menn komast bara upp með þetta. Já, ég meina það getur vel verið að þeim þeir hafa fengið hugmyndina þaðan, ég meina hver veit, en það er samt aðeins önnur staða þarna bara svona lagalega séð vegna þess að það bara vill svo til að kjarasamningagerð við flugfreyjur og flugþjóna á Íslandi hefur verið
hefur ekki verið bundin í kjarasamningum með þessa breiðu skírskotun sem sem grundvöldinu fyrir þessum dómi félagsdóms. Það er að segja atvinnurekendur hafa ekki komið í formi, atvinnurekenda sambands og gert þessa samninga heldur hefur bara Icelandair verið að gera beina samninga við flugfreyjufélagið þá bara störfin þar. Þannig að það er ekki til að dreifa þar svona geira samningi eins og hótel- og veitingasamningurinn er allt sérsamningar sem að eiga bara við tiltekið. Já, það eru fyrirtækjasamningar, þannig að það eru auðvitað aðeins annað svona lagaumhverfi sem er þar á ferð Þannig þeir gætu komist upp með það hérna í play en þú telur að vera alveg frálegt að sveit geti komist upp með þetta. Já, ég held að það sé náttúrulega bara ég meina að þetta er algjörlega frálegt og síðan þá þetta líka bara komum við að því að bara skoða bara hvað er í þessum samningi. Já, hvað er það sem að ég var að vinna hjá þeim og fengi borgað samkvæmt taxta virðingar en ekki eflingar, hver er munurinn? Já, það sem er gert þarna er að grunnlaunin þau eru höfð aðeins hærri í byrjun samningstímans en svo trappast þau samt niður þangað til að munurinn á þeim og grunnlaunum í samningi eflingar þangað til að eru sá munur og neikvæður þannig að þú endar í lok samningstíman á því að vera með sannlega lægri grunnlaun þó að þau séu hærri núna í byrjun og þetta eru svona hluti af blekkingarleiknum og það sem þeir ætla sér að nota til þess að reyna þá að narra fólk til þess að gangast inn á þennan samningaðurlega. En það sem hins vegar skerðir kjörin langmest er dagvinnu tímabilið sem þarna er verið að lengja alveg gríðarlega, verið að lengja það 3 klukkutíma á virkundögum sem að þýðir að þá klukkutíma færðu ekki 33% kvöldvakta álæði sem þú átt að vera með. Og það sem meira er að það er líka búið að afnema laugardaga. Mér finnst alveg sérstaklega svona skemmtilega ósvífið. Það er búið að skilgreina laugardag bara sem í raun og veru venjulegan virkan dag þarna í þessum kjarasamningi sem er svona... Ég var barna þá var hann ennþá hálfur inni sem dagvinna. Já, en ég held að ég hef verið úlingur þegar það datt. Þannig að ég er gamall Þetta er svona eins og kjarasamningur frá árinu 1924 fremur en árinu 2024. Og svo eru bara ótal önnur atriði í þessum samningi sem verið er að skerða og taka af. Það er eingöngu hið lögbundna lágmark í orlofsrétti. Þannig að ekkert af því sem hefur verið bætt við í kjarasamningum Eflingar og SA sem er alveg verulegt. Það kemur aukninga í hlutfalli starfsaldur. Það er búið að skerða veikindaréttin. Þú átt ekki að fá greitt í raun og veru staðgengilslaunin. Það er að segja eins og þú hefðir raunverulega bara mist út vaktina þína með þá álögunum. Heldur áttu bara að fá dagvinnukaupið. Og það er bara fleira og fleira. Þetta er bara langur listi af alls konar svona atriðum sem er verið að bara sníða af fólki og hirða af því alls konar réttindi. Og við reiknum út að miða við manneski sem væri að vinna í svona hefðbundnu 2-3 vaktarúllukerfi eins og er mjög algengt í þessum bransa þá er þetta svona 50.000 krónur rúmar sem er verið að bara hafa af þér sem þetta fólk er bara að stela sem þeir eru bara að stinga í vasan og að frátöldu öllu hinn að frátöldum skertum veikindarétti, skertum orlofsrétti og öllu hinnu sem er þarna inn í. Þetta er rauninni alveg ótrúlega lesning að setja sér inn í þetta. Nú er eins og félagsdómur ítrekkaði og flestir ættu að vita að samningarnir sem þið gerir við þessa eru lögbundnir samningar og það þetta er ástæða fyrir því að það er ekki talað lágmarkslaun á Íslandi eins og er víða. Það er út af þessu að samningarnir eru raunverulega lágmarkslaun og það er óheimilt að greiða undir þeim samningum. En þannig er fólk að gera það. Og hvað hringir þú þá í lögguna eða hvað gerur þú? Já, við náttúrulega munum bara, grípa til bara allra lagalegra aðferða sem að hægt er, augljóslega. Ég meina, það er bara mjög erfitt að sjá fyrir sér hvernig þetta eigi að standast fyrir dómi, bara ef að gerð er launakrafa. Bara einstaklingur kemur og gerir launakrafa og segir, ég samþykkti aldrei þennan kjarasamning, hann var ekki borin undir atkvæði félagsfólks, það er ekkert félagsfólk á bakvið hann, virðist vera.
og svo þetta bara fyrir utan það samningurinn sjálfur felur í sér atriði sem að virðast vera lögbrot. Það er að segja það verið að fara neðar heldur en kveðið á í lögum orlofsrétt og lögum veikindarétt. Það eru líka lög til staðar. Það er bannað að þú ert í sterkri stöðu að þó svo ég skrif undir samning þannig ég afsalar með réttindu sem ég á rétt á að þá gildis á samningur ekki að því þú ert ég þess að kalla misneyting. Jú, bara svo þetta bara það líka. Ég meina það bara í íslenskum hegningarlögum náttúrulega bara ákvæði það að það það er bara refsivert að beita fólk blekkingum til þess að auðgast á því. Það er alveg á tæru. Afsala sér réttindum. Já, það er alveg á tæru og ég meina og það er náttúrulega bara augljóst mál að þetta er blekkingarleikur og þetta bara hugsað til þess að blekkja fólk og þær fregnir sem við erum að fá núna eru þær að svona fyrirtæki séu mögulega að taka það fram að við erum ekki með mjög mörg staðfest tilvik að sem sagt verið sé eitthvað að reyna að innleiða þetta en sem sagt okkur virðist sem að einhver fyrirtæki séu á þeim buxunum að reyna svona að fasera þessu svona inn einhvern veginn gagnvart nýjum starfsmönnum og þá væntanlega treystandi á það að nýju starfsmennirnir séu þeir sem eru þá hugsanlega líka bara nýjir á íslenskum vinnumarkaði bara ungt fólk sem að mögulega bara veit kannski ekki mikið stéttarfélög eða slík réttindi nú eða innflytjendur sem eru að koma hingað til lands bara nýkomnir koma á einhverju allt öðru umhverfi hafa ekki endilega sjálfstraust eða tungumálafærni til þess að fara eitthvað að spurja gagnrýna spurninga það hvað er verið að láta þá skrifa upp á kannski bara fegnir að þessi verið að bjóða þeim einhverja vinnu og þannig já, mér sýnst að þetta sé planið að innleiða þetta með sem sagt svona blekkingar aðferðin. Þú talaði við hann Breka Karlsson í Neytendasamtökunum svona veika rétt almennings í sambandi við svona hópmálsóknir og annað slíkt. Það er ákveðin galli í þessu að þið finnir kannski 4 sem að hafa verið neyddir til að skrifa út samning og þið getið farið og þið munum vinna það mál. En það eru kannski hópur sem eru þá 40 eða 400 sem eru með sömu stöðu sem að fyrirtækin eru ekki dæmd til þess að leiðrétta launin hjá. Það getur verið erfitt að ná þessu mál, þannig að mikilvægt fyrir að reyna að stoppa þetta í fæðingu. Já, ég held að við þurfum bara svona svolítið að sjá hvernig þetta æxlast. Nú erum við nú þegar búin að heyra frá atvinnurekendum sem að fengu heimsóknir í dag og í fyrradag frá trúnaðarmönnum okkar sem að voru í því að fara á vinnustæðina og dreifa svona kynningarefni þetta og hvetja félagsfólk til þess að láta okkur vita ef það hafi orðið fyrir þessari svikamylu og ég er búin að heyra fleiri en eina og fleiri en 2 frásagnir þar sem að leið og okkar trúnaðarmaður gekk inn á veitingastæðin í vestinu þá var þar veitingamaðurinn framkvæmdastjórinn bara mættur og sagði bara ég er ekki í sveit og bara láta ykkur vita strax að ég kem ekki ná allt þessu og við heyrðum jafnframt dæmi eitt sem að sagðist hafa fengið kynningu á þessu fyrir einhverjum vikum síðan frá sveit og sagðist hafa sagt sig úr sveit bara þann sama dag vegna þess að sem betur fer þá eru atvinnurekendur sem að bara hafa bara sómakennd sem segir þeim að þetta er eitthvað sem maður getur sem maður tekur ekki þátt í. Þetta er líka bara réttum megin við lögin Réttum megin við lögin og réttum megin við bara almennt siðferði. Viðar, takk fyrir að koma hingað og segja okkur frá stéttabaráttunni. Hún á sér stað líka þarna, bara við uppþvottavélina. Takkilega. En við sittum hérna áfram við rauðaborðið og reynum að skilja þetta samfélag sem er alltaf að breytast, en við reynum að elta. Næsti kafli eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Það var kosið síðustu helgi og við ætlum að halda áfram að fjalla það. Hingað komin Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur. Velkomin. Er það bara, við erum í svona millibilsástandi. Já. Það er starfsstjórn, svo kölluð. Og það er svona ekkert allt of skýrt hvað hún má leyfa sér og hvað ekki. Það er eiginlega ráðherrarnir sjálfur sem að taka ákvörðun það að gera þetta af einhverju svona sæmd, að vera umboðslausir við stjórnvölinn, halda hlutunum gangandi. Þeim ber að gera það, en þeir megi ekki, samkvæmt svona hugmyndumanna,
ekki gera neitt stefnumarkandi, ekki binda hendur komandi ríkisstjórnar of mikið, en menn hafa svo gert það. Já, fræðimenn eru svolítið ósammála í þessu sem telja starfsstjórn sem bara eins og venjuleg ríkisstjórn, en hugmyndir þróast og hún Björg Thorarensen gaf út bók fyrir 3 árum stjórnskipunarrétt sem var mjög mikil biblía í lögfræðinni náttúrulega og þar segir hún að starfsstjórn eigi bara að vinna nauðsynleg störf. Og hvað er þá nauðsynlegt? Og það er væntanlega bara að halda í horfinu. Síðan er náttúrulega svo sérstaka aðstæða hér að það tók ekki öll ríkisstjórnin við. Nei, það var ekki öll ríkisstjórnin starfsstjórn, heldur þannig það myndast starfsstjórn sem alls ekki hefur meiri hlut í þinginu. Og það kom mér á óvart hvað henni gekk vel að koma fjárlögum í gegn vegna þess að hún hafði minni hluta í þinginu. En núna er ekki þing starfandi og ekki skylda að kalla þing saman fyrir en í febrúarbyrjun, 10 vikum eftir kosningar. Þannig að það gefst góðu tími fyrir að búa til að mynda nýja ríkisstjórn og starfsstjórnun heldur í horfinu á meðan. Það getur orðið langur tími. Það var síðast þegar var ekki komið ríkisstjórn fyrir jól, en það var 2016 og 17 áramótin. Þá myndaði Bjarni Benediktsson ríkisstjórn. Síðast þegar það var kosið svona seint, það var 79. Þá ég fletti upp að þá var ríkisstjórn Gunnars Thoroddsen, það sem var búið að reyna æði margt áður en að henni kom. Hún tók við 8. febrúar, það var ekki lengri tími en það. Mér fannst að í minningunni hafa verið ógnar langur tími. Já, ég man eftir þessu. Þetta var Það var kosið 2. og 3. desember. Já. En þessi ólíklega ríkisstjórn sem enginn reiknaði með, hún var komin 8. febrúar. Já. Björg með alls konar vangaveltur starfsstjórn, til dæmis ef hún vill ekki starfa, ef hún fer frá, þá verður hún að mynda utanþingsstjórn og Ég held að ég ekki við þessa sem að vera með. Nei, þeir vildi ekki vera með. Já, en það eru farnir að þingi ákveðnir ráðherrar þarna og það má alveg hugsa sér að hún vil ekki starfa lengur eða henni verði ekki sætt ef hún fer að gera eitthvað sem mælist illa fyrir. En eins og Lilja, Ásmundur Einar, Willum, þeir eru ekkert minni ráðherrar þau fyrir það að sitja ekki á þingi? Nei. Þau eru bara ráðherrar en ekki þingmenn. Og það er ekki þing, þannig að það verður ekkert borið, það verður eitthvað fyrirspurnir til þeirra eða neitt? Nei, og það er svolítið athyglisvert að þau starfa í rauninni í umboði forseta. Það er tekið upp þingræði 1930 og í Danmörku 1901 og í Danmörku það þannig kom seint í stjórnarskrána að ríkisstjórn myndar sjálfkrafa starfsstjórn þegar hún fellur frá. Þá hún meiri samfellu við það sem þingið vildi. En hér í rauninni höfum við ekki endurnýja stjórnarskrána og við erum svolítið með forsetan nær valdi gamla danska konungsveldisins en danska þingi þannig að það í rauninni forseti sem skipar starfsstjórnina. Forsetin valda meiri heldur en kóngurinn í Danmörku. Já, þannig að það tekið af þingræðið, hann skipar starfsstjórnina og hann getur sett hann af og myndað utanríkisstjórn ef þarf. Já, en það nú ólíklegt að það gerist. Já, það ólíklegt. Það gæti gerst náttúrulega, forseti gæti stigið inn ef að ráðherra fara illa með vald sitt. Já, það var eitthvað alvarlegt. Það var hérna því ég nefndi 79 og þá var náttúrulega sem var sérstakt að þá var mynduð þegar stjórnin sprakk að þá var mynduð minnihlutastjórn. Að sú stjórn hún þoldi ekki að starfa sem starfsstjórn til kosninga. Já, það var Benedikt Gröndal. Bandalagið og Framsókn gengur út úr stjórninni, en hún satt sem minnihlutastjórn Alþýðuflokksins. Já, það var Benedikt Gröndal, já. Þannig það var svolítið svona,
voru sérstakar aðstæður sem að við erum bara vungir til þess að ráða í aukuminn. Já. Hvað gekk á þá? En hvernig líst þér á stjórnarmyndunina? Hvernig líst þér bara á kostingarnar? Ég spyr eiginlega alla gesti mína núna, hvernig líst þér á kostingaúrslitin? Mér líst nú bara vel á þau og ég nú ekki einn af þeim sem segja að vinstri hafi staðið sér illa. Sko ég tel Ingu Sæland í rauninni vera Aðalheiði Bjarnfreðsdóttur okkar tíma. Hún svo sem vill reka fátæktin á braut og það þessi gömlu sósíalísku sjónamið að allir eigi vera jafnir í þjóðfélaginu, það eigi að berjast fyrir jöfnuð í þjóðfélaginu, það eigi að taka af þeim sem eru ríkir og jafna aðstæður og þannig að ég tel að eins og hefur sýnt sig í könnunum sko að það eru margir vinstramegin sem fóru til Flokks fólksins og hún og Samfylkingin fá ansi mikið, síðan náttúrulega fær sósíalistaflokkurinn 9.000 atkvæði tæplega og Vinstri græn svo lítið og Píratar svo lítið, þannig að samanlagt erum við ekki að tala neinn hægri sigur. Nei, það kemur þannig út í þingið eins og verður hægri. Þannig að segjum að þessi ríkisstjórn sem núna verið að reyna að mynda við reist Samfylkingin og Flokkur fólksins, þá verður stjórnarandstaðan verður Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Framsókn. Já. Það verður engin gagnrýni frá vinstri inn á þingi. Nei, það verður svolítið sérstakt þing. Já. Og kannski ekki alveg í takt við það sem að kjósendur verður. Ef ég má skjóta inn að það eru 20.000 atkvæði sem að fóru til sósíalista, Pírata og VG sem ekki skila þingmönnum. Ég held að séu allavega 10.000 pluss atkvæði viðbót sem að fóru á síðustu 2-3 dögunum að vótta við að atkvæði myndu glatast. Og maður sér það alveg á könnunum að bæði Flokkur fólksins og Samfylkingin koma eiginlega betur út og meiri sér Viðreisn heldur en að ætla mætti í öllum svona kosningaspám sem að voru, þar sem að var verið að reyna að meta svona niðurstöðu kosninga í samhengi við kosninga, að þá allir þessi flokkur komu miklu betur út. Þannig að það má ætla, og það maður getur náttúrulega aldrei, en það mun líklega koma í ljós í kosningarannsókninni, það má ætla að hluti kjósenda, kannski 4% stig kjósenda, hafi verið að flytja sig og kjósa taktist í lokin. Já, það mjög sennilegt og það sýndi sig líka í forsetakosningunum á síðastliðnu vori þegar menn voru að refsa sömu ríkisstjórninu og núna að þá kusu menn taktist og fóru í lokin á það valkost sem var. Ég vil líka nefna að ég tel að þessa kosningar hafi snúist allt og mikið tölfræði og menn býðu bara eftir næstu skoðanakönnun. Þetta búið að vera lengi hérna, þetta vandamál í öllum umræðum, þetta endalaust að tala skoðanakannanir. Og það ekki talað mikið málefni, þannig að kjósendur hætta að velja flokka eftir málefnum en fara að velja þá eftir prósentum og þá fara manni kjósast taktist og svona og þetta eitthvað út frá stjórnarmyndun, af því það kannski talað skoðanakannanir og svo mögulega stjórnarmyndun. Það lengi pólitík í þessu. Það allt og lítið málefni og þegar að verður og það sem við höfum ekki blokkamyndun eins og í Danmörku þar sem höfum vinstri og hægri blokkir sem eitthvað að bresta. Já, að vísu, en samt megin atriðið í Norður-Evrópu og Skandinavíu og hefur alltaf verið að vera með blokkir og það þýðir að kjósendur hafa einhver málefni sem þau vita að verði ofan á eftir kosningar en hér veit maður ekkert hvað verður eftir kosningar og flokkarnir ekkert að gefa kosningalofur sem segja að ég fer ekki ríkisstjórn nema þetta verði og það þá helst Inga Sæland sem hefur gert það og þannig að kjósendur kjósa bara á forsendum prósenta og tölfræði og Ólafur Þ. Harðarson rekur í réttirnar. Herðu, þú segir að Inga Sæland sé Aðalheiður Bjarnfreðsdóttir okkar tíma. Hún var af miklu framsóknarkyni en hún fór í framboð fyrir borgaraflokkinn með Alberti Guðmundssyni, hún satt á þingi. Já. Sá flokkur komst svona með seinni skipunum einhvern veginn inn í ríkisstjórn en ég held að hún hafi nú ekki haft teljandi áhrif á það.
Inga, hún ætlar sér að hafa mikil áhrif í ríkisstjórn. Já, maður sér ef það rétt eftir haft í Mogganum í morgun þá sér maður að hún vil fá 450.000 á mánuði fyrir fátækasta hópin í landinu og hún vil fá það skattfrjálst sem eru mikil tíðindi. Sem að Samtök atvinnulífsins reikna upp á 90 milljarða minnum mig, svo skattleysið. Já. Og svo þarf hann náttúrulega að finna peningana fyrir eftirlaunum og örorkubótum. Já, Morgan sagði að samanlagt væri þetta 390 milljarðar. Já, það var Andrés Magnússon sem var að setja það saman. En ég sá að það var vísað í skattabreitingin. En þá náttúrulega að því að þau leggja til að persónuafslátturinn muni síðan fjara út sem þá svona eins og svona ígildi skattþreps eða eitthvað, ég veit ekki, þetta kemur svona önnur víddin í þetta, það sem að verður flóknara að segja hvað árið það verður, en það verður allavega þannig að þeir sem eru með 1 milljón og meira í mánuði að þeir myndu missa persónuafsláttinn sín og borga þá líklega 60.000 krónur meira í skatt á mánuði. Já, þú ert nú svo góður að reikna, Gunnar Smári. Fylgdi ekki alveg eftir? Já, þeir tala það að aðferðin svo að hækka persónuafsláttinn og láta hann síðan fjara út eftir því sem að tekið inn að hækka. Já, svoleiðis. Þannig að hluti af þessu yrði fjármagnað innan tekjuskattskerfisins sem verið þá hærri skattar á yfir miðlungstekjur og þá kannski líklega hærri tekjur sem að öllu líkindum mun ekki duga til þess að vega upp hitt. Þannig að einhver kostnaðurinn í sjálfum sér en það verður gaman að sjá ef að væri einhver svona það til dæmis í Bretlandi, það til sjálfstæðsstofnun sem að reiknar út skattabreitingar og ýmsar tillögur stjórnmálaflokka. Það verður gaman að það væri eitthvað svona batteri til á Íslandi. Já, það nú helst Efling og Stefán Ólafsson sem ætti að geta gert það. En persónufrádráttur hann gerir það verkum að það eru ekki skattalaun sem inn yfir 160.000 núna og allir tekjuflokkar njóta skattaafsláttsins. Þannig að öll þjóðin fær 160.000 skattfrjálst eða þú ert í raunin að tala að skattfrelsið verði þá tölvöld mikið hærra og fasist út. Já, það er það sem að Inga Sæland er að tala ekki. Já, Inga Sæland. Ég held að þetta sé ágætis hugmynd, þú getur gert þetta bæði með skattþrepinu eða persónuafslættinum. Ég veit ekki alveg hvað ávinningur verður að gera þetta sérstaklega með persónuafslættinum. Veit það bara ekki. Þú getur bara hækka þá þrepin í efri tekjunum ef þú vilt láta launafólk fjármagna skattleysi þeirra sem eru á lægstu laununum. Já. Þú gert það. Já. Þú vantar svona stofnun eins og Bretarnir eru með. Já, það gerir það. Sem að getur kasta bara fram svona, þannig að við sem ekki að hlusta á Andrés Magnússon eða Samtök atvinnulífsins útlista fyrir okkur hver stefna Flokks fólksins er. Nei, og hóta því eins og morgun að vaxtalækkurinn eigi sér ekki stað fyrir eftir 2 ár. Já. En ef þetta er tillega Ingu, þá rekst það bara á kosningarlofur Viðreisnar að hækka ekki skatta. Já, það er það sem er erfitt þessa ríkisstjórn, það er hvað Viðreisn er óskaplega hörð í sambandi við ríkisfjármál og það sem ég segi ríkisfjármál er að það er hægt að hagræða hjá ríkinu, það er hægt að minnka kostnað en það er ekki hægt að minnka mikið þjónustu. Nei. Það er alveg sitt hvað. Ekki nema þá að fara að skerða eða auka gjaldtöku á hópnum sem að Inga Sæland vill verja kjörin hjá. Ef þú skerðir þjónustu velferðarríkisins, að þá er það fólki sem eru fyrst vart við það er það sem eru lægstu tekjunum. Já. Og við erum komin upp að vegg sem ekkert er ræddur í stjórnmálunum og hann sá að við erum að springa á limminum með að halda upp í þjóðfélagi eins og nágrannaríkjónum vegna þess að við erum bara með 200.000 skattgreiðendur og við erum komið með eitthvað 45% af þjóðatekjum í skattekjur. Við erum að verða með því hæsta í Skandinavíu sem er raundar ekki alveg rétt reiknað því við erum með 20% von á öll laun í lífeyrissjóð sem er ríkishlutverk annars staðar
og til sjóðaverkefnishreyfingarinnar sem fara 5% sem líka hlutverk samfélagsins í nágrannaríkjunum. Þannig að við erum kannski komin með 65% af þjóðatekjum. Nei, það nú ekki að leggja það þannig saman. Nei, en við erum komin með töluvert hærra hlutverk en nágrannaþjóðirnar í samneyslu. Og það ekkert við þess að gera, við erum bara svona ofboðslega fá. Það sem munurinn hér og í Skandinavíu að fjármagnstekjuskattur hærri þar. Já. Við höfum kosið að hafa hann lægri hér, þeir sem eiga mikið pening. Og hátekjuskattur miklu hærri. Tekjuskattur fyrirtækja lægri hér heldur en þar. Já. Þannig að sömuleyti má orða, stundum við orða hérna við rauðaborðið að Íslenska ríkið sé bara van fjármagnað. Vegna þess að við kjósum að sækja ekki tekjur sem að þjóðirnar í Skandinavíu gera og þá fyrst og fremst til fjármagns og stórfyrirtækja. En við sækjum alveg jafn mikla tekjur og eins og þú ert að benda á, jafnvel meiri ef við tökum lífeyrissjóðinn með til venjulegs launafólks. Já, við gerum það og við þurfum í raun að ræða þetta vegna þess að við stöndum frammi fyrir því að það kannski einn Íslendingur með einhverja föllun, að það sólarhringsvöktun, að það sérhæft húsnæði og annað slíkt, það getur verið óheyrilega dýr og við höfum enga stærðarhagkvæmni. Ef þú ert í stærra þjóðfélagi þá getur við verið með 30 með þessa föllun og þá ertu með miklu minni kostnað, ekki bara per skattgreiðanda, heldur per fatlaðan. Og ef við ætlum að halda upp í sama þjóðfélagi og nágrannaríkin, þá þurfum við að hugsa verulega það hvernig við gerum það. Vegna þessi 200.000 manns, þau eru komin að þolmörkum þó þessi hægt að taka einhverjar matarhólur eins og þú ert að segja og ég tel að við þurfum að hugsa mjög vel. Það er ekki klókt að sleppa þeim? Nei, alls ekki. Og við þurfum að hugsa hvernig við fáum út úr auðlindum landsins. Við höfum ekkert annað en auðlindirnar. Norðmenn ekki verið að hafa. Já, algjörlega. Þótt að þeir dæli því ekki inn í samfélagið eins og frekt að þeir geyma það meira til tíma. En þeir taka samt, það ekki 3% sem að má renna inn í samfélagið og stendur undir meiri velferð í Noregi heldur en í Hinnulöndunum. Já. Og við erum náttúrulega jafnrík og Norðmenn, við erum fámenn þjóð í stóru landi með miklar auðlindir. Algjörlega. Og það ætti að geta orðið svona megin stóðunum undir rekstri ríkisins væri auðlindarenta. Já. Við höfum ekkert annað. Nú mér finnst þessi kerfiskipti sem ríkisstjórnin að tala mér finnst þau spennandi. Mér finnst við höfum verið með algjör kyrrstöðustjórn sem hefur í rauninni beitt neitunarvaldi hver á annan í það endalausa. Við höfum haft innviðaráðherra sem Sigurður Ingi sem hefur í rauninni ekki gert neitt. Við höfum ekki húsnæði á höfuðborgarsvæðinu og við höfum ekki vegi til að keyra við komumst ekki út úr bænum eða inn í Það er húsnæðiskrepp út all land Það er í erfiðleikum með að bara ráða kennara og fleira vegna sem vantar húsnæði eða það vantar leikskólapláss. Já, en það er samt sem áður langt mikilvægast að hafa ódýrt húsnæði á höfuðborgarsvæðinu vegna þess að við erum alltaf með fólki sem kemur til höfuðborgarsvæðisins. Það kemur í skóla, það kemur til heilsugæslunar, það kemur af því að börnin þeirra búið fyrir sunnan og svo erum við með útlendingana og þetta verður alltaf verið svona og ég sem landsbyggðarmaður þekki það áður Breiðholti kom hvernig landsbyggðarfólk var í mannsalsaðstöðu fyrir sunnan þegar ekki var húsnæði nema okurhúsnæði og nú er þetta aftur orðið svona og við þurfum nýtt Breiðholt eins og verkalýðshreyfingin að tala það er bara einfallega þannig og það er landsbyggðarmál það er miklu mikilvægara fyrir landsbyggðina að hafa aðgang að ódýru húsnæði í Reykjavík en að hafa flugvöll sem er 1 kilometri fjær eða nær En heldurðu að þessi ríkisstjórn nái saman mikilvægar breytingar? Því þú vísar í stjórnir eins og svo sem haft bara lengi að það er ekki ríkisstjórnir stórra verka það er réttlæta sig með því að það kom COVID og það kom jarðeldar og það kom stríð og eitthvað slíku en það er ekki verið að vísa í stórfelldar svona nation building það er ekki stór átök í gangi
og mér finnst þetta hafa verið svona meira og minna frá hruni að það er upplifunin að ríkið sé veikburða og hafi vangetu til þess að mæta til þess húsnæðiskreppunni eða mæta kröfum almennings uppbyggingu og okkur samfélagi. Hefur þú trúið að þessi ríkisstjórn geti bara snúið við blaðinu? Nei, ég held hún geti það ekki nema til þess að fjármagna samlistuna öðruvísi. Ég held að við komist ekki óskaplega langt með þessa 200.000 manns. En ríkisstjórnin á ýmislegt sameiginlegt. Hún getur náð saman í sjálfu sér með stefnu í húsnæðismálum, í samgöngumálum. Hún getur verið sammála fátækt, Viðreisn hefur lagt mikla áherslu á geðverndamál, að takast á við örvæntingu ungs fólks og sjálfsvíg og það er svona ýmislegt sem Flokkur fólksins og Viðreisn eiga sameiginlegt í félagsmálum og þessi flokkar eiga mjög margt sameiginlegt. En hugmyndafræðin er auðvitað gagnstæð, það er að segja við erum með hægri hugmyndafræði hjá Viðreisn og við erum með vinstri hugmyndafræði einhverju leyti hjá Samfylkingu, skulum segja að Logi sé vinstri sinnaðastur og svo erum við með Flokk fólksins með mjög veika hugmyndafræði en það er samt komin inn Kolbrún Baldursdóttir, sálfræðingur, þannig að hugmyndafræði Flokks fólksins snýst náttúrulega mjög mikið að vernda þá sem standa að veikt. Og kröfur það eru 2 þarna úr hagsmunasamtökum heimilana, Ásta Lóa og Ragnar Þór, sem að hafa verið eiginlega frá hruni að krefjast eitthvað svona réttlætis verkalýðshreyfingin á bankakerfinu og lánadrottnum. Verkalýðshreyfingin á loksins fulltrúa í ríkisstjórn frá 2 flokkum, þannig að Samfylkingin og Flokkur fólksins gætu ná saman í þeim málum. Vextir og Viðreisn svo sem skilaði næstu í auðu í húsnæðismálum. Ég tók það nú einhvern tíma saman í kosningastefnunni, það var eiginlega ekki neitt. Þannig að þau hafa koma bara með autt blað. Getur svo sem fallist á allt eitt. Ég held að það sem ég vil segja er að ákvörðun vaxta er ekki í höndum stjórnmálamanna. Hún er það bara alls ekki þannig að þegar að menn gefa kosningalofur eins og Framsóknarflokkurinn jafna lága nafnvexti og ekki verðtryggingu í 30 ár, þá er það bara bull og markleysa vegna þess að Seðlabankinn sér þetta. En það sem ríkisstjórnin gæti orðið að gera, hún gæti orðið að reka seðlabankastjóra og setja nýjan inn vegna þess að það eru efnahagsaðgerðir sem hægt er að gera til þess að halda verðbólgunni niður annað en að færa fé bara brútalt frá fátæku ungu fólki sem eru að koma sér upp húsnæði til bankana. Það liggur kannski þá væri þá kannski eðlilega bara breyta lögunum Seðlabankann og segja að í vaxtaákvarðanir verði þeir að ekki bara taka tilliti til verðstöðuleika eins og er núna, heldur líka atvinnustigs og réttlætis í samfélaginu. Þannig þau magni ekki upp óréttlæti, það verður bara búa til það er vörður sem að bankin ætti að fylgjast með ef menn vilja hafa vaxtaákvarðana þar. Já, það er auðvitað hugsanlegt. Það er auðvitað hugsanlegt en bankin hefur verið ótrúlega brútal í þessu. Þannig að það er þessi þetta er eina gætlæni sem hann hefur og hann er eiginlega árið síðast í Seðlabankin í okkar heimsluta sem hefur bara verðstöðuleika sem hann á bara að taka til þess sem að þýði það að hann náttúrulega bara sprengir upp vextina og flytur fé frá skuldurum til þeirra sem eiga. En hann bjóð þetta til, það er Seðlabankinn sem lækkaði vexti og þá lánuðu bankarnir eins og talað hefur verið 200-300 milljarða til almennings óverðtryggt á lágum vöxtum og það er Seðlabankinn sem bjóð til þetta vaxtaleysi og nú er Seðlabankinn að taka þessa sömu milljarða frá þeim sem fengu þá og flytja þá aftur til bankana og ég meina hann er ekkert rukkaður skýringar á þessu. Af hverju gerir hann þetta við þjóðina? Hann segir þetta einhvern tímann fyrir, ég man ekki út þar síðast, það sagði Ásgeir eitthvað þá verun að fólki sem að veri núna að borga meira að það ætti nú að horfa til þess að það hefði borgað minna áður og þetta væri svo að væri að bara færa peningi þangað sem hann ætti heima til bankana og það hefði bara ekki átt að vera svona glatt með það þegar þau borguðu minna. Þetta var ótrúlegt að hlusta á þetta.
Já, það er ótrúlega. Þetta ekki svona í takt við það sem hvernig almenningur upplifir samfélagið. En heyrðu, nú að koma jól, ég veit ekki, þetta kannski komið út í stjórnmálafræðina, að hvað hefur Kristrún langan tíma til þess að koma með einhverja niðurstöðu úr þessu? Því að hún hefur ekki hafa marga aðra kosti nema ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki, Viðreisn og Samfylkingu, sem að væri þá ríkisstjórn eins og þú varst að lýsa, það sem að allir hefðu neitunarvald á hvort annan, svipað á ríkisstjórnin sem við vorum með, sem væri þá stæðstu eða svona kerfisflokkarnir myndu mæta. Sko Kristrún hefur minnstu möguleikana af þessum 3 konum. Hún á mjög erfitt með að fara í samstarfi Sjálfstæðisflokkin. Af hverju? Fyrst og fremst af hugmyndafræðilegum ástæðum og þau standa náttúrulega ekki nálægt, til dæmis stefna Viðreisnar í kapitalisma miklu flóknari og byggir miklu meira á siðferðilegum grunni en hjá Sjálfstæðisflokknum. Það er að segja, bakvið Viðreisn eru menn eins og Daði Már Kristófersson, háskólaprófessor og fleiri, og það er ekki þessi banal kapitalismi þarna í gangi, þannig að sumu leyti gengur sú stefna nálægt hægri kratisma samfylkingarinnar, en sem sagt Sjálfstæðisflokkurinn er miklu nær viðskiptaráði í einhverjum gamaldags mjög einföldum kapitalisma. Það bara verja auðinn. Já. Á meðan að Viðreisn ennþá svo bernsk að hún trúir á því að kapitalismin geti búið til gott samfélag. Sjálfstæðisflokkur veit að svo er ekki, en ætla bara að passa sitt fólk. Já, gott að vera. En hægri kratandi, þeir eru ennþá svolítið svag fyrir því að kapitalismin sé besta tækið til þess að búið til gott samfélag. Þannig að ég tel að Kristrún hafi minnstu möguleikana, en hins vegar hefur Þorgerður Katrín og Inga, þær hafa möguleika á að fara með í Sjálfstæðisflokkinn og ég á freka von á að það muni reyna á það. Það dugar ekki ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks Viðreisnar og Ingu. Miðflokks og Flokks fólksins. Nei. Það dugar ekki. Nei. Í mannskap. Nei. Er það rétt hjá okkur? Já, það getur gengið Sjálfstæðisflokkur Viðreisn og Miðflokkur, en ekki Sjálfstæðisflokkur Sjálfstæðisflokkur. Við verum að fletta þessu upp, sko. Já, ég er með þetta hérna. Þegar við verum að skoða hvaða kostir þeir hafa, þá ert þú að segja að þetta sé eini möguleiki. Samfylking og Viðreisn geta verið með flokki fólksins og hafa 36, þeir geta verið með miðflokki og hafa 34, það er bara ekki raunhæft. Og Sjálfstæðisflokk og Viðreisn geta verið með flokki fólksins og hafa 35 og þeir geta verið með miðflokki og hafa 33 og ég er ekki viss að það sé raunhæft heldur. Ég held að miðflokkurinn og Viðreisn er ekki sameiginlegt. Sko það sem gerir Sjálfstæðisflokkin spennandi fyrir Viðreisn er að hann hefur færst nær Viðreisn. Sjálfstæðisflokkurinn hefur tekið sér ótrúlegu taki síðustu vikurnar og ég held við áttum okkur ekki alveg á því að þetta er svo nálægt okkur hvað Bjarni hefur breytt flokknum. Þegar ég geri bók Alþingi 1919 þá er flokkurinn með langt innan við 30% konur og hafði aldrei verið með konur í flokknum og hann er ótrúlega gamaldags og gamall og það sem hefur gerst núna er að Bjarni hefur losað sig við stjórnarandstöðuna sem voru Brynjar og Jón Gunnarsson og hann hefur þessa gömlu hugmyndafræði. En hann er nú oft sjálfur að taka undir, sérstaklega með Jóni Gunnarssoni? Já, hann er að því. En hann hefur losað sig við þjóðurnisinnana í miðflokkin, hann hefur losað sig við fullveldisinnana til Arnars Þórs og þeir reyndust nú fáir. Þannig að hann er með miklu samstæðari flokk, hann er með unga konur, Diljá Mist, Hildi Sverrisdóttur, utanríkisráðherra Þórdísi Kolbrúnu og Örnu, Ásdísi Örnu, Áslaugu Örnu og þetta hefur stelpur á aldur við dætur mínar og nútíma konur, hann er með nútímalegan flokk, hann er allt í einu lausu gömlu kallana, hann er með nútímalegan flokk
og þó hann sé svona hægri sinnaður og með svona einfaldan kapitalisma, þá stendur hann miklu nær Viðreisn en hann gerði þegar hann var með innri stjórnarandstöðu alltaf. Hann miklu samstæðari, hann miklu allt öðruvísi stjórntækur flokkur núna. Hann var illa stjórntækur í síðustu stjórn. Sko. En svo Sigurður Ingi hefur bent á að það var eiginlega þó svo að Bjarni væri búin að samþykkja eitthvað, þá var alltaf þingflokkurinn með fyrirvara og þeir gátu orðið ógnar langir og það eiginlega hann náði eiginlega engu að sínum samkomulögum í gegnum eigin þingflokk. Það var eiginlega staðan. Já. Og alkostirnir eru, Kristrún hefur það sem hún er að reyna núna, það er Samfylking, Viðreisn og Flokkur fólksins. Já. Þú segir að hinn valkosturinn sem er Samfylkingin, Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn, að það kom ekki til greina. Ég er ekki viss um það. Það sem að Viðreisn hefur, það sem er verið að reyna núna, Viðreisn, Samfylking og Flokkur fólksins, hún geti líka farið í hreina hægri stjórn sem er Viðreisn, Sjálfstæðisflokkur og Miðflokkur. Já. Bara að umbreyta samfélagin enn frekar í átt að nýfrjálshyggju og hægri stefnu og hún geti farið með svona aðeins mildar útgáfa því sem væri þá Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Flokkur fólksins. Já, hún geti gert það. Inga Sæland hefur þennan kost sem er núna í boði og þennan sem ég nefndi síðast sem er að fara þá með Sjálfstæðisflokknum og Viðreisn. Já. En það er þarna, ef þú ert með 14 þingmenn og sjálfstæðismanna, 10 þingmenn frá Flokki fólksins, þá ertu komið með 24, svo bætur við 8 frá miðflokki, þá ertu komið í 32 sem er minnsti. Já, ekkert varadekk eins og sagt. Ekkert varadekk og þá horfa forystumennir yfir liðið og segja ætlum við að láta líf þessar ríkisstjórnar hanga á, við getum sagt Ragnari Þór Ingólfsson í Flokki fólksins, Snorra Másson í miðflokknum. Já. Og þar frá göttunum. Og það er sjaldan sem að svona ríkisstjórnir eru myndaðar. Bjarni talaði að hann hafi neyðst til þess að mynda svona ríkisstjórn með Viðreisn og Bjartur í framtíð. Það sem að var mikilvægt að allir héldu hópinn og það hefði reynst ákaflega illa og hann var eins og í einhverju viðtali, þá var eins og hann væri bara að slá þetta að hann myndi aldrei reyna þetta aftur. Já. Þannig að þú ert eiginlega með á sömu skoðun að þú segir að þetta sé svo veik ríkisstjórn með svo veika meirihluta að það er eiginlega tómt mál að tala hann. Já, ég held það sé alveg tómt mál að tala. Það er náttúrulega reynsla á Íslandi fyrir að vera með þessar ríkisstjórnum með litlum En síðan er eitt í viðbót. Ég ætla að skjóta inn einni ríkisstjórn sem að gleymist oft. Af því að eðlilega þá kemur Sigurður Ingi mjög svektur út úr kosningunum og til þessu hálf svikinn af samstarfi við Sjálfstæðisflokkinn og fleira. En hann er líka klókur, þannig hann kemur og segir við erum ekkert að fara í ríkisstjórn vegna þess að hann veit að með sína 5 að þá hefur hann ekki neitt að sækja. En það getur verið þannig að þegar allt rítur við myndun annar ríkisstjórnar eins og til þess frá sjónaróli Kristrúnar sem horfir upp á það ef að þessi ríkisstjórn er ekki að ganga af því að 450 krónurnar hennar Ingu, það er ómúlegt að koma þeim í gegni Viðreisn og jafnvel Samfylkinguna sjálfa sem er leggur mikla áherslu á að ná jafnvægi í ríkisrekstri mjög hratt og þá þyrftur að auka skatttekjurnar þess meira og það er bara ekki hægt með Viðreisn. Þannig þá getur hún hugsað, ég meina það er rétt sem Haukur segir að það er bara sjálfsmorð að fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum. En þá höfum við möguleika á að segja við Þorgerði Katrínu að nú verðum við að tala við þessa 5 þingmenn Framsóknar. Og þá ertu komið með 29 þingmenn sem að Samfylkingin og Viðreisn hefur, pluss 5, það eru 34. Og þarna ætti að vera flokkar sem ætti að geta haldið utan sitt fólk. Það er ekkert sem betur til þess að inn í Viðreisn sé einhver svona Jón Gunnarsson eða Nei. Það er þá frekar að fara að leita minni í Samfylkingunni sjálfri. En þarna verður komið með svona hefðbundnari ríkisstjórn. Já. Ég myndi ekki afskrifa þessa sko. Nei, og þetta geti enda með henni. Já. En hún er náttúrulega ekki að borðinu fyrst sko. Ég tel að Viðreisn hafi í rauninni lykilstöðuna, geti valið Samfylkingu eða Sjálfstæðisflokk og það skiptir eiginlega ekki máli fyrir flokk fólksins hvort verður vegna þess að flokkur fólksins er svolítið bundin því að vera í Viðreisn með stjórn og þú ert þá alltaf með þessa mótsögn sko, aukin ríkisútgjöld
eða það sem Viðreisn kalla ábyrga ríkis. Þeir kallar nú bara vinstri velferð og hægri hagstjórn. Já. Sem eitthvað sem ekki hægt að raða saman en þeir ætla að gera það. Já, þannig að Flokkur fólksins stendur fram fyrir þessu og Viðreisn stendur fram fyrir þessu og þetta gengur ekki og þá í rauninni, þá komustu að þeirri niðurstöðu að Miðflokkurinn hafi séns og á endanum jafnvel Framsóknarflokkurinn. Já, þá held ég að Viðreisn þurfa að hugsa. Vil ég fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki og Miðflokki eða vil ég fara í ríkisstjórn með Samfylkingu og Framsóknarflokki? Já. Og Framsóknarflokkur hann bara býður og það ég held að þurfa ekki að vera alveg þrauta lendingin, það bara hversu hratt þetta að raðast upp í höfðinu á þeim sem vinna við að mynda þessa ríkisstjórn að Þorgerður Katrín og Viðreisn og Kristrún Frostadóttir og Samfylkingin komið til Sigurðar Inga og bjóðunum eitthvað sem ásættanlegt. Já, en svo veit maður líka að það mikill áhugi, það mikil þorsti í þessum 3 flokkum að fara í ríkisstjórn. Þannig að þau hafa verið lengi í stjórnarandstöðu, það gríðarlega sterk meirihluta-vald á Alþingi, þannig að þessi flokkar hafa verið nánast valdalausir. Já, Samfylking og Viðreisn og líka Flokki fólksins. Líka Flokki fólksins, þannig að þeir hafa gríðarlega áhuga á ríkisstjórnarstarfsemi sem rekur þá áfram, síðan áttaðu sig náttúrulega á því að þau þurfa ekki að fá allt fram fyrsta árið, ástandið mun breytast, það margt að breytast í Evrópu. Ég held til dæmis að ESB krafa Viðreisnar og hún ætti að bíða með hana. Flokkurinn hefur nóg til að slást við stjórnarandstöðuna þótt hann sleppi ESB í bili vegna þess að það Trump og Putin sem þröngva Evrópu í samstarf og við getum lendið því að vera innan ESB eftir fáin ár. Þessi ríkisstjórn þarf ekki að sjá til þess. Það bara laukur sem skrælir sér sjálfur. Herru, Haukur, gaman að tala við stjórnsýslu en mest stjórnmál. Takk fyrir. Takk fyrir. Ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við ætlum að tala pólitík og höldum áfram að tala kosningarna sem voru síðustu helgi. Hingað eru komið 2 stjórnmálamenn, Lenya Rún Taha Karim sem Pírati og Jósúa Gabriel Davíðsson sem í Vinstri grænum síðu á merkinu. Og þú ert formaður ungra Pírata og þú ert formaður ung VG. Herðu, hvernig líst ykkur á kosningarna, Lenya? Hvernig líst okkur á kostingarnar? Hvað gerðist? Hver er sagan í þessum kostingum? Þetta er náttúrulega, ég er búin að vera að hugsa þetta rosalega mikið síðustu daga og ég er bara á því að þetta er samspil ótrúlega margra mismunandi þátta en ég held að augljósasti þátturinn er bara að fólk ákveða að kjósa taktískt, flykkja sér á bakvið þann flokk sem er svona til vinstri og er líklegastur til þess að sigra Sjálfstæðisflokkinn. Það sem að ég hef áhyggjur af er að fólk kaus taktískt gegn Sjálfstæðisflokknum með því að kjósa flokk sem hefur ekki útilokað samstarf með Sjálfstæðisflokknum. Það er það sem að ég hef miklar áhyggjur af en eins og vorum að tala áðan, bara vonandi ná þessar stjórnarmynduna viðræður að skila sér og fáum frekar félagshyggju með það stjórn. En þá ertu að tala að hafi fólk farið sem að undir svona venjulegum kringumstæðum hefði kosið Pírata, VG, jafnvel sósíalista, hefði fært yfir á Samfylkinguna. Já. En það er nú kannski ekki meira en kannski svona 3% stig sem að mætti réttlæta þannig að eitthvað hefur farið yfir á kannski Flokk fólksins, jafnvel Viðreisn. Já, ég held það. Það er alveg rosalega margt sem að gerðist bara á þessu ári sem að hafði þetta áhrif á fylgi okkar til að byrja með árið að það var búið til kosninga. Það voru innri átök og einhvers konar bara mál sem að fóru eða rötu í fjölmiðla þar sem að það var í rauninni bara einhlega frásögn og það hafði þetta rosalega mikil áhrif á ímynd flokksins og þetta er náttúrulega bara, þetta var gluti tímasetning fyrir kosningar en þetta er bara eins og þetta er. Nú svo, hvað voru þessar kosningar? Hver er sagan á bakvið úrslitin? Ég held náttúrulega að við sáum að atkvæðin fóru náttúrulega mjög langt til hægri. Ef við horfum á hversu mikið prósent af öllu sem var kosið, tökum með lýðræðisflokkin, allt frá Viðreisn til lýðræðisflokkin, þá var það 48% sem kaus ekki miðju og frekar hægri. Það er frekar mikið.
Ég held að þetta alveg augljóslega hægri bylgja og við sáum það ekki fyrir en kosningarnar koma út að kannanir voru ekki alveg að sýna það rosalega skýrt. Þannig ég held að þetta einhver hluti hægri bylgja, það mikið tala efnahagsmál og þá hefur einhverju fólk oft tilhneigingu til þess að fara til hægri sem náttúrulega ræðilegt þegar fólk hefur það sem erfiðast, þá erum við ekki að styðja þau með kerfinu fyrir ekki að minnka skattana og minnka stuðningi til fólki sem þarf það mest. Ég held að þá var það mjög erfitt að tala kvenfrelsi, umhverfismál, vinstrihyggju almennt. Já, ég held samt líka út af því að efnahagshorfur höfðu verið slæmar í smá tíma, þá fólk aðalega að kjósa með veskinu sínu og eins alvarlega umhverfismál eru og mannréttindamál eru, þá þetta kannski eitthvað sem að fólk var ekki endilega að hugsa akkurat núna. En ætti ykkur flokkar ekki að vera með erindi gagnvart húsnæðiskreppu, lífskjarakrísu út af verðbólgu og eitthvað leira? 100%. Og við tölum náttúrulega það, báðir flokkanir okkar, allir 3 flokkanir töluðu þetta. En það var bara eins og fólk treysti miðjuflokkana til þess að gera þetta. Þið töluðu þessu afgerandi, kjósum nýtt upphaf, breytum þessu. Þetta það sem þið sögðu. Þetta var allt óskýrt en fólk treysti þeim. En höfum líka í huga, sömu flokkar höfðu verið í kosningabaráttu síðustu 2-3 árin. Við sjáum það líka bara á mætinguna þeirra á Alþingi. Bara í vinnuna. Sérstaklega Samfylkingin og Miðflokkur. Já, Viðreisn svo sem líka, formaður Viðreisnar allavega, sem náttúrulega líka bara gott að blessa, en þú samt kjörinn fulltrúi, þú að vinna fyrir þjóðana á Alþingi. En það er flókið starf að vera flokksformaður, að þú líka að vinna við að efla flokkinn og þú sért líka þingmaður. Þetta menn að bætt ýmsum aðferði við þetta gennum tíðina. En Jósó, þú segir þetta hafi verið til hægri, en maður fylgdist alltaf með sameiginlegu fylgi Sjálfstæðisflokks og Miðflokks, sem var alltaf í kringu 30%. Það var 29,8 ef ég maður rétt í síðustu kosningum. Núna var það 31,5, þannig að þetta breytir ekki neinu. Það sem að breytingin að það rísa upp þarna miðhægri flokkar. Það sem að breytist á síðustu vikun fyrst og næst Viðreisnar. Mér finnst náttúrulega Viðreisn í efnahagsstefnu alveg hægri flokkur. Það alveg skýrt að mínum að allavega. En svo það þannig að þeir hafa tekið upp mál sem hafa sögulega verið meira vinstramegin en tengast ekki beint efnahagsstefnu. Eins og geðheilbrigðismál. Og tala mannréttindamál, það sem getur gert með lögum en ekki endilega það sem getur gert með stuðning til sérstaklega hópa með efnahagskerfinu. Og þá það einhvern veginn svo fólk sem kannski hlynt að vera miðja með en kannski aðeins vinstramegin og það frjálslynd þegar kemur á svona gildismálum, fara svo allt inni til hægri í þennan flokk sem hefur þannig komið mjög mikið upp og verið mjög skýr hvað þau eru. En ég held ekki endilega fólk fatta að þau ekki að fara að gera þetta með að breyta einhverju efnahagskerfi og styðja raunverulega fólki sem þarf þess. Ég ætla reyndar að vera smá ósammála varðandi það að Viðreisn sé hægri flokkur og það hafi í raun verið hægri bylgja. Jú, kannski einhver svona hægri bylgja þegar það kemur á svona wokeisma eins og fólk vil meina sé rosalega mikið mál, en ég svona að byrja að reyna að greina stjórnmálin smá, sérstaklega í ljósi niðurstaðna í Bandaríkjunum, og ég held að flestir flokkar á Íslandi, jafnvel þó þau segist verið til hægri, þá þau alveg frekar svona vinstramegin, þau ekki lengst til hægri. Mér finnst flestir vinstramegin með bandarísk stjórnmál. Já, að sjálfsögðu. Með bandarísk stjórnmál. Öll Evrópa eiginlega þar. Öll Evrópa þar, en við tölum ekki alltaf vinstra og hægri, en ég held að við ættum líka bara að byrja að horfa á þetta sem íhald versus frjálslyndi. Það líka bara ný leið til þess að skoða stjórnmálin. Það svona ameríska hægri og vinstrið oft sett upp á þennan ás. Nefnilega. Sem að amerísk stjórnmál bara hafna stéttarátökum, en ekki, VG hafnar ekki stéttarátökum. Nei, þetta ekki. Píratar hafa svolítið svona verið að hafna hægri vinstri. Já, við höfum reynda, en við sáum það líka í þessum kosningum, fólk vill að við staðsetjum okkur á þessum ási og ég get alveg viðurkennt fúslega, við erum vinstramegin þegar kemur að efnahagsmálum og svona þannig málum og svo erum við bara frjálslynd þegar kemur að samfélagslegum málum. Frjálslynd af vinstri, það til fyrir byrði. Já. Að því að svo sá maður voru kosningar, skuggakosningar hjá framhaldsskólanemum, þar skoraði miðflokkurinn hátt og það eitt af þessu sem hefur verið rætt eins og því nefndu þess við svona handstöðu við wokeisma og það talaði að ungherrar séu að fylgja sér Sigmund Davíð og einhverja svona höfnun á identity stjórnmálum síðustu áratuga. Þið eru yngri en ég, þetta raunin? Og svo, að sé hægri sveifla
hjá fólki og undir 20? Já, mér langar náttúrulega þegar maður var að sjá allavega könnun úr maskínu, það sem var drift eftir kyni og aldur og allt þetta, sá maður að það var miklu meira menn að kjósa Miðflokkinn, en það voru ekki endilega mikið ungu fólki. Maður sá náttúrulega öðruvísi niðurstöður í bæði krakkakosningum og framhaldsskólakosningum. En ég alveg forvitin að sjá þegar tölur úr Hagstofunni koma út eftir kyn og aldri, hvernig það verður þetta. Það kemur úr kosningaransókninni. Já, hvernig kjörsóknar ég held líka á kosningaransókninni. Ég held að það verður mjög áhugavert að sjá dreifinguna. Hver ykkar tilfinning? Er að rísa upp unga kynslóði sem eru bara mjög hægri sinnaðri og kannski hægri sinnaðri heldur við séð. Miðflokkurinn í þessum málum er eiginlega hægri sinnaðri heldur við Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið síðan Guð má vita hvenær sko. Já, þetta er náttúrulega bara eins og þetta kallast populismi og já, ég var alveg tekið eftir því, ég á yngri bróður og hann er í menntaskóla og bara umhverfið þar líka kring á öllum pallborðunum sem ég fór á. Það er einhver svona hægri sveifla í gangi hjá ungum karlmönnum og ég er að fara að koma með rosalega óvinsælt take, en það verður einhver að segja þetta. Ég held að hluti af ástæðinu fyrir því af hverju karlmenn erum að fara meira í svona andstöðu við wokeisma og við svona mannréttindamál er að því að við höfum einhvern veginn bara svona hunsað karlmenn og við höfum hunsað hvað þeim getur liðið illa og svo er náttúrulega líka bara hluti af það er svona einn armur af þessum modern day feminisma sem að notar mjög skaðlega orðræðu gagnvart karlmennum og það auðvitað ýtir líka bara undir smá svona, hvað kallar maður þetta, hérna radicalization á íslensku. Skautun kannski? Já, bara þú veist, það auðvitað byrjar eitthvað svona mótvægi og einhver mótspyrna við þessari orðræðu og hún kemur bara fram í einmitt aukinu öfgahyggju sem að beinist meðal annars gagnvart þessum minnihlutahópum. Þannig að við verðum líka að passa þegar við erum að taka fyrir minnihlutahópum aðeins og frá þessum köllum. Já, já, þessum minnihlutahópum sem að við erum að reyna að upphefja en erum ekki við, en það er einhver svona armur af jafnréttisbaráttu sem er að upphefja ákveðna hópa sem eiga undir högg að sækja á kostnað annara. Og það á ekki, það er auðvitað bara ekki hvernig við eigum að vera að sjá eða lýsa vandamálinu. Við eigum ekki að láta fólk velja á milli og ýta undir þessa sundrung sem hefur skapast í samfélaginu okkar. Það byggist á því að kallarnir upplifa að þeir hafi verið gleymdir og ekki pláss fyrir þá í stjórnmálumræðu dagsins. Já, ekki stjórnmálaumræðu, bara svona daglegri umræðu þegar kemur að bara líðan og heilsu karlmanna. Því það er alveg rétt, konur eiga undir högg að sækja. Guð, ég veit þetta líka sem útlensk kona á Íslandi, en við verðum samt líka að hugsa út í karlmenn, út af því að það, þau hafa verið að upplifa rosalega mörg ár í röð, þar sem að jafnréttisbaráttan er eiginlega bara fókuseruð á konur. Feminismi það þýðir sko jafnrétti á báðar hliðar. En ég er ekki að segja að feminismi sé sko stundar ránt, alls ekki. En við þurfum líka aðeins að hugsa bara hvernig getur hlúa að karlmennum, af hverju líður þeim svona illa. Já, það er mikilvægt að við beinum þetta af bæði eða öllum kynum eins og við erum búin að vera að tala um. Og það er náttúrulega búin að vera mikið umræðan að karlmenn hafa mikið geðræn vandamál og náttúrulega raunurinn er að í rauninni geta konur oft verið með meira vandamál. En það eru sum vandamál sem karlmenn eru með mun meira af, áfengisvandamál sem meira svona tengt hegðun, ekki beint tilfinningum, kannski líklega það eru erfiðar að tjá þær, en það er samt skýrt að við þurfum að tala til karlmenn líka og hvernig þeir líða þetta, því það er skýrt að eins og það er alltaf í umræðinni hjá feministum, þá finna ekki fyrir tilfinningum, þeir eru bara tilfinningarlausir, bara reiðir. En það náttúrulega er vandamál í sjálfum sem ættum að reyna að koma í veg fyrir með betri bara kennslu hvað tilfinningar eru. Ég held að þetta er náttúrulega mikilvægt mál. Við hefum ekki verið að útiloka heilan hópa fólki bara þetta feminisma. Þá er það að tala um svona hóp sem er þá ungir karlar sem að vinstrið hefði vanrækt og sá hópur heyrir allt í einu fagran fuglasöng þegar Sigmundur Davíð er að tala. Já, ég myndi ekki segja að vinstrið hafi vanrækt þetta, en það er svo ótrúlega auðvelt að spotta bara slæmu hlutina. Alveg svo það maður er að fara í gegnum kommentakerfin. Alveg saman hversu mörg falleg komment eru þarna, þú pikkar samt alltaf út þetta versta og það situr eftir í manni. Ekki þetta fallega. Þannig að, þú veist, sko, niðurrif er meira áberandi heldur en
allt þetta góða, allur stuðningurinn. Þessum ég að spyrja ykkur vegna þess að kenningin að þessi hópur hafi verið svona pólitískt vanræktur og hann finnir sér farveg í öfgahægrinu, ekki bara hér heldur út allan heim, að hún til og við sjáum þessi komment og við sjáum svona merkin það og þessum ég að spyrja ykkur, þú veist hvað það hefur svona sansfriði, er þetta ráðandi, er þetta vaxandi hreyfing eða er þetta... Ég held þetta sé bylgja. Já, þetta alltaf bylgjur og núna það alveg tilhneigt þess að fara til hægri og svo vinstri en það sem áhugavert með þennan tíma allan yfir allan heiminn, ég held ekki þessi gögn eru komin fyrir Ísland en ég ekki viss þá það þannig að það stærri munur milli kynja þegar það kemur af pólitíski skoðunum konur fara lengra til vinstri og karlmenn lengra til hægri og þetta sér maður ekki bara í Bandaríkjunum, ekki bara í Evrópu, bara víðum heim og þetta, ég myndi segja að það vandamál að milli tvo hópa þess að stór skipting það mjög mikilvægt að þetta ekki gott, þetta ekki gott ef við missum samfélagið þannig að fá hægri sinna að kalla og vinstri sinna að konur. Nei. Það hljómar ekki svo gott samfélag. Ég held samt líka að hægrið sé alveg meðvitað að targetera svona unga karlmenn með orðræðinu sinni, svona þau tala ótrúlega skemmtilega frelsi, tala ótrúlega skemmtilega peningamál. Þetta smá svona eins og að vera, þú veist, að fá eitthvað elevator pitch hvað þú getur orðið ríkur strax. Já, allir getur orðið Elon Musk sem kannski ekki raunhæft. Herðu, en einhver leyti var þetta skammur tími í kosningabaráttunni, einhver leyti var þetta kosningakerfið, það var svona ýmislegt sem að spilaði inn í, en niðurstaðan svo að ykkar hreyfingar fá alveg hryllilega útrið, sem enginn, ég held að við höfum getað setið hérna í september, jafnvel í október, og við höfum ekki spáð þessu. Já, og jafnvel í nóvember. Hvernig var það? Hverju voru svona væntingarnar inn í hreyfingunni og svo niðurstaðan? Var mikil munur þar á það? Já, ég myndi alveg segja að munurinn hafi verið töluverður. Við vissum alltaf að ef við myndum ná einhverju brautargengi í þessum kosningum þá þetta samt alltaf varnarsigur. Við hefðum aldrei getað fengið sama hluta þingmanna og við fengum á fyrra kjörtímabili. Og ég reyndi að búa stuði í versta. Ég reyndi að segja upphátt, bara svona, já, það gæti samt alveg verið möguleiki á ef við komumst ekki inn á þing. En mér eins og flestir í kringum mig hafi alltaf verið bara mjög sannfærðir og bara fullvissir að við myndum alla vegana ná einum inn í Reykjavík norður. Sem þú? Já, það vissulega ég. Og þetta náttúrulega bara kosningakerfið. Kannski kosningakerfið ekki endilega vandamáli, heldur líka það að við höfum ekki verið að fókusera nógu mikið á landsbyggðina. Náttúrulega atkvæðin þar, þau vega aðeins meira heldur en á höfuðborgarsvæðinu og þetta svona samspil mjög margra þátta en þetta var rosalega þungur sunnudagur hjá okkur, öllum. Þetta bara, að því við höfum verið á þingi í alveg 10-12 ár. Það hefur mikið verið rætt að ykkar fylgi sé svona rókjarnara. Ég held ég að við nefnt það hérna eitthvað fyrir kosningar, ég man ekki gott að var við hann Andrés Inga. Og ég sagði svo að líklega þetta Píratarnir bara að vera í 7% ekki neðar í aðdraganda kosningarna til að fara inn. Það nákvæmlega það sem ég var að búast við. Þú veist, við vorum að mælast 6%, 5,1% og það bara of lágt. Það bara allt of lágt. Allir voru eitthvað, þú ert allan að mælast inn á þingi og ég sagði, við verðum samt að gera ráð fyrir því að þetta fylgi fari eitthvað annað. Þú veist, það einhver vikmörk sem að bara fortíðin sýnur okkur og það átti líka við í þetta skiptið. Það svolítið öðruvísi með VFG sem voru utan þings eða frá því í maí. Já. Þannig að trúin hefur verið þá á að það væri einhver svona fasta fylgi og var þetta að kalla sauðina heim eða eitthvað, ég veit ekki hvernig menn orðið þetta. Já. Voru væntingar það að það myndi gerast. Með stundum horfði ég á Svandísi og sagði, hún hefur ekki trú að þetta náist. Ég satt einu sinni í þætti með Guðmundi Inga og ég upplifði að þetta væri bara of mikið. Það var ekki maður sem trúði að hann væri að fara að ná þessu. Já, ég held að ekki að Mummi var að trúa hann var að fara að koma inn. Ég held að Finnur Ríkard, Sindri Geir og Svandís Svavars varu eini möguleikanir við höfðum. Þetta er náttúrulega svakalega flott fólk, alveg ótrúlega og ég hafði alveg einhverja trú, sérstaklega á Finn og Sindra, þeir stóðu sig rosalega vel í þessum kostningum. Ég hélt svo mikið með þeim. En samt var ég alltaf persónulega með hugmynd, bara tilfinningu að við vorum ekki að fara að komast inn og það var bara, maður sá þetta, maður þarf að vera aðeins raunsæður með hvernig kannar voru, en ég hafði alltaf trú á að sósíalistar
eða Píratar myndi koma inn. En sko, svo má hann náttúrulega líka bara velta því fyrir sér þessi síðasta Gallup-könnun sem að kom út daginn fyrir kosningar sem að sýndi að Sjálfstæðisflokkurinn var búin að hækka 5% og þar voru Píratar komin niður í 4,7% en samt var ég að mælast inni. Það fríkaði fólk alveg smá út og ég veit að hérna Samfylkingin var líka alveg að keyra á því í símtölunum sínum bara, nú er Sjálfstæðisflokkurinn búin að hækka 5%, þannig að það er Samfylkingin eða hægri stjórn og ég skil það alveg, en svo má maður líka alveg spyrja sig hversu gagnlegar eru svona skoðanakannir daginn fyrir kosningar. Daginn fyrir kosningar, af því að Gallup kom með skoðanakönnun á 50-deginum. Fólk vil vita þetta og þetta er svona skásta sem við getum fengið og ég meina það er í sjálfum sér ekkert að því að kjósa taktíst. Nei, að sjálfsögðu ekki. Ég meina þetta er eina atkvæði sem á átt og maður fær bara að nota kannski 4 ára fresti. Þannig fólk vil fara vel með það og ég mætti alltaf þannig að ef við ættum eiga sens þá þyrftum við að mæla svona í 6,5% hérna í síðustu könnunum og helst þannig að þið væri svona eitthvað staðar fyrir neðan og þá kæmi kannski svona gusa þaðan til okkar en gusa fór bara fram hjá okkur og upp í Samfylkingu, Flokk fólksins og einhver leyti í Viðreisn eins og við sést í könnunum og rófunu margir sem að gusu VG síðast sem var að kjósa Viðreisn sko. Sem að þið útskýðið hérna sem hægriflokk. Já, ég var ósamlega því. Þannig að ég útskýrði að þegar við horfum bara á efnahagsmál þá eru þeir hægriflokkur, en þeir eru frjálslyndur hægriflokkur. Þú segja það sjálf, hægri efnahagsstjórn. Já, þeir horfum bara á efnahags sem er vinstur hægri eiginlega, þá eru þeir hægriflokkur. Já, en þeir tala samt fyrir sko enga rekstri, ekki enga væðingu. Já, auðvitað, en það er auðvitað samt hægri stefna. Þeir vilja ekki breyta neitt með skatta. Einkarekstur er þannig að segjum að þið væru hérna heilsugæslulæknar og myndu stofna heilsugæslu hérna upp í Mosó. Svo eldist þið bara og hérna þú var 3 börn og hann á 2 börn og þið hérna viljið koma því eignunum sem hefði byggt upp til barnan ykkar og þá annarkvort kaupir eitt af barnina hinn út eða þá kannski kaupir bara Samherji Health hérna ykkar og á einni kynslóð verður þetta orðið í hérna stór fyrirtæki sem rekur alls saman. Þannig ég held að þessi hugmyndum svona einhvern veginn svona góðan tíma sem þetta er bara enga rekstur sé svolítið blekking sko. Það geti alveg verið blekking, þetta fer líka bara eftir sko hvernig fólk ákveður að reka enn business. Þannig var að geta þess með apótekarna í gamla daga, þá máttur bara að reka Vesturbæra apótek, máttur bara hafa þitt svæði og þegar þú hættir þá varstu að færa viðskiptin yfir til næsta apótekara, þannig það gat ekki, síðan komu bara breytt lög og þá komu bara 3 keðjur sem að keyptu upp öll apótekin. Við erum alltaf búin í frjálsum markaði. Já, ef þú vilt hafa frjálsum markað og enda með því að einn á allt. Það er nefnilega málið. Það er líka hættan við að búa í svona litlu landi. Bara þú veist, við verðum að styrkja okkar núverandi opinberu þjónustu. Áður en við byrjum að hugsa út í, hvernig getum við elt þessa samkeppni hérna á landi. Bara þú veist, samkeppnin er ekkert að fara að gera neitt. Það ríkir svona mikil fákeppnismarkaður og líka þegar fólk er nú þegar ekki að fá góða þjónustu út frá opinbera, hínu opinbera. Við þurfum náttúrulega líka að fara mjög varlega að tala um einkarekstur og heilbrigðiskerfinu. Það sem við höfum hort á, það er alltaf að tala um Norðurlöndin. Ef við tökum bara dæmi á Svíþjóð sem við hafa farið mikið í þetta verður dýrar og minna skilvirkt með tímanum. Herðu, en ykkar hreyfingar eru dæmdar í svona naflaskoðun sem er holl, ef ég heyrt, í pólitík. Það sjálfsögðu. En kannski er bara of skamt liðið til þess að meta það hvernig hún verður. Þetta er að settlast inn í sálina og fólk þarf að meta það svona hverju er raunverulega tækifærin. Það er ekki alltaf sniðugt að vera of fljótur að hugsa. En verði varfið að í ykkar hópi að það sé svona vangaveltur hvað svo? Já. Að sjálfsögðu og ég held að þessar vangaveltur komi upp bara daginn eftir kosningar þegar niðurstöðuna lágu fyrir. Sko, ég persónulega er á því að bara, við þurfum að ákveða okkur hvaða vegferð viljum við fara. Það er eftirspurn eftir Pírötum þar sem að við vorum að fókusera sko á spillingavarnir, á lýðræði, frelsið og vildum bara vinna að góðum málum með hverjum sem er. Ef við viljum fara út í það að vera vinstriflokkur, þá held ég að það sé alveg tilefni til þess að skoða einhvers konar kosningabandalag eða eitthvað svoleiðis fyrir næstu kosningar. Þetta er auðvitað bara eitthvað sem þarf að eiga sér stað á grasrótarfundi. Það er svolítið mikið uppgjör í grasrótinni að ákveða hvort þeir vera vinstri eða hægri flokkur. Ég þekki marga Pírata og sumir eru bara með hægri sinasta fólki sem ég þekki og aðrir eru bara, myndi ég segja, svona félagshyggju. Og það er að falla við Pírata, bara þegar flokkurinn var stofnaður, þá var þetta bara sko, samsetningi var bara nýfrjálshyggju fólk og svo bara fólk sem var rosalega vinstri sinnað. Þau komu saman og unnu sameiginlega að stefnun okkar, að því við fórum eftir grunnstefnu Pírata og
að fara hægri eða vinstri, ég held að við munum aldrei fara til hægri, það á eiginlega ekki við Pírata, hægri stjórn, frjálslyndi það ekki hægri, ég bara ekki sammála því, en þetta auðvitað bara stóra ákvörðun sem þarf að eiga sér stað og bara því fleiri sem eru á þeim fundi því betra. En var það ekki alltaf þannig að svona fleiri félagar voru eiginlega svona vinstra megin, þess að stefnan ykkar í flestu málum var svona eiginlega vinstri stefna? Já, það gæti alveg vel verið og Svo verðum að þingmenn segja það, ég meina bara fólkið okkar vinstra megin og þess vegna stefnan okkar vinstra megin og þess vegna fylgi ég vinstri stefnu. Og það bara allt í góðu, ég held að okkar stefnu séu bara rosalega fínar og margir eru á því máli en máli fólk sér ekki Pírata sem einhvern flokk sem að tala fyrir vinstri lausnum í til dæmis húsnæðismálum. Það okkar trúverðuleiki og okkar sérstæða liggur einmitt í þessum spillingavörnum í frjálslyndinu að standa vörðum réttindi borgara og það eitthvað sem við getum unnið með öllum flokkum að. En við myndum aldrei fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum, bara þannig að það liggi alveg fyrir. Þið eigið 3 borgarfulltrúa í Reykjavík og 1 í Kópavogi. Já. VG, hvernig endurskoðunni þar? Já, þannig að byrja... Stengurum Jóðan og fljótur og lagði bara til sameiningu flokkana held ég bara á samundinum. Já, það var aðeins fljótt og ekki. Mér fannst að vera aðeins vanvirðing við bara okkar hreyfingu og formann Svandís og þetta náttúrulega hluti sem við þurfum að tala í grasrótinu og ekki einhver fyrirverandi formaður alveg saman hversu mikið virðingu ég ber fyrir hann Steingrim. En þá þarf augljóslega að fara í einhverja naflaskoðun en ég held að þarf að vera einhver samtal milli okkar flokka, alveg sama hvað. Ekki endilega sameiningu en ég held bara mögulega að ræða stjórnarandstöðu fyrir utan þing. Við þurfum að vera áfram í umræðinu og við þurfum að vera í því saman. Nú engin flokkur á Alþingi sem til dæmis með umhverfisvernd að leiðarljósi eða til dæmis einhver flokkur sem kennir sig við mannréttindi. Þetta eitthvað sem vinstri getur unnið saman að og það sem ég held að hafi líka bara verið til staðar síðustu ár, ekki bara í þessum kosningum, að vinstri svo upptekið af því að skjóta hvort annað í staðis að vera að sameina kraftana sína gegn hægri öflunum á Íslandi. Þetta eitthvað sem náttúrulega bara vitað að vinstri svona smá bara sundrað. Við verðum að ná að koma okkur saman til þess að vinna að góðum málum. Af því að segjum svo að þessir 3 flokkar komast allir á þing. Við getum alveg unnið vel saman. Jafnvel þó að við séum ekki sammála í öllu. Ef að fólk snýr skári hliðinni í hvort öðru, þá gerir það oft. Andrés Ingi var í vikunni og hann nefndi eitt sem að því að pólitík ekki bara flokkarnir, heldur pólitík alls konar samtök. Við sósættilega ekki mikla áherslu á endur reisn verkalýðshreyfingarna sem barátutæki og líka ýmis svona hagsmunasamtök, sambandi við svona efnahagslegt réttlæti, en það líka samtök eins og kvenréttindafélagið, Landvernd og eitthvað fleira sem að stundum hefur virkað manni sem eitthvað svona í einhverjum klasa með VG, þetta allt til húsa í sama húsinu. Og hann horfði að því hann náttúrulega yfirgaf ykkur til þess að fara til Pírata, hann horfði á að það geti verið jafnvel gott að losna aðeins við að hernaðarandstæðingar hefðu verið daufir á meðan að VG var ríkisstjórn. Landvernd kannski náð sér að einhver leyti að það væri kannski vinna eftir í þessum svona deildum stjórnmálana að finna leið og það líka stjórnarandstæða út á utan þings vegna þess að ef þessi ríkisstjórn sem verið að reyna að mynda núna verður mynduð sem kannski ekkert líklegt að þá þið stjórnarandstæðan og þingi Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Framsókn. Já, Guð. En alltaf ég myndi samt tala gegn að Landvernd hefur alls ekki verið eitthvað niðri og veikt. Landvernd hefur verið mjög sterkt og þurft að eru mikilvæg hlutir á bara andstöðunni þegar kemur á umhverfismálum. Við höfum séð svona að það hefur bara færast framkvæmdastjórarnir á milli frá VG yfir í Landvernd og svo sem var í Landvernd fyrir í kvenréttindafélagi og þetta er svona sami klasin einhvern veginn og þetta er húsa í sama húsinu. Já, auðvitað, það er nú þannig að Landvernd er auðvitað einhver leyti með VG alveg eins og þeir eru með Pírötum og við erum með umhverfisstefnu. Þetta eru okkar félagar því að þeir kjósa með umhverfismálum. Þannig auðvitað er þetta okkar félag. Það væri eins og að tala hernaðarandstæðingar myndi vera einhver frá Sjálfstæðisflokknum eða einhver ekki tengdur þessum flokkum. Það væri mjög skrítið. En hernaðarandstæðingar hafa alltaf verið frekar daufir og ég held að ég hefði ekki næði bara sjálfur. Það fórustan til dæmis gegn þjóðamorðin á Gaza fór yfir á allt annan svæði. Hernaðarandstæðingar voru kannski að lána gjallarhóttn og eitthvað svona.
Já, þannig að auðvitað hernaranstangar hefa verið aðeins svektir nýlega, en það náttúrulega gæti líka bara verið að fólk ekki að hlinda þessu umræðu lengur því meður. Ekki fylgjandi friði? Já, ég meina við sáum það líka bara í síðustu kappræðunum, í leiðtogakappræðunum daginn fyrir kosningar, það sem að Úkraína og bara, hvað heitir þetta, vopnakaup fyrir Úkraínu var bara rosalega stórt umræðefni. Og ég held að þetta sé svona smá að breytast í samfélaginu okkar. Bara þetta litla Ísland sem hefur alltaf verið herlaus þjóð kannski svona að taka einn sterkari stans þegar það kemur að átökum í Evrópu. Átökum sem eru nálægt okkur. Mér fannst þessi spurning hérna þetta var í loka kappræðunum. Mér fannst svona eins og væri svona tróðið þarna inn, spyrjendur afhjúpaði svolítið að utanríkismáli eru bara að valla hluti af pólitísku umræðu á Íslandi sem er mjög sérstakt með að við ástandi í heiminum. Herðu, en persónulega, hvað ætlar þú að fara að gera? Ég ennþá að ákveða mig. Liggur þetta feld? Liggur þetta feld. Ég ætla ekki að skipta flokk, ég veit það, en bara það eru 4 ár vonandi í næstu kosningar og það er bara góðu tími til þess að byggja upp flokkinn á góðum grunni. Það er nú eiginlega líklegt að það verði fyrr með að við reynsluna frá hruni. Það er þannig. Já, ég ætla að taka þátt í þessari uppbyggingu sem að þarf að eiga sér stað í Pírötum, en ég þarf auðvitað líka að vinna og hvort að ég vilji fara að vinna sem lagfræðingur í orkugeiranum sem ég var í eða hvort að ég vilji fara í meira nám og fara í doktorsnám eitthvað svona sem að ég ennþá aðeins að vega á milli. En það góða við að byrja í pólitík svona ung að jafnvel þó að þetta kom ekki allt strax, þá ég samt svo ung að ég bara margt annað að gera. Og lífi fyrir þér. Já. En ef maður ungmanniski að horfa á möguleikana í lífinu og með pólitík var eitt að þá kannski þessar kosningar ekki svona íti ekki að beint á eftirmanni. Þetta svona svolítið reiðarslag. Já. Þetta var alveg erfitt. Þetta voru erfiða kosningar líka og bara ástandi í samfélaginu var erfitt. Og þetta, ég var að skoða þessar kosningar út frá, ég var að bera saman frá kosningunum 2017. Það sem að allir í kringum mig voru komnir með aldur til þess að kjósa. Ég var afmæli í lok desember. Og þar var enginn, árið 2017, það var enginn að pæla í húsnæðismálum eða efnahagsmálum eða verðbólgu. Við vorum bara að kjósa eitthvað. Ég held að við höfum verið að kjósa bara, lækka áfengisaldurinn eða eitthvað. Á meðan núna þá sá maður alveg hvað umræðin húsnæðismál var ótrúlega ráðandi. Bara ég fekk spurningu frá mannesku á einhverju pallborði sem ég var á, sem á 1. ári í menntaskóla. Hvað ætlaði að gera í húsnæðismálum? Bara vá. Þetta verður náttúrulega mjög nálæg ungu fólki og í afleiðingar af húsnæðiskreppunni afhjúpa svolítið fyrir ungu fólki ágallana í samfélaginu. Mér finnst til þess auðveldra að tala stéttaskiptingu við ungt fólk heldur en eldra fólk því að húsnæðiskerfið eiginlega bara afhjúpar stéttaskiptinguna. 100%. Jósúa, hvað þú að gera? Ég nú bara með... Þú ert að klára prófið ekki? Já, ég mentað mig sem klíniskur sálfræðingur, þannig ég hef nú meira nóg að gera. Ég náttúrulega ennþá í VFG, ég bæði stjórn á VFG og formaður Ungra Vinstri grænna, þannig ég held auðvitað áfram. Ég ætla að þetta er hreyfing sem passa bara beint inn í hjartað mitt. Það er alveg skýrt fyrir mig að þetta er það sem ég hef á heima. Þannig að mín vegna þá væri ég mjög hlindur ef við gætum haldið áfram sem bara sér hreyfingar en samt verið sterkari vinstri í heilsinni. Þið voru svolítið áberandi á listunum hjá VFG. Það var svona, það kom mikið að yngra fólki. Kannski vegna þess að eldra fólki vildi ekki. Ég veit ekki hvernig þetta virkar. Við erum náttúrulega með mikið eldra fólk en við vorum náttúrulega ekki með prófkjör og það er í VFG sögulega betra fyrir ungt fólk. Það voru mjög mörg ungt fólk náttúrulega. Þetta var æðislegar kosningar, mjög gaman. Við komum sterkir inn unga fólki núna. Bara varðandi að því þú varst í prófum, heldur að það hefði haft áhrif á kosningarnar að háskóla nemar voru náttúrulega meira með prófum? Já, 100%. Var erfitt að fylgjast með? Erfitt að fylgjast með, líka bara... Virkja fólk til þáttöku? Já, virkja fólki, þau sem fylgjast með og taka þátt í umræðinni og svo vitum við líka bara að það hefur alltaf verið erfiðara fyrir ungt fólk að komast á kjörstað. Það er bara kjörsóknin hjá ungu fólki hefur alltaf verið miklu verri heldur en hjá eldra fólki. Og mér langar ekki að vera einhver svona conspiracy theorist, mér langar ekki að vera með einhver svona samsæriskenningar en ég held í alveg tala að þessi tímasetning fyrir kosningar hafa bara verið frekar taktísk. Bara unga fólki mætir ekki að kjörstað, hvað þá í
prófum. En oftast kosið að vori þegar háskólastúdentar í prófum líka. Já. Þannig að kosningar og háskólanám fer ekki vel saman. Þetta hefði að vera seinni hlutan af maí, þá myndi þetta virka. Seinni hlutan af maí bara byrjun júní. Já. Ég held að það sé verið að færa með þess að sveitarstjórnarkosningar sem að voru alltaf seinasta helgin í maí. Það verið að færa þær nær okkur í tíma. Það var ekki miðjum nær inn á vorið. Þannig að það horfir ekki vel fyrir stúdenta. Herðu, gaman að fá okkur hingað að tala pólitík, Linja og Jósva. Takk fyrir að fá okkur. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin í samræði listamannalaunin við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og hjá mér eru góðir gestir. Það Hermann Stefánsson, rithöfundur, og Hulda Rós Guðnadóttir, myndlistakona. Hún á tölvuskjánum, hún í Berlín stödd. Takk fyrir að vera með okkur hérna. Og við ætlum að þótt að sé teknilega kannski pínulítið skrítið að vera sumir á tölvuskjá og aðrir í stúdíói, þá vitum við hvort við getum ekki samt rætt aðeins þetta mál sem er svona dálítið hitamál núna, eins og við vitum að þá svo bara hverfur það svona inn í jólaundirbúningin, þannig að það ágætt að nota tækifærið og ræða það pínulítið meðan það er heitt. Þú skrifaði nú dálítið magnaða færslu, Hulda Rós, á Facebook, þar sem þú ert að gera grein fyrir því opinskátt hvað þú varst fyrir miklum vonbrigðum að fá ekki neina úthlutun þetta árið, að þú ert með stórar sýningar, 2 eða 3 stórar sýningar í bígerð, mjög metnaðarfullar í alþjóðlega viðurkenndum sýningarstöðum, ert ekki líka stunda sýningarstjórn og gefa út bókverk og allt svoleiðis. Hvað fannst þér rökstuðningurinn sem þú fékkst vera eitthvað kjánalegur í þessu sambandi? Já, nú ekki sérstaklega tala fyrir mig. Ég hef nú ekki sagt mikið, en það minna fjármagn í boði heldur en allir þeir sem ég har skilið vegna sinna vinnu eða gæða að fá, eins og bara alltaf. En það sem sló mig og fleira fólk var ummælin sem komu með höfninni. Þau voru mjög undarleg. Þau flokkuðust eiginlega í tvennt. Eitt annað var einhvers konar dómur, eða svona eins og hefur verið yfirferð á listrænt gildi eða einhvers konar gallegu ferilinn. Og hitt var hreinlega eins og ég fékk, voru eiginlega rök fyrir því að fá styrk. En þannig að það var ekkert samhengi milli næstu setningar sem var höfnin og þessar setningar. Þannig að eftirgjöfin var ekki fagleg og hún var ekki sambærileg eftirgjöf sem fast frá sambærilegum sjóðum erlendis. Og við höfum kallað eftir þessu lengi að fá eftirgjöf til þess að fólk geti áttað sig á, það sem að gegsa geti áttað sig á okkur ekki fá styrki. Eftirgjöf, ertu þá að tala eftirgjöf þýðir þessi umsögn eða þetta sem sagt þessi eftirgjöf þar að segja frá þeim sem að þú ert að sækja til gefur einhvers konar rökstyður niðurstöðu sína. Endurgjöf kannski. Endurgjöf, já, fyrirgjöf, endurgjöf. Búin að vera ólengi hérna í Þýskalandi. Íslenskan að fara, en hérna, já, það er búið að berjast fyrir þessu í einhvern tíma. Ég hef haft aðeins svona fréttir að í öðru kóru að meðalans beðnum að taka þátt, en ég gerði það nú ekki í þessari baráttu, en ég sá þarna samhengi á milli að þetta hlýtur að vera svörun við því að fólk var að biðja að fá einhvers konar rök fyrir því að hverju var ekki fór styrk. Venjulega það til þess að fólk geti hreinlega bara bætt sína umsögn og séð hvað það að gera vitlaust, vegna þess að þetta allavega í miðjuflokknum, það ekki við nýlega kannski, en í miðjuflokknum þetta fólk sem
á langa feril og hefur alls konar viðurkenningar og með mjög breiða viðurkenningu á sínum störfum og getur varla talist ekki nógu góðu listamenn til þess að fá laun fyrir sína vinnu. Þannig að það var núna helsta sko. Og svo árið sko 2022 þá var gefin út svona matskvarði umsókna sem var búið að kalla eftir lengi, einmitt líka til að auka gegnsæi og já, þessi umsögn lítur svolítið út fyrir að vera svona misskilningur á svona í fljótu bragði. Nú voru sumir að segja að þetta væri, sko þetta hlýti bara að vera gervigreindartexti, hann væri svo einhvern veginn furðulega samansettur og svo var einhver að tala að rekja það til einstakra listfræðinga og svona búið að eiginlega greina málflutning listfræðinga í viðtölum og svoleiðis. Af gervigreind. Já. Já, þetta mjög áhugavert með gervigreindina. Því að hún mikið notuð. Listamenn hefur hrættu gervigreind og allt það. Sko, með gervigreind, já, ég verði að viðurkenna, ég fekk að kíkja á nokkur ummæli og ég þekki gervigreind bara frekar vel og hvernig, sko, gervigreind þetta ChatGPT allan, þú matar það fer að þekkja þig, það með ákveðna orðræðu, það ákveðni hlutir sem gervigreindin bara skilur ekki og alls konar núansar, ef við viljum að tala ensku og svona hlutir sem eru algjör tabú eða no, hún líka miklu meira svona allan í myndlistinni og tungumáli sem hún notar oft bara ekki við hæfi, það svona meira í markas setningar áttunni, þannig að þeir sem þekkja til geta komið eiga á þetta að líklega hefur gervigreind verið notuð. Ég ætla samt ekki að hella dóm á það, hvort að það hefur gert ekki. Ég var stórlega að gervigreind hefur verið notuð til þess að fara yfir umsóknir. Það getur bara ekki verið. En það er svona einkennileg próf sem gervigreind fellur á eins og ef maður spyr hana hvað mörg í strawberry, þá getur hún ekki svara því. Þarf 7 gísk til að komast að því nema ég sé búin að eyðileggja þetta vegna þess að ég leiðrétt hana og hún kom með rétt svar en fólk hefur verið að gamna sig við þetta. Já, það væri náttúrulega svolítið áfellisdómur yfir dómnefndirnar ef að kemist upp að þær notuðu gervigreind til þess að finna út listrænt gildi umsóknar, sko. Verði það ekki bara skref fram á við, fram í þessu höfum við bara gervigreind í þessu. Já, ég vil nú já, sko eins og ég sagði í þessari hvað litlu ég fer aldrei á Facebook, ég tala aldrei á Facebook lengur en ég bara gat ekki orðabundist en fyrst þá einhvern veginn mér fyrsta niðurstaða eftir einhverja umhugsun í nokkra klukkutíma hafa skoðað þetta var að nefndarmenn hefðu aðeins miskilið hvers konar eftirgjöf væri verið að leita eftir. En svo fór ég svona aðeins að skoða betur þessu verk matskvarðan og þetta einn matskvarði fyrir alla listgreinar og ég held að sé svona þú veist, ég held að það kannski séu mistök það til dæmis í myndlist sem ég þekki best. Ég þekki bæði myndlist og kvikmyndagerð en er ekki í kvikmyndasjóði það ekki einmitt svona endurgjöf og fólk ræðir umsókn sína við kvikmyndasjóð ég þekki ekki. Já, ég hef fengið höfnunar endurgjöf frá kvikmyndasjóði bara frekar nýlega og akkurat að standa því núna. Það þér bara bent á hvað eitthvað, einhverja svona leiðir eða hvað? Kvikmyndagerð og myndlist að mörgu leyti mjög ólíkt. En já, þá manni bent á hvað maður að gera til að bæta næstu umsókn og hvatu til að sækja aftur. Nákvæmlega. Og það sem að mér finnst sko við það að
Maður náttúrulega aðtöðu það að þetta eru skattpenningar almennings. Þannig að þeir sem sitja í nefndinni eða eru ábyrgir fyrir því, í mínu tilfelli þá ég þegar búin að fá styrki í verkefnið fyrir þróun á kvikmynd og það eru talsverðir peningar og það ábyrgð bæði mín og nefndar að reyna að gera allt til þess að þetta verkefni sem þegar skattpenningur almennings búin að fara í verði að veruleika. Það þarf ekki að vera eitthvað svona leikur á milli, það ekki hagsmunir almennings. Ég hef sett það mikilvægt atriði. En ég tek eftir í þessi matskarða að 50% það nefndar, aðili í nefnd, hann settur í það að gefa hvort að hann getur metið hvort að verkefni sé áhugavert, vel skilgreint eða hefur listrænt gildi. Persónlega, það sem ólíkt með kvikmyndagerð og myndlist, í myndlist þá var mjög mikil áhersla lögð að þú sért með verkefni sem verið að fara að sýna. Þú farð ekki styrki til þróunar eða gerð nýra verka eða neitt, það yfirleitt bara á loka metrónum þú ert að setja sýningu. Þetta eru aðilar, þetta fólk sem er búin að vinna í 10-20 ár, þá búin að vera mjög mikið mat. Viðkomandi að fá tækifæri til að sýna á safni sem hefur starfað í áratugi í, segjum, Vínarborg eða eitthvað annars staðar. Og ég veit ekki hvort að það endilega ætti að vera hlutverk svona nefndar sem að fá í hendunar að einhver annar búin að leggja það mat á listrænt gildi og að fara að sýna þessi verk. Akkur ég taka sér það að skjóta niður. Í staði fyrir myndi ég til dæmis með myndlist að það hægt að leita upplýsinga og það eru ákveðnir kvarðar eða mælitæki sem mæla gildi stofnana, gildi listasafna, gildi sýningarstaða. Það þetta setja það mjög auðvitað í eitthvað svona punktakerfi. Þetta fyrir að sýna á safni í Hollandi sem hefur verið til í áratugi og það til bara gagnarsöfnum þar sem að þetta safni sett í ákveðin kvarða yfir gæði og gildi og hvað mikilvægt það er. En var sem sé ákall frá myndlistamannum þessa endurgjöf eða frá sumum myndlistamönnum, kannski ekki öllum, en endurgjöf vegna þess að það hefur ekki verið gegnsæi og fólk kannski fara að sýna á okkur mikilvægur safni, hefur ekki fengið styrk á meðan einhver annar aðili sem að fara að sýna í litlu herbeggi einhvers staðar í hálftíma fjarlægð frá næstu almenningssamgöngum á stað sem enginn hefur heyrt að fá hálft ár. Þetta hefur verið svo mikið, þetta hefur verið svo óskiljanlegt. Þess vegna hefur fólk viljað fá endurgjöf meðal annars, það líka aðrir þættir. Það enginn þeirra skoðunar að það sé bara misráðið að vera með einhverjar umsagnir vegna þess að nú þetta mjög ólíkt á milli myndlistar og skáldskapara en hvortvekja undanþegið upplýsingalögum þannig að ekki svolítið skrítið að vera með batteri sem undanskilið upplýsingalögum og að vera samt með upplýsingagjöf eða hvað? Fyrstilega ætti það bara ekki vera undanþegið upplýsingar. Við leggjum mjög miklu vinnu í þetta. Við eigum að skilið að fá að vita af hverju við fengum ekki styrk og við eigum skilið að hafa gegnsæi, það bara lýðræðislegt. Af hverju ætti að vera undanþegið. Það líka að taka til að listgreinar eru ólíkar. En samt sem áður, ég ekki að segja að ég vilja hafa þetta svona í myndlist, ég myndi gjarna vilja að myndlistamenn fengju styrki til að þróa ný verk og vinna í friði á vinnustöfu á þess að vera sífellt að unga út sýningum. Það ekkert endilega best fyrir alla myndlist. Myndlist snýst ekki út á það, hún snýst ekki það að búa til sýningar. Það misskilningur. En mér finnst þetta nú ekki kannski svo ólíkt eins og þeir að segja þetta sé mjög ólík svið, jú, vissulega þau ólík, en spurningin það hvort eigi að dæma það eftir einhverjum tæknilegu eins og þú segja það væri til sagt að nota gervigreindin í það að meta sýningarstæði og annað, þar var hægt að nota eitthvað tæknilega kvarða og svoleiðis og rithöfundar hafa kallað eftir því að væri
að sé sem sagt þeir séu látnir vita ef það eru bara sko hreinir formgallar á umsókninni og Einar Kárason til dæmis gagnrýndi það mjög mikið að það væri eiginlega bara þeir núna sem að fengju styrk sem væri góðir að sko gera umsóknirnar sjálfar eiginlega fatta og þar með unga fólki kannski frekar sem áttar sig á þessu stranga umsóknarformi og hvernig á að tala sín eigin verk og svoleiðis og þannig að beiðnin var svolítið þessi að þessi matskvarði held ég kæmi sem einhvers konar rökstuðningur það hvort það væru formgallar á umsókninni, hvort það væri vegna tafa, hvort það væri vegna einhver svona sem sagt rökstuðningur. Ég hugsa að fólk hafi kallað eftir sko allt öðru en því að það kæmi svona eins og mat á listrænu gildi. Eða heldarferli fólks, það er nú ekki hjá rithöfundum neitt svona eins og maður hefur heyrt myndlistinni og ég meinti kannski ekki að formin væru ólík heldur eru úthlutunar nefndir starfa eftir svona ólíkum venjum. Það er ekki til siðs almennt hefur ekki verið til siðs hjá rithöfundum sem er bara mjög algengt hjá myndlistamönnum að fara úr ári niður í 0. Það gera það bara oft, myndlistamenn, er mér sagt. En ég held að ég sé einu maðurinn, íslenski rithöfundurinn sem hefur farið úr 12 mánuðum niður í 0. Yfirleitt er svona, þú veist, það er svona ákveðin kurteisi, sko. Þannig að vekur svolítið athygli þegar Elísabet Jökulsdóttir fer úr 9 mánuðum niður í 0. Það er svona hefðbundna leiðin hefur verið að þá allan að fyrst 3 svo fólk geti leitað sér að vinnu eða svona. Já, þannig er ekkert öryggi í þessu, það vita allir að þetta er náttúrulega ekki, þetta er svona óörugustu tekjur bara sem að eiginlega hægt er að hugsa sér jafnvel þótt að menn hafi fengið kannski einhver skipti, þá er bara ekki, þá er engan háttakt að gera ráð fyrir því. Nei, einmitt. Og ekki með neinu, sérstaklega ekki með neinu röklegum og það er það sem held ég listafólk í öllum greinum er að kalla eftir hvort það sé hægt að hafa á einhvern hátt eitthvað sem sagt sé skynsamlegt eða þannig að mann geti svona. Það var náttúrulega allt mjög opinskátt hérna þegar í eldald gamla daga þegar Alþingi fór með úthlutunarvaldið, það var bara listastyrkir Alþingis og þá er það bara rætt og ég hef lesið talsveit að þessu Þorsteinn Erlingsson færi aldrei neitt og það er alveg ljóst að það er vegna þess að vera refsonum fyrir að vera guðleysingi og róttaklingur. Einar Jónsson fær alltaf fullt hús, það er líka hugmyndafræðilegt. Síðan er bara umræður á pöllum úr pontu Alþingis hvort þessi listamaður sé asni og hversu mikill asni hann sé og þar frá undir göðunum. Þetta er bara svona, eða var bara svona. En sko matið núna er akkurat á þessu nótum. Það er bara manneski sem vinni marga áratugi er að fara að setja upp risa sýningu safni í Jóhannesborg vinna hennar og hún starfa við mjög hefðbundna miðelsvöst málverkið að það sé ekki listrænt. Sko, ég held að þessi matskvarði þurfa að ræða og þetta 50% vald. Það gefur þessi nefnd á að vera stuðningsnefnd, ekki sko, ég meina allan í myndlist. Þetta á ekki að vera þannig að nefndin skýtur niður þar sem að sko aðrir aðilar í hennum alþjóðlega listheimi eru að gefa plattform eða vettvang aðilar sem hafa miklu stórkostlegri kannski feril sjálfur heldur en nefndarmenn. Það vera að brjóta niður og vinna móti allavega íslensku myndlistinni ég held með því að gera það. Ég er ekki að segja að allir sem fengu starfslunin eru vel að þessum starfslunum komin algjörlega. Nei, ég sé það ekki. ég veit ekki, ég er ekki með lista en ég efast ekki það að þú veist, ég er ekki að fara að Listi birtist opinberlega í morgun sko.
ég er bara annað gera, ég er að undirbúa sýningu. Þetta í fyrsta sinn sem svona 2 lotur af rifrildi listamannalaunin. Fyrri lota út af nýjum rökstuðningi sem kemur manni svona sérstaklega í myndlita heiminum, svolítið spánst fyrir sjónir. Og maður spyr, ég hef ekki heyrt neitt í hjá rithöndum sem svoleiðis að bara, en þetta svona, já, og síðan, þetta svolítið sérstætt, og síðan það hefur þetta orðið verið þróun í þessum sjóðum bara frá 1980 og eitthvað eða 90 og eitthvað. Það var alltaf þannig hér áður að ef þú sóttir listamannalaun þá þurftir að skila inn skattframtali með listamannalaunum en með aukinni frjálshyggju tímans og þá það löngu horfið og en tilgangurinn var þá sá það ákveðin svona jöfnunar hugsjón að þeir sem hafa kappnóga tekjum til fyrir sína list þeir fá þá síður opinbera styrk og það heitir eiginlega bara ábyrg meðhöndlun og opinberu fé en flestir, Ragnar Kjartansson ekkert að sækja þeir myndlist og myndi ekkert gera það vegna þess að hann bara það vil stattur. Nei, en svo var munið þegar Ólafur Jóhann sem hafði verið forstjóri í stórfyrirtæki og ekki þekktur fyrir neina fátækt, hann sótti og var leiður að fá ekki því þá var þetta svona eins og hann talaði með ef ég man rétt, þá var það svona eins og þetta væri einmitt dómur gildi skiljið að það að fá vera á listanum væri svona bókmenntalegt heilbrigðisvottorð. Já, heilbrigðisvottorð og þess svo skrýt og þá var einmitt rætt það, þetta væri alls ekki það, þetta væri einmitt frekar svona félagslegt jöfnunartæki fjárhagslegt til þess að og einhver leiti byggist á mati að einhver sé að standa sig og þú veist að það mat það ef þú segist alltaf að gera þetta og að þú gerir það þá og svoleiðis. Já, og svo líka ég hef einhvern tímann talaði við mann sem var í nefnd fyrir langalöngu og hann þú veist, það kemur margt inn í þetta og þarna var hann með mann sem hann áleit mjög góðan listamann en hafði rosalega mikla tekjur af akkursvinnu, erfiðisvinnu og þá líka spurning allan að dæma hann til að vera í þessari akkursvinnu eða veit honum frelsi til þess að stunda list sína þannig að hann gerir kannski ekki mikið af því meðan hann að strita Já, en ég get nefnt sem dæmi því ég þekki kollegótum allan heim í Belgíu til dæmis þá þarf þetta að sýna fram á þegar við nefnt að þú sért aktífur og starfandi listamaður og ef þú tekst að sýna fram á það þá færðu það sem heitir listamanna atvinnuleysisbætur þegar þú ert ekki fá beinar tekjur af þinni list. Það til alls konar kerfi og það sem við talum mjög jöfnunar auðvitað átt að vera það, þetta á ekki að vera eitthvað konar dómnum, þetta á að vera til þess að skapa jöfntækifæri. Það mjög mikilvægt í flestum listgreinum ef að lista á að vera einhvers konar þáttakandi lýðræði að það fari ekki eftir þínum baklandi eða bakgrunni hvort það getur skapa list eða ekki. Og það mikið vandamál í allavega myndlist að yfirleitt þetta fólk með gott bakland og það ástæða fyrir að geta stunda myndlist og þá ég að tala í alþjóðarsamhengi. Listamannalaun eins og við höfum það ekkert út allan heim. Þetta einkenni á velferðarsamfélagi, þetta einkenni á okkur ákveðnu hugsun að við viljum fá list frá fólki sem þú veist úr efnahagslega sammála það að þannig eigið að vera og það sé ekkert að verða ekkert farið að leggja þetta niður eða neitt slíkt en þetta náttúrulega fór frá ráðuneytinu yfir til Rannís og þar með breytist umsóknarferlið svona smám saman úr áður var maður spurður ef þú fengir ekki listamannalaun gætur þú þá stunda listina það ekkert svo langt síðan það var en það sá vinkill hefur smá þurrkast út þessi svona hvað maður segja efnahagspólitíski vinkill
og það sem Einar, Kára og fleiri kvarta yfir er að þetta kannski spurningum hæfni í ákveðin spurningum hæfni í skrifræði og þetta mjög svolítið við eins og fræðigreinar eru unnar og getur gert miklu öruggari tíma áætlun í fræðigrein heldur en í listaverki vegna þess að mikill hluti af listaverkinu getur farið í það að þú liggur á bakinu og í sófa og ert að hugsa og velta fyrir þér einhverju og kannski gengur allan daginn og hugsaður eitthvað og síðan farið einhverja hugmyndi allt í einu og þá streymir eitthvað fram sem gerist ekkert svo mikið í fræðum. Það er munur á fræðum og auðvitað eru þið skild og allt það en það er talsverður munur og sumir bara hafa sum skáld hafa bara enga analýsu í sér, eru bara púra lýrik út í gegn og það er ekki líklegt að þeir séu mjög flinkir í að skrifa umsóknir eða bara hafa eins og geð í sér til þess. Það er náttúrulega líka fræðasamfélagið eða svona þetta styrkja kerfi farið að færast eða fjær hugvísindunum aftur. Þannig að það er komið alltaf aftur út í þetta svona að einhver excellence eða að þú að sýna fram á einhverja fyrirtagshæfni og samkeppnishæfni raunverulega og það segir alltaf margir að ég veit ekki, listamannlaunin jafnvel séu komin nær markaðspælingunum aftur sem að raunverulega áttu listamannalaun eru í grunninn hugsjón að spyrna á móti markaðspælingunni af því að það veit allir að við viljum ekki bara hafa listaheim og bókmyndir sem að stýrist bara markaðs eftirspurn og þá þetta tækifæri til þess og Norðmenn það kom á mjög merkilegan fund sem Rithöfundasambandið hélt daginn formaður Rithöfundasambandsins í Noregi sem að lýsa því einmitt hvernig bókmenntasjóðurinn er notaður og hvernig beinlínis og hvernig launin þar eru uppbyggð. Þetta miklu meira svona eins og borgaralaun eða hugsa sem fyrir þá sem vilja og til þess að styðja þá sem vilja og alls ekki í þessu mati á það hvort að þú selur vel eða nýtur mikillar velgengni eða fær verðlaun yfirleitt eða eitthvað sem Er það ekki okkar mat? Þetta það skuli vera svona þessar umsagnir núna þær eru í einhvern veginn okkar mati held ég flestra svona, þeir eru ekki góða átt maður getur ímyndað sér að þeir sem voru að skrifa þessar umsagnir hafa virkilega vandað sig ég bara sé fyrir mér, verið í nefnd og þú ert beðin getur þú metið feril þessara manneskju og þú átt að gera það í fjórum setningum þetta ekkert smávegis erfitt verkefni og kannski ekkert við þetta fólk að sakast þau hafa gert það bestu getur. Ég skil vel að það vilji rökstyðja málsitt og hefur allan tíð kvalist fyrir að mega ekki rökstyðja málsitt en síðan kannski það ekkert betra að einhver pennaglöp verða til þess að vega að einhverju mannesku að ósekju það er bara það er misráðið bara held ég. Ég held það ég held þetta númer 2 í mannskvörunum hann með fyrir listamanns eitthvað sem hangið inn í 20 ár Helgals í listinni, sýnt að fullt af söfnum og alls konar sýningarstöðum hann ætti að fá þessi 30% það eru 2 sénsir hana það er líka gert ráð fyrir listamenn að hasla sér völl með áhugaverðu umsókn þetta gert fyrir nýlegana svo þeir hafa ekki 0 í þessi 30% lið svo verk á tíma áætlun þú getur ekki starfað og sýnt og þú eða þú getur ekki gert verka tíma áætlun í vinnuðina hvort sem hún gerði huganum eða þetta heilmikil production að halda stóra sýningar þannig að ég held það sem að þessar umsagnir komu mest út var þetta nummer 1 þessi 50% sem það er búið að gefa fólki í nefnd það verkefni að meta listrænt gildi og dæma eða áhugavert ekki ég veit ekki núna hef ég þetta með starfar sem myndlistar gagnrýnir í Morgunblaðinu ég tók mér ekki þetta vald mér finnst það bara gamaldags en ég segi það líka saman sem kennari ég hef unnið sem ritlistakennari í háskólanum og
þá datt mér ekki í huga að fara eitthvað neginn að gefa engun fyrir það hvort þetta væri svona hátt listrænt gildi eða einhverjum listrænum gæðum. Já, akkur trúir enginn lengur á listrænt gildi? Er það ekki svolítið skrítið? Á hvað trúum við þá? Ef við trúum ekki á listrænt gildi? Postmodernismin fór með það er ekki til neitt sem heitir listrænt gildi og kemur Umberto Eco með sína bækur sem eru bæði góðar og með listrænt gildi. Jú, en við kannski bara trúum því að Dan Brown og eitthvað svona. Ég er ekki samanlega að maður trúi ekki á listrænt gildi. Ég held að maður trúi alveg á listrænt gildi, en bara hver er að fara að meta það, sko. Maður vill ekki að einhver markaður meta það, maður vill ekki að einhver einn kennari bara því að hann er í þannig skapi að hann sé að meta það. Ég vil ekki taka mér það vald og hún Hulda Rós sem gagnrýnandi vildi ekki taka sér það vald. Þau í Kiljunni til dæmis taka sér oft þetta, já þetta nú misefni, þetta hefði nú mátt vera styttra og eitthvað svona, en þau er alveg óhikað að ræða hérna. En af hverju til dæmis Hulda Rós vildir þú ekki? Hvað var það þá sem að þú mast sem gagnrýnandi? Mér fannst mitt hlutverk meira að taka verkið að sýningunum til umfjöllunar. Ég líka mjög málið er að ég held að listræn akkur við vitum núna og hefur verið mikið að ræða það undanfarna áratugi að þetta snillingur eða þetta eina listræna gildi eða eitthvað svona mælikvarði hvað sé gott og hvað sé slæmt, það kemur, þú veist, ég meina við vitum núna að það er alls konar gildi, alls konar fólk með alls konar bakgrunn. Hver er ég? Ég er einhver hvít kona hérna, ég meina ég hef ákveðið gildi, ég hef ákveðin smekk. Ég sé ekki allt sem einhver annar með annan bakgrunn sér. Hvernig viðkomandi metur, kannski með sömu menntun en ég, reynslu, en einhvers konar annar bakgrunn, metur hlutnefnin örvísi. Það er kannski fer því hvað stöðu maður er þegar maður leggur mat á listrænt gildi eða hvar maður stendur, hvort maður er í einhverjum nefnd eða hvort maður er gagnrýnandi. Ef maður er gagnrýnandi þá er alveg hægt bara að leggja sína eigin fagurfræði á borðið, segja svona vil ég að góða bækur séu og þetta finnst mér drasl og þetta finnst mér og það getur bara, ég verið að hugsa og ætla að skrifa grein ákveðið mál með Thor Williamsinni þar sem hann var dæmdur fyrir meiðyrði sem hann væri ekki í dag, fullir ég ummælinn Kristmann Guðmundsson Kærðan og hann sagði sem sé svona, það heit Sirpa, þetta var svona ritstjóra spjall í tímaritunum Birtingi og hann sagði að láta þennan mann, þar að segja Kristmann, fá hæstu listamannalaun Alþingis jafnast á við að hrækja framan í alla alvöru listamenn þjóðarinnar og spræna svo yfir þjóðina. Jöfusins kjaftur. Þetta var nú illa sagt. Já, ég veit ekki. Þetta væri ekki, hann myndi vinna málið í dag. Hann Thor, ég fullir það. Þetta er gildisdómur. Hann er að segja að honum finnist þetta. Hann er ekki að fullir það að allir aðri, að þetta sé fræðileg staðreynd eða eitthvað, hann er ekki að saka neitt glæpsamlegt að það hafi verið, en þetta er bara mjög algengt að það koma svona mál fyrir dómstóla á Íslandi og það er nauðgara og ekki nauðgara og það bara það er ekki sakfellt fyrir að einhver segja ofinberlega þú ert nú meira helvitis nauðgara krípið. Þannig það er gildisdómur, það er ekki fullending staðarinn. En þetta var náttúrulega pólitík líka á sínum tíma milli Kristmanns og Thors og fagfræði. Það var nú svolítið í eða því áður en við hættum þá var nú aðeins talað það fór á samfélagsmiðlum rættum að þetta væri svona kannski eitt af þessu eitt af mælikvarðanum væri það hvort þetta væri bókmenntir í tilviki var verið að ræða bókmenntir sem að við héldu einhverju valdastofnun menningarinnar, það væri svona þóknanlegar eða þannig
svona væru pólitískt þóknanlegar á eitthvað nátt. Þú ert að tala Halldór Ármann. Já, Halldór Ármann segir það og einhver rithöfundar einmitt spurðu bara, ég skil ekki hvernig það sem ég hef skrifað sé eitthvað til þess að halda við valdastruktúrnum þótt ég hafi fengið laun, þannig þetta er svona svolítið, þetta er allt svona frekar erfið og viðkvæm umræða og það sem ég ætlaði líka að segja, ef að maður er ekki með neitt listrænt gildi, á þá bara með þetta metnað, árangur, þannig þetta er í hlutarins eðli bara erfitt að meta en er það ekki málið bara að matskvarðin sé allavega til umræðu þá og sé þá opinber eða sé okkur ljós, er það ekki málið svolítið? Það er kannski svo breyting orðið líka síðan fólki fór fram á skattframtal og allt það að þjóðinni hefur fjölgað og rithöfundum hefur fjölgað og það er ekki vinnandi vegur að lesa allar íslenska bækur sem kom út það er ekki hægt þannig að og kannski þess vegna hefur áherslan færst yfir á umsókn og slíkt meira en þú veist í Bretlandi er kæruleiði eins og er bara í flestum stofnunum við mannaráðningar og slíkt að þú getur ef einhver annar er ráðinn í stöðu sem þú álítur þig hæfari til þá er kæruleið og það er líka í breska listamannalaunakerfinu ég þekki konu sem vann við á skrifstofu sem tók við kærum frá rithöfundum og kannski ég skrifa einhvern smásögum það er líka á Íslandi þú getur kært niðurstöðu kvikmyndaskjals já en ekki listamannalauna núna eru kvikmyndahöfundar líka komnir inn í listamannalaun en ég er að segja kvikmyndilist eða veit ekki, kannski er ekki sammála því en þannig að ég myndi halda að þetta var líka í íslensku En það er kannski núna eru fólk byrjað að láta heyra meira í sér og svoleiðis en áður var þetta náttúrulega bara fólk eiginlega skamma sér einmitt eins og þetta væri bara einhver umsögn frá einhverjum miklu meisturum og menn bara skammuðu sín ef þau fengu höfnun sko. Já, maður skamma sér líka ef maður fær úthlutun. Það er tóm sektarkennd. Já, það er líka sektarkennd. En ég veit það ekki, núna, þú veist, við erum komið miklu lengur en við vorum. Ég menna það er fullt af íslenskum listamennum, allavega í myndlist og líka rithöfundar sem það var lotið heilmiklega viðurkenningu erlendis. Þannig að kannski hefur, að þú tala um ykkur skam að fá ekki ég held að ekki þessu fólki líði eins og hérna þessi dómur þessara nefndar sé, þú veist að þú hefur fengið svo mörg göttutækifæri það er svo margir aðrir að veita þér athygli að þeir hafa ekki þetta vald yfir þér. En hvað finnst þér þetta, Hulda Rós, hvað finnst þér þetta sem að Halldór Ármann var að segja og kannski tóka einhver litil baki, ég veit það ekki að þetta væri svona svolítið erfitt að komast í náðina, þetta væri svona einhvers konar elíta sem væri frekar líklega til þess að fá, ef ég umorða hans gagnrýni? Ég reyndar hann að ég sá að eitthvað hafi verið að skrifa, ég bara hef ekki haft tíma til að kíkja á það, ég veit ekki hvernig hann orðaði það, en allir lést það, ég hef heyrt að þetta er skemmtilegt. En ég veit það ekki, ég minna svona stór styrktar stofnunir eins og starfslaunasjóður lítur að vera einhverju leyti íhaldsamur. Svona sögulega séð meikar alveg sens að stærsta og íhaldsamasta fjármögnunarstofnun samfélags sé kannski ekki alveg að styrkja, komur að segja, avantgardi sem verður síðan meira svona afsækja enskunum mína. Framúrstefnuna, já. Framúrstefnuna og sem verður meira svona established eða meira svona viðkennt setna og kannski með listrænt gildi, kannski er þetta að segja eitthvað svona það er ekki hlutverk starfslaunasjóðs að eitthvað, en ég minna að þú veist allan í myndlist þá ætti að því það sem er að marka, gengur vel að marka er yfirleitt það sem er orðið svolítið svona viðtekið, það er ekki beint það sem að drífur það er kannski áhugavert, það er ekki það sem að drífur þróun í myndlist áfram, það er ekki það sem er að seljast besta markaði það er alls konar element í gangi, ég held að þeir séu reyndar ekki að spá neitt í því en það er held ég bara
ég veit ekki það er teljandi fingrum annara handar hverjir lifa á sölu myndlistar það er ekki fyrirbæri sem er ná stórt til að vera umræðuhæft. Viðurkenndasti og mest seldi höfundur Frakklands á 19. öld hét Jules Renard og hann átti þegar ágætu orð ég veit að þeir bestu verður ekki frægir fyrir eftir dauðan en ég ekkert bestur þannig ég vil bara fá viðurkenningu strax og hann fekk það en hann alveg steingleymdur núna konur kvenlistamenn tala mikið þetta og það mjög mikið vera að uppgöta konur í myndlist þá best að vera dauður þá ertu auðveldast að selja þig að því það komið allt það sem þú munt gera yfir æfina þá er þetta setið í einhvern svona markas svona fast en og það verður uppgöta kvenlistamenn mjög seint það eru nýræðar helst oft Þórhildur Hólm var reyndar fyrst til þess að fá laun frá Alþingi og seldist vel og var góður rithöfundur þetta rosa mismunandi. En þarna kemur líka ef það framúrstefna og kannski gagnrýni á kerfin og þannig að þá það kannski fer eftir tímabilum hvort að það í tísku eða ekki að vera þannig höfundur eða listamaður en allavega ættu listamannalaun að viðurkenna slíkt athæfi sérstaklega ef að markaðurinn viðurkennaði ekki það ættur að vera finnst mér mér finnst að listamannalaunin þurfa að vera metnaðarfull að vera andspyrna við markaðslögmáli sem þá í rauninni algjörlega fyrir ekki ég taka þú segir og þá eins og Hermann segir þá hangar hann okkur á því þá það náttúrulega ákveðið listrænt gildi ef maður komið tilraunamennskuna og gagnrýni en mér finnst ekki bara ef eitthvað tilraunamennska einmitt það alls ekki, það bara kannski fjölbreytnin að það sé líka þannig að því markaðurinn hefur tilhneigingu til þess að búa til sinn fjölbreytta pakka en hann staðlast mjög hratt þannig að það svona boðið upp á sitt lítið af hverju en það mjög staðlað þannig að einhver svona matskvarði í listamannalaunum finnst manni að eigi að opna fyrir miklu meiri fjölbreytileika Já, það má kannski segja einbreytingin núna í ár það eru þessi rökdönningur og það allt og svo komin áhersla hjá stjórn listamannalauna nýliðun þannig að þessir sem það alveg slatti af fólki þarna á listanum sem ég kíkti á bara í morgun sem fær 3 mánuði og hafa ekki gefið út bækur sem gerðist ekki árið 2000 eða 2010 Þetta fannst mér gaman, ég hef fengið laun hef þegið laun og listamannalaun og einmitt fekk ekki núna og mér fannst það bara eðlilegt að það væri það bara ég var búin að fá mitt og hleypa einhverjum öðrum að Mér finnst þessi nýliðunar sem búið að festa 7% á vera 10% til 8 þetta alveg nauðsynlegt og það var búið að biðmynda í myndlistinni það annars þar á Norðurlöndum svona flokkar þannig þú ert ekki að keppa við þessi nýliði við manneski sem er búin að vera starfandi 20 ár það bara ekki sem mælikvarðar sem eiga við báðar manneskjur Ég kannast við rithöfund sem sagði að nýliðarnir ættu bara að gera eins og hann svelta til fertugs og fá þá og já, ég veit það ekki nýliðin auðvitað mikilvæg en það má velta því fyrir sér hvað 3 mánuðir gera mikið fyrir eitt bókmyndaverk, skáldverk kannski ekki mjög mikið Þetta svolítið erfitt með þessi 3 mánuður, 6 mánuður og svona tímabundna og svo eins og manni fannst þetta nú góðar tekjur svona áttaði maður þetta voru kannski ekki svo góðar tekjur því maður borgar auðvitað tölverðan skatt af og
að þá þarf maður að vinna eitthvað annað með og það ofið þessi svona störf sem að listafólk vinnur kennsla sem eru illa borguð og alls konar svona auka störf þannig að ég held að margt listafólk svona lendi í pínulitlum hamstra hjólum og öll verkefni það var engi 3 mánuður í myndlist tók ég eftir Já, engin nýliðan sem sé Jú, ég held að nýliðanir hafa bara fengið 6 Já, ok Býttur að vera Ég meina, þetta regla, þessi 7%. En við allavega, við komumst ekki lengra í dag í þessari umræðu. Ég bara þakka ykkur kærlega fyrir að koma stökkvum borði í umræðu listamannalaun sem við líklega munum þurfa að ræða bara áfram. En mér finnst þess að við komist aðeins að því að þeirri niðurstöðu að þessi matskvarði, að því þú fórst að skoða hann Huldarós Guðnadóttir í Berlín, myndlistakona, að við þurfum kannski að vera svolítið meðvituð hennar matskvarða og ég vil að ræða handóldið og gera kröfur jáfnvel að við megum eitthvað hafa hann að segja eða hvað. Algjörlega. Það þarf að skoða þetta, það þarf að læra reynslunni, það er verið að gera eitthvað nýtt og ekki skammast okkur fyrir mistökin, heldur bara áfram með smjörið og skoða þetta og gera betur næst. Já. Ég eiginlega veit ekki neitt rithöfund sem skrifar inn í matskvarða. Það einhvern veginn hljómar svona, já, það er bara ákveðin störlun að vera rithöfundur og get ekki hægt að skrifa og þannig það. Fólk dælur út úr sér ljóðum eða einhverju vegna þetta. Og það er ekki þú getur tekið hvaða hlutfall sem nýliðar, þú getur alveg tekið ljóðlist á að fá þetta og þetta það er ekki hversu langt verk hvers virðið það er allt öðruvís að skrifa ljóð heldur en að skrifa skáldsögu en enginn held ég með matskvarða í huganum við sköpun listar. En getur það ekki verið að matskvarðanum að listafólki sé ekki að skapa list sína inn í matskvarðan að það væri hægt að hafa það í matskvarðanum? Já, þessi matskvarði fyrir úthlutun matskvarðin fyrir úthlutunarnefnd til þess að gera gegnsæi, hann ekki fyrir listamenn að starfa. Kemur hann þá okkur við eða hann ekki bara eitthvað sem fólk hefur til að geta unnið vinnuna sína? Já, hann kemur okkur náttúrulega við ef hann fer að verða alls ráðandi og verður þess að þú viltu þá ekkert vita hann. Við viljum ekki endilega kannski listafólki að ég ráða því hvar þeir verði en kannski þurfa að beita smá þrýstingi eins og þarf oft og hann sé skynsamlegur þessi. Það má kannski segja að kerfið hafi alltaf verið svona afkastakvetjandi sem að svona ég get ekkert sagt, ég gaf út bóka ári í mörg ár en þannig að það er ekki það var bara það hendaði mér en ég held að margir hafa haft á því orð að þetta sé að hvetja til mikillar framleiðslu og þegar það tekið sem dæmi að ferill einhverski slitróttur, ég meina helsta skáld, helsti rithöfundur Brasilíu gaf út eina bók ævina og svo hætti hann og gerðist bóndi og steinhissa og allir sér velgengni allt í henni núna. Þannig að ferill hans ekkert slitróttur, hann skrifaði eina bók og hún tekið frábær og ég öfndi hann svolítið, það var flott að skrifa það er eitthvað kúla að skrifa eina bók og ekkert meira og vera samt svona góðsögn. En þú varst ekki alltaf á listamannalaunum þegar þú varst skrifaðir eina, þú varst svona duglegur? Nei, ég fá eins og ég segi einu sinni úr 12 mánuðum niður 0 og það hefur ekki gerst í hjá neinum öðrum svo ég veit til, ég held bara hreinlega ekki en ég var náttúrulega bara byrjaði að gefa út og sóti alltaf og sóti lengi og síðan fór maður að fá eitthvað og síðan fór maður að fá meira Ég held að við þurfum að ræða þetta líka, kannski einhver tilbúin að koma í viðtal sem að var að skrifa þessar umsagnir mitt Er það löglegt? Má hann það? Spyrja, nei, kannski ekki. Af hverju skrifaður þennan að þetta væri slítrótt og sumir meiri sem voru að birta í rithöfundar að það hefði verið sagt að það væri bara virkilega óáhugavert þess að segja.
Það bara heldur eins og spræni við þjóðina og hérna eins og Thor sagði, sko. Já. Það bara, ég greitt ekkert á minni umsögn. Hún sagði í rauninni þetta, hér allt upp á 12, en það ekki til peninga fyrir 12 mánuðum, þannig að þú fær 6. Þannig að, Já, ok. Það var alveg sem mér. Ég fekk umsögn bara sem var svo jákvæð og svo bara samt ekki þannig að það meikar ekki sens en þið tala svo mikið sko það allt öðruvísi í myndlist og tala slitrótt á feril í myndlist svolítið absúrt en þess að það fréttaefni að þú farið ekki starfslaun hjá rithöfundum en í myndlist það þannig, ég var að taka saman það að koma út bókina í Þýskalandi verkefni sem ég vann á 15 árum og á þessum 15 árum sem eru 180 mánuðir þá fekk ég sko starfslaun í 42 mánuði og hluta þessu 42 mánuði fór ég að borga kostnað við að geta kostnað þriðja aðila ekki mín laun, ekki að lifa þannig að það er svolítið erfitt að tala slitrótt í myndlist þess að af starfslaunasjóði sem það er ekki gert ráð fyrir því að þú sért í fullu starfi og starfir ekki við neitt annað að þú fáir það er algjör undantekning á 12 mánuði þú fær kannski 6 mánuði risasinnum á 7 árum þó sért ekki að vinna við neitt annað Já, og fyrir utan það þá finnst mann eins og slitrótt þetta orð sem ég man ekki hvernig var haft en það almennt er eins og staðfesting á því að það sé hvatt til mikillar framleiðslu afkasta og bara meikar engan sens í mínum huga. Alltaf verið að reyna að búa bara til einhvern matskvara sem eitthvað lógiki, eitthvað tímarammi, eitthvað sé staðist við eitthvað og bara eins og í skólakerfinu alltaf verið að reyna að endurmeta einhvernar kerfi þannig en listamenn eru dálítið það er einhver tímaskekki í þessu blessaða af því að það er engin að spyrja samherja eða bændur eða sjómenn sem fá kvóta, það er ekki hvernig þeir standa við sig en það er alltaf einhvern veginn listamenn þurfa alltaf að standa virkilega skil og sínu og ég er ekki kvart yfir því en við þurfum svolítið held ég núna að ræða þetta til að þetta verði ekki svona sprenging á hverju ári og bara dónaskapur. Það dreigið úr fólk á móti listamannum sprengingunni en aftur komin í þessar 2 lótur umsagnir annars vegar í fyrri lótu og síðan birtur svona sakamanna mynd sem þetta er svona hitlisti takið þessa, þeir fengu þetta en Það er búið að auka við listamálunum, það er náttúrulega bara mjög gleðilegt. Já, var það gert, það var ekki bara millifæslun og milli skuffa. Nú var það. En ég held að við náum ekki lengur í dag Hulda Rós Guðnadóttir, myndlistakona í Berlín. Kæra þakki fyrir að vera með okkur hérna í gegnum fjarfundabúnað og Hermann Stefánsson rithöfundur. Takk fyrir að koma að Rauðaborðinu og ræða þetta mál og við höldum umræðinu áfram hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að vera með okkur í þessari samræðu listamannalaunin. Pétur Fjellsteð þakka ég fyrir að koma þessari tæknibombu út til ykkar og við höldum áfram við Rauðaborðið að ræða málin eftir smástund förum í frímínútur. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Við viljum að ræða það sem við öll erum meir og minna með á heilanum flesta daga. Við að minnstakosti erum undir áhrifum þess. Ég er að tala veðrið. Ég var 14 ára gamall þegar ungur maður ruddi sér braut í veðurfregnum sjónvarpsins, ríkissjónvarpsins. Hann hét Trausti Jónsson og mér fannst hann svolítið öðruvísi en aðrir veðurfræðingar. Kannski var hann óformlegri. Hann er enn í dag og búinn að skrifa alveg hreint gríðarlega mikið efni veður og veðurfar og alls konar upplýsingar þessu tengt og
Og það mér heiður að kynna fyrir áhorfendum og hlustendum samstöðurinnar Trausta Jónsson. Vertu velkominn. Hvað var það svona í upphafi þinnar sögu sem leiddi til þess að þú lærðir veðurfræði og varst veðurfræðingur? Varstu bara barn þegar þú horfði til himins og hugsaði með þér, ég ætla að skilja þetta betur? Já, einfalda svarið náttúrulega bara já. Þannig einhvern veginn, jú, maður svona, það var einhvern veginn bara stefnan frá 9 ára aldri, sko. Sem frá 9 ára aldri? Já, en svona, jú, maður í menntaskóla, sko, þá bjó maður til einhvern svona lista yfir valkosti og svona, maður svona, en einhvern veginn þá var þetta nú samt, svona í rauninni kom ekki annað til greina, sko, það var þá, það sem var upp á borðinu, sko, annað, það var kannski annarkoð sagnfræði eða jarðfræði. En sko, jarðfræðin hafði þann ókost að maður þurfti alltaf að vera klöngrast upp fjöll og fyrnindi, svo mikið vesen í því, sko, og ég er svona inniplanta. Já. Og sagnfræðin aftur á móti hafði þann ókost að þar komst ég ekki í tengsli við eðlisfræði og starffræði og slíka hluti. Þannig að svona, þannig að maður endar bara í svona á eldri árum í veðurfarssögu, það ekki? Jú, þú hefur náttúrulega náð að tengja sagnfræðin og veðurfræðin. Já, það eiginlega svolítið, sko. Já, einmitt. Hvernig var að verða alþekktur á einni nóttu? Það var dálítið óvænt, skulum við segja. Ég lýsti því nú í bloggpistli á dögunum, eða ekki var það í bloggi heldur á Fjarsbókinni, hvernig svona þessu fyrstu stundminni í sjónvarpi sem var nú reyndar ekki sko í veðurfréttum, heldur var það í þætti loftslagsbreytingar Páll Bergþórsson stýrði í apríl 1979 og það var reyndar mjög lærdómsríkur þáttur vegna þess að ég var þar með náttúrulega mjög miklu reyndari og gáðari og öruggari mönnum, þeim Páli og Sannói Malmberg, haffræðingi og Sigurður Þórðarsinni. Maður leituði þetta upp til allra þessara manna, þannig að ég svona, maður fór nú hálfpartinn hjá sér þarna, en það vildi svo til að þetta var bein útsending og tæknilega gekk bara allt á afturfótunum. Þó að kannski áhorfendur, ég veit ekki hversu mikið áhorfendur varir við það, en það bara, og ég hugsaði með mig, já, guð minn góður, er sjónvarpið svona statt? Já, mikið stress. Já, og það var, en ég slapp sko fyrir horn, vegna þess að mitt efni það einhvern veginn var svo frumstætt og svo laust við tæknitilburði að það varði ekkert óhopp í kringum það. Nei. Og þá svona, já, þetta svona, og þegar ég svo loksins mætti í sjónvarpsveðurfréttir hérna, 4 mánuðum síðar, þá var það bara einhvern veginn ekkert mál og ég eiginlega bara man ekkert eftir því. Ég segi nú gjarnan að ég hef bara tekið þetta bara að famna sko öryggi, sko. En svo gerist það svona 10 dögum síðar eitthvað svoleiðis að ég fór með foreldrum mínum vestur á Snæfellsnes, stoppuðum þar á Arnarstapa og gengum þar eins og gengur túristarnir gera og þá bara allt í einu þekkja mig allir. Þó var ég ekki búin að vera nema 2 í sjónvarpinu. Það er nefnilega það. Og þetta, sko, ég hafði greinilega einhvern veginn vanmetið, sko, áhrif miðilsins. Já, hvað, svona einhvern veginn Íslendingar er svo fjárglöggi, sko. Maður er náttúrulega einn af sögðunum, sko. En það bara þarna alveg bara leið. Já, en það er líka vegna þess að þú skarst þig aðeins úr. Já, ég er náttúrulega, sko, áhorfið á veðurfréttir á þessum tíma var náttúrulega í alveg óþekktum hæðum, sko, miðað við þessi nú er. Þetta var kannanir sem voru náttúrulega ekki sko tíðar eins og núna, þannig að maður svo sem, ég veit ekki hversu fullkomlega marktækar voru,
en það sýndu sko áhorfstölur upp á svona 70%. Já, það er bara eins og sko allra svæstnustu landsleikir eða eitthvað svoleiðis núna sko. Þeir eru ekki mikið fleiri þóttu við varum að segja frá því að heimurinn væri að farast í beinni útsendingu. Já, það tækja enginn eftir því sko núna sko, það er þetta en sko menn tóku svo sannarlega eftir því að það bættust við sko orði í veðurfréttir sem ekki hefðu heyrst lengi sko, og það menn bara sperrtu eyrun því að þetta var svo einhvern veginn svo stálað. Heimurinn okkar var lítill og formfastur. Já, var mjög lítill og formfastur, já. Og þetta var það kostur líka. Sko. Já, stundu sakna maður þess. Já, ég sko, þessi sko óformlegheit myndu mín sko, þau náttúrulega þau voru þannig séð raunveruleg sko á sínum tíma en það var auðvitað, ég var auðvitað ekki einn þau, það voru svona ýmsir aðrir sem voru svona að brjóta þetta upp, voru svona einhvern veginn afslappari gagnvart þessum sko nýja miðli sem að sjónvarpið var því að maður náttúrulega þetta var náttúrulega nýr miðl en þannig að en ég sé að spyr mig að því núna vegna þess að ég var alltaf með á þessum árum alveg með fullskrifaða texta og las þá þú letur nú lítið á því bara og ég að lesa þessa texta núna og ég sem guð minn góður þetta þætti nú aldeilis formfast í dag og þannig að þetta það sem þótti kæruleysislegt þá það þótti kæruleysislegt þá en þetta var einhvern veginn uppaf á já finnst mér núna því að nú er gamall maður þá fannst mér þetta vera uppaf á einhverju kæruleysis sko bylgju sem að sko sem er nú að drekja okkur öllum og maður eiginlega hálf skamma sín fyrir að hafa sko tekið þátt í þessu eða verið þarna einn af upphafsmönnunum sko. En sko heimurinn nefnilega hefur breyst svo hratt á skömmun tíma. Ég er til dæmis núna að lesa ævisögu Vilmundar Gylfasonar og í þeirri bók kemur fram að þarna aðeins fyrir á þessum sama áratug og þú hefur störf hjá sjónvarpinu á 8. áratug síðustu aldar þá er svo mikill fyrirsjáanleiki í öndvegi ekkert má koma á óvart að jafnvel sko kom það fyrir að ráðherrar létu fréttamenn Ríkisútvarpsins hafa spurningarnar sjálfir fyrirfram í stað þess að fréttamennir spyrðu spurningarna og svo er bara að setja á stað leikritið hvort sem það er í beinni útsendingu eða ekki þar sem að sko ráðherrann veit nákvæmlega hvers hann verður spurður og er búin að æfa tilsvarið og við sátum þarna heima Íslendingarnir í stofunum okkar og vissum ekkert af þessum bellibrögðum sem að þarna höfðu verið framinn en Ríkisútvarpið er náttúrulega á þessum tíma bara eins og samfélagið alltaf óskaplega íhaldsamt, formfast og það er mjög mikið bil á milli almúans og efstu stéttana. Já, en sko þetta kemur aftur sko að þessu og ég var bara að ræða við mann núna í dag sko sko orðlög Ríkisútvarpsins sem að ég svona var nú lengi tengdur því og hef nú mikla tauga til þeirra stofnunar en hún hefur núna verið býsna lengi sko ég veit ekki hvernig ég orða það í etina innan þetta byrjar fyrir svona tæpum 40 árum það leiti sem er flutningurinn á sér stað þarna í nýja húsið að þá er tekið upp þetta eitur samtímas sem er innra kostnaðarbókhald og það er sko útvarpið er alveg öndvegi stæmum það hversu hættulegt það fyrirbrigði er
og ég ætla nú ekki að fara að þreita fólk þeirri predikun, ég er búin að predika svo mikið þetta. En hvað það þá, og síðan gerist það einhver tíman fyrir svona, eins og hefur nú verið rakið í fræðigreinin endar nýlega, að það gerist það einhver tíman fyrir svona 15-20 árum að Ríkisútvarpið það er ákveðið að Ríkisútvarpið skuli vera samkeppnisstofnun. Skuli vera í samkeppni við aðra fjölmiðla beinlínis allt og allt, efni og allt annað. Og þá verður ákveðin eðlisbreyting og það verður sem sagt auglýsingatekjur verða aðalatriði og einhvern veginn jafnvel þótt að sem ítir undir léttvæðingu sem ítir undir léttvæðingu já, ítir undir léttvæðingu þetta verður líkara þessum fáu amerísku útvarpsþáttum sem maður heyrt frá 1930 eitthvað það sem eru auglýsingar á 5 mínútna fresti allt á fullu og þannig að það er lögð niður í raun og veru eins og kemur fram í þessari ágætu grein sem ég er að tala sem að það er lögð niður menningarstefna og tekin upp svona og þarna, en svo hugsa maður sér býtu ekki vilja það að ríkið sé niður í hversmags koppi menninguna og ég get hjartanlega tekið undir það sjónarmið ég vil ekki þegar ég er eini maðurinn sem hefur lesið held ég tónlistarskýrslur útvarpsins frá 1960 ég las þar bara og það var mjög athyglisvert að lesa þær og það er og þegar maður fer í gegnum útvarpsdagskrána frá þeim tíma að þá er náttúrulega haldið að fólki svona einhverju þjóðernislegri grunninn einhverju rembingstefnu sem að við viljum kannski ekkert sjá nú til dags þannig að en það má einhver millivegur vera heldur betur og svo er þetta það hættulegast af öllu hættulegu að þjóðfélagið að það fara að gera þá kröfu í þjóðfélaginu að stofnanir eins og Ríkisútvarpið og þess vegna heilbrigðiskerfið og menntastofnanir og allt að þetta sé rekið á samkeppnisgrundvelli þetta sé sem sagt að ríkið jafnvel er í starthólunum við að skrifa undir einhverja alþjóða samningum að það megi ekki niðurgreiða þessa starfsemi við megum ekki niðurgreiða Ríkisútvarpið vegna þess að þá þjást einhverjir samkeppnisaðilar og þetta lýst mér ekki á heldur þannig að þetta er svona ég er svona, þetta er alltaf vandi Já, svo bara ger ég athugasemdir sjálfur og persónulega við starfsmannastefnu Ríkisútvarpsins Já, ég svo sem veit náttúrulega minnistaður þessi svo sem dagur þarna 2013 þegar að einhverjum bestu dagskrárgerðarmönnunum var sagt upp og ég bara, maður var bara í áfalli og við þeirra hönd og ég bara skildi þetta ekki Nei, og mitt sérsvið sem er fréttamennskan, ég hef tekið eftir því að ég lagði einu sinni, ég hef ekki sagt frá því með fréttinnar að ég lagði einu sinni skildru fyrir fréttamenn bara samviskulaust og þetta var auðvitað mjög saklaust, þetta var ekkert þetta er ekki afhjúpun þannig nema bara fyrir mig persónulega og það var þannig að það hringir í mig ágætt fréttakona ég treysti nú mjög vel og spyrir mig það í apríl í einhverju gúrkutíð kringum páskana hvernig veðrið verið í sumar og ég náttúrulega sagði henni bara heiðarlega ég hef ekki hugmynd það og hún sagði ég getur ekki eitthvað sagt það og ég sagði ég get sagt þér hvernig spá Evrópureiknimiðstöðurinnar er. Ég get sagt þér frá því. Og en svo hún sættist á það, ég sagði henni það, ég tók skýrt fram að það yrði að koma fram að þetta væri ekki
sko mín spá. Heldur væri þetta spá Evrópureiknimiðstöðarinnar sem í sumar. Þannig ég væri ekki að segja frá sjálfum mér í þessari spá, heldur væri ég bara að tíunda það sem Evrópureiknimiðstöðin sagði. Síðan kom konan og mætti upp á Veðurstofu og við tölum saman og fréttin kom í sjónvarpinu og þetta var allt saman kórrétt. Það var allt rétt gert hjá konunni, en hún mjög góð fréttakona. Svo seinna kvöldið þá kemur þetta á vefnum og þá kemur allt í einu Trausti Jónsson segir að verið svona í sumar og þarna sem sagt segja á einmitt sko þarna einhver brestur þarna mjög alvarlegu brestur það ekki það er ekki gert. Ég sagði ekki þetta sko, ég bara tekið eftir öðrum, en mér breytt í aðalheimildamann veðrið í sumar. Það einhver annar að skrifa fréttum. Og þetta er bara einhver sem þýðir að fréttastofan hana setur niður við þetta og ég beinir kvarta undan þessu auðvitað og svona, mætt svona af einhvern skilningi en sannleikur náttúrulega sá að fjármunir fréttastofunar eru þannig að það er ekki tækt að gera í þessu sko. Þetta er bara eðli málsins samkvæmt og maður tekur eftir því sko að einu sinni var þarna fréttastofa útvarps og fréttastofa sjónvarps og það eru sameinaðar en það gerist í raun og veru ekkert annað en það fréttastofa útvarps sem lögð niður og það er bara þannig. Já, bara algjörlega óboðlegt hvað eru fáar fréttir sem okkur boðið upp á endalausar endurtekningar og hvað var að starfsmannaráðningarnar þá hefur maður bara tekið eftir því að reynt og gott fólk sem að sækja þarna vinnu það fær ekki vinnu og engin veit hvers vegna. En sko við skulum nú víkja frá samtímanum aftur þarna til þessara tíma þegar þú hefur störf. Þú sagðir við mig fyrir þetta formlega spjall okkar hér að þú komstu svolítið annari átt heldur en svona flestir á Veðurstofunni. Þú komst frá, þitt bakland var örlítið öðruvísi. Já, ég get svo sem ekki gert mikið úr því þannig séð. Man náttúrulega veðurfræðingar komið svo sem úr mjög ólíkum áttum. Ég var nú menntaður í Noregi eins og var bara í tísku á þessum tíma. Ég svo sem átti fékk nú reynda styrk til Ameríku sem ég bara nefndi ekki. Ég einhvern veginn matað þannig að ég væri bara, mér væri hætt við að breytast í Ameríkana og ég nefndi ekki standið því. Þú kemur frá alþýðuheimili. Þú kemur frá alþýðuheimili. Já, ég getur sagt það. Þetta er ég og engar. Ég kem alls í ættum, í hreinum, sko. Það er engi prestar og sýslumenn, sko. Ég þarf að fara alveg aftur á 17. öld, sko, til að finna eitthvað frá þess. Og þegar þú ferð að verða vinsalasti strákurinn á ballinu og svona dálítið mikil umræða þig, þá kannski var það ekkert að hjálpa þér að grunar mig að þú varst svona ekki á stórum ættum. Nei, sko, ég galt náttúrulega þess aldrei þannig séð, sko. Ég alltaf, og ég náttúrulega bæði dónalegur og frekur, sko. Og ekki manni nú þannig. Fekk svo sem, jú, góði besti fekk mitt fram. Bæði kaldhæðin og dónalegur eins og sagt sko. En fekk nú mitt fram, en það er samt, sko, vegna þess að ég hafði samt engin, sko, ég var að hugsa mér núna sem þessar kostningar núna á dögunum, sko, að bara í gegnum tíðin að sko, að persónulega bara þekki ég bara nánast enga alþingismenn. Nei. Bara aldrei og ráðherra, sko. Ég skipst á orðum með þetta fólk bara, en bara svona af því að ég þekktur maður, sko. En einhver tengsl
við þetta fólk, það er alveg af og frá. Og þegar ég hugsa tilbaka þá finnst mér þetta dálítið einkennilegt, en það er kannski náttúrulega eigið metnaðarleysi, eða ég veit ekki hvað það er, en ég bara þakka fyrir það sem kannið séð, en það getur vel verið að einhverjir fyrirverandi alþingismenn ef þeir ratast til að horfa á þetta þeir mókist við mér núna og segjast þekkja mig bara mjög vel og en því miður þá mókist yfir því að ég muni ekki eftir þeim. Hvaða dæmi var þetta Trausti þegar svo slúðursaga gekk að það væri dauður? Já, ég bara eiginlega nenni ekki að tala þetta mál, en þetta er náttúrulega svona dálítið grundvallarmál sem náttúrulega margir lenda í, að það verður klofningur, það verður til einhver persóna sem ekki er önnur heldur en allt maður er, og ég segi bara ég var bara heppinn að hún dó. Ok, látum það duga. Já. En ég sagði hér í upphafi þáttarins í inngangnum að við ætluðum að ræða veður, en mér fannst ég bara fyrst þurfa að kynnast þér aðeins betur og gaman fyrir áhorfendur og hlustendur að svona fá að vita aðeins þig. En nú erum við stödd í desember og það hefur verið kalt undir meðaltali síðustu 5 til 6 mánuði ef ég skil fræðin rétt. Eigum við að búa okkur undir það núna, Trausti, að hitastig á Íslandi verði lægra en við höfum notið þess síðustu áratugi? Ég náttúrulega veit ekki það, það veit enginn það. Framtíðin er alveg frjáls, eins og ég segi. En ég vil þó geta bent á hverja hluti. Í fyrsta lagi þá skrifaði ég grein í Morgunblaðið, stuttagrein, lesbók Morgunblaðsins 1998, þar sem ég spurði hvar eru gróðurhúsaáhrifin, vegna þess að þá vorum við búin að vera í kuldaskeiði frá því svona 1965, 30 ára kuldaskeiði, sem virtist lítið láta á þannig 1998 og hafa verið að spyrja mann náttúrulega hvar gróðurhúsaáhrifin væru og ég bjóð til nokkuð línuritt þar sem ég fjallaði þetta og komst að því að gróðurhúsaáhrifin þau væru bara þarna það er að segja sú hlýnun sem hefði orðið frá upphafi iðnbyltingar hér á landi til 1998 þrátt fyrir þetta kuldakast að hún væri samt bara í takti við það sem væri annars staðar í heiminum. Og þannig að þessi auknum gróðurhús hlýnun af völdum aukina gróðurhús á svo áhrif að hún væri þarna allt í kringum okkur. En svo gerist það þarna árunum svona aldamót, frá aldamótum og fram til svona 2006-2008 að það kemur svona eitt af þessum skemmtilegu þrepum í íslenskur veðurfarssögu sem erum alltaf í öðru hvoru. Og við fórum langt fram úr væntingum. Við fórum svo langt fram úr væntingum og það vildi nú reyndar þannig til að ein af þeim sviðsmyndum sem að ég setti fram í þessari grein hún passaði svona við þessar hlýnun. Þetta var bara tilviljun þannig séð. En í þeirri sömu sviðsmynd þá kom fram að þessi framúrkeyrsla myndi náttúrulega linna eins og öðrum framúrkeyrslum. Þannig að sú hlýnun sem var þarna á tiltölulega stuttum tíma að við gætum ekki búist við því að hún endurtæki sig hvað eftir annað. Því að ef hún hefði gert það þá væri raunverulega illt í efni. Ég get alveg sagt þér að heiðarlega svo það væri sviðsmynd sem að
já, við bara vildum ekkert fá að takast á við, sko, sannleikurinn sá. Og hérna alveg sama þótt mannum finnist veður skítlegt á Íslandi, sko. Það hérna, og þá væri það merki að máli væri, sko, enn alvarlegra heldur mann þó halda fram. Og það má segja, sko, að núna síðustu árin þá svona jú, það verður ekki hlýna nú hér á landi nokkur ára skeið en svo þetta aldrei merkilegt og ég sko á þess að ég taki beinlínis marka á þess að ég trúi í beinlínis sjálfur. Ég skrifaði það pistil fyrir nokkrum árum að það kemur í ljós að það svona við það að vera sko tölfræðilega marktækt að þegar að það gerist að hitinn í heiminum taki mikið stökk fram á við þá kólni á Íslandi. Það er svo hluti af þessari til þess að geta hlýna á heimsvísu þá þurfum við aðeins að stela af hita á Íslandi svona fá lán svona tíma og það hérna með þessar hlýnun sem var þarna í heiminum í kannski fyrir 2 árum eitthvað svoleiðis sem var mjög ákveðið þrep sem er nú hægt að tengja í ýmsum tilvíðinlekendur hlutum að þá hérna var ég svona að gefa í skyn að við gætum átt að vona á því að það einhver bið á frekari hlýnun hérna þar til að svona aðeins slægi á þetta í heiminum sko það er þá það myndi þá kannski næsta skref í hlýnun hér yrði þá ekki fyrir en hérna það slægi á þessa heimslínun og það er svona og það eru svona já, ég veit ekki hvort ég á að segja þessi einhver rök fyrir þessu sérstök önnur þessi tölfræðilega vísbending en það er alltaf tugga sem ég er nú alltaf með sko, notar nú mikið að það sé mjög auðvelt að finna skýringar á öllum hlutum en það er erfitt að finna réttu skýringarnar og það er svona stundum maður sér heldur ekki hluti alltaf fyrir komin í baksýnspeglunum Sko, á mannamáli ef það verður skítakuldi hér þangað til ég drefst og heimurinn er að fara til helvítis vegna gróðurhúsaáhrifa og vegna hnattræna loftslagsbreytinga þá er ég mjög fúll ef það hlýnar ekki fyrst svona, og maður fái nokkra góða metra á góðu veðri áður við förum öll yfir gilbarminn. Mér líður eins og það sé búið að svíkja mig. Ég þóttist við að heimurinn myndi farast af því að það er svo margir vísindamenn búin að segja mér það og þessi hérna hitastíð er sko búið að hækka 1,5 sem átt að vera þessi krítísku mörk og það er allt sem bendir til þess að halda áfram að hækka er það ekki samkvæmt lýsingunum en það er þetta með að ræna okkur sko hlýindunum sem átt að vera fyrir fegðina sko Jú mannum svo sem getur þótt það en ég er nú svona dálítið þreyttur á svona sölumennsku heimsenda spádóma mann búin að heyra þetta með golfstraumin og annað núna í einhver áratugi og allt það og svo er þessi slegið upp mjög reglulega og ég svo sem, þetta er einhver fræðilegu möguleiki á svona atburðum, ég get svo sem ekki neitað því en það fer samt í taugarnar á mér að þessu uppsláttur á þessu og vegna þess að krafan aðgerðir við gegn auknum gróðurhúsaáhrifum hún er miklu almennari heldur en að hlýnun af valdi gróðurhúsaáhrifum er miklu almennari heldur en
sko jafnvel stórviðburður á við þennan. Sko við getum ekki pikkað upp svona einstaka, það eru fleiri svona atriði sem að koma fram í líkonum sem eru mjög óhuguleg en að pikka þau upp og slá þessu upp í einhverjum fyrirsögnum þetta truflar mér dálítið og svo líða 4 vikur sko, þá les maður allt í einu álíka fyrirsögn það að einhver risa eldgos liggi í leinum sko, og maður kynni muni farast að þeim sögum og ég bara sko, mér finnst þetta bara að vera orðin svona eiginlega samkeppnum fyrirsagnir sko, eiginlega bara satt þess að segja sko, þessi gróðurhúsaáhrif og aukning þeirra bara nóg alvarleg bara einu sér sko og við séum ekkert að pikka út einhverja atburði eins og þetta. Nei, sko það þessi bráðnun jöklana, hún getur náttúrulega sett á stað einhvern vítaring, ekki satt? Já sko það sem liggur fullkomlega ljóst fyrir sko, það er að þessi aukning á magni gróðurs- og lofttegunda mun valda auknum hita sem sagt að hiti lofthjúpsins hækkar og við getum talað að hitabreytingar í lofthjúpnum eru af ýmsum ástæðum og þetta sé bara ein þeirra og það er út af fyrir sig alveg rétt en þessar breytingar sem á orðið undanfarna áratugi og það er ekki bara það eru orðið svo stórar, það eru orðið stærri heldur en aðrar mögulega breytingar og þar að auki er eðlisfræðin á bakvið hverja tegund af breytingum og hún er pínundið mismunandi og það talaði svona fingraför þessara breytinga og fingrafarið sem við sjáum er fingrafar aukina gróðurhúsaáhrifa þannig að reyna að malda eitthvað í móin og segja að þessar breytingar séu komnar til af einhverju öðru ég nenni bara ekki að hlusta á það en svo er þetta eins og Páll Bergþórsson kollegi mér sagði fyrir 40 árum að það er auðvitað hugsanlegt og það er alltaf hugsanlegt í öllum málum að menn séu haldnir einhverju hópblindu ef slíka hópblind er að ræða þá er það ekki einhverja rugludalla að lækna mann af hanni heldur verða það að vera þá einhver alvöru vísindi sem einhver rök eru fyrir og þau eru bara ekkert fyrir hendi því miður og hafa ekkert komið fram á þessum 40 árum. Þau segir að þau hafi ert að segja semst að hvað ert að segja? Ert að segja við ofmetum? Nei, ég er að segja að það er allt sem bendir til þess að við höfum metið við höfum magnsett maður voru notað svona leiðilegt orðalag aukningu gróðurhúsaáhrifa bara býsna vel og það var í raun og veru gert strax og menn fóru að rekna það er svo merkilegt að menn hafa reknað menn hafa magsað menn kynntust gróðurhúsaáhrifunum fyrst fyrir svona 150-170 árum og þau og það reynt að rekna út hver áhrif þeirra á hitafari í heiminum myndi vera fyrir svona 120 árum og það kemur út einhver tala og rekningum hefur náttúrulega stórkostlega farið fram en við erum aldrei langt frá þessari sömu tölu og það er eina sem að við getum deilt fjölmörg smáatrið og við getum deilt ýmsar atburðakeðjur sem að fara í gang þegar þessi aukning gróðurhúsaáhrif koma til en þetta
þetta grunnatriði, sko, það ekki sem bendir til þess og ekki sem hefur komið fram að það sé rangt. Og það og það voðalega þreytandi að menn ekki einu sinni það búið að hafna móturökum áratugum saman en samt eru menn að nota sömu móturökin þó þessi búið og við sem erum búin að vera í þessu lengi að við náttúrulega bara erum að fara að gæta ákveðna þreytu að horfa alltaf á þessar sömu dellu myndir æ og njæ. En þessi hlýnun, hún hefur beinar afleiðingar þannig og það líka nærri því alveg hún mun valda bráðnun á jöklum og hún og sérstaklega það, hún valda bráðnun á jöklum og þar með, og hún veldur líka því að sjórinn hlýnar og þetta tvennt, það veldur sjávarborðsbreytingum og þetta líka afleiðing sem er nokkuð ljós en það hefur hins vegar komið í ljós að þessar sjávarborðsbreytingar sem þessi hlýnun mun valda, hún verður mjög misjöfn eftir stöðum í heiminum og það er svona kannski ekki kurl alveg komið til grafar hvað það snertir og síðan er líka ljóst og það er ennþá flóknar og það má þá deilum það að hlýrri lofthjúpur hann getur fræðilega, ef við til dæmis tökum 1 gráðu hlýnun þá getur sá lofthjúpur borið 7% meiri raka heldur en sá kaldari þessi hlýnun hún eykur og það er sama og ef við bætum síðan með öðrum 1 gráðu viðbót þá bæta þá 7% með vaxta auka ofan á það. Okay. En málið hins vegar það og sem flækir málið það er að lofthjúpurinn hann er sem stendur mjög langt frá mettun þannig að hann megin hluti lofthjúpsins er mjög þurr þannig að það er ekki þar með sagt að þó að hiti hækki að þá muni það óhjákvæmilega leiða til meiri raka í lofthjúpnum vegna þess að rakamagnið ræðst af uppgufun og þéttingu og þessi ferli þau eru hvort vekja svona dálítið staðbundin og það er í raun og veru dálítið erfitt að ná utan það og þess vegna en svona einn almenni hinn almenna álíktun og ég svo sem verða að taka undir hana en hún er svo sem ég er ekki 100% sem hún sé rétt. Það er að segja að það muni bæði aukast þurrkar og flóð og það er í raun og veru í takt við það sem ég er að segja sem sagt að til þess að halda lofthjúpnum í álíka stöðu, hann verður svona aðeins aukakendari þessi staða á báða bóa. Já, ég held ég hafi lesið það einhverju ritrýndir í grein að það væru nokkra líkur á því að til dæmis blaut lönd yrðu enn blautari, köld lönd yrðu kaldari, heit lönd yrðu enn heitari og svo framvegis. Já, við skulum sleppa þess með hitan en þetta atriði með úrkomuna og það líka með það sem getur kallað illviðri og storma og slíkt, það er allt saman í raun og veru miklu opnara mál heldur en þetta með hlýnunina og jöklabráðnunina. Það er að segja að þetta er þannig að það fer dálítið mikið í taugarnar á mér
að menn gangi út frá því sem vísu að eitthvað verði illskettara en áður á þessu sviði sko, mér finnst það ekkit endilega. Og heimsenda umræðan fyrir taugarnar að þeir vegna þess að þér finnst að hún drægi þá úr okkur kraftin til þess að gera mikilvæga hluti? Já, hún er dálítið svona, hún er dálítið aukakennd sko, eins og þú sjálfur varst að lýsa sko, að þá einhvern veginn er þessi tilfinning svo að það sé alltaf síðustu stundu og allt þetta og það er sko, það versta er að sko þetta síðustu stundar hugsanagangur sko gerir okkur svo næm fyrir svona það sem að heitir á vondum máli sko snákaolíu sölumönnum. Já, berskjöldu fyrir. Já, við erum berskjöldu fyrir því og við erum að horfa á það mjög mikið bara í okkar samfélagi þessa dagana. Hvernig verður að reyna að telja íslensku þjóðin í trúum það að til þess að geta tekist á við gróðurhúsaáhrif þá þurfum við að þrefalda orkuframleiðslu í landinu mér náttúrulega bara sem að þýðir einfallega það að það liggur öll náttúra undir og ef maður fer út svo og maður reknar svo það dæmi ég náttúrulega alltaf ekki geri það ekki nákvæmlega og það er svo mjög mikið álitamál hvernig það er gert en ég segi samt sko sem fyrstu nálgun að það sem er verið að biðja það er verið að biðja uppboð á íslenskri náttúru og í raun og veru þar að leiðandi bara þjófnað á íslenskri náttúru vegna það munu erlendir aðilar munu taka þetta allt saman fyrir 78 daga seinkun á gróðurhúsaáhrifunum og það getur vel verið að okkar ágætu ráðamenn og okkar nýja ríkisstjórn var vonandi komið á að hún muni trúa þessu að þetta sé bara þið besta mál og hún muni ganga þessa leið til þessara sölu og notandi þessi heimsendarök og ekki nóg með það heldur þetta verði bara að gera svona 4 árum sko annars farið bara allt til helviti sko í staðin fyrir að hugsa málið aðeins sko og maður sér svo bara svo ískyggilega það er bara svo ískyggilega straumar á lofti hvernig sem sagt þetta er bæði einkaaðilar og eins er þetta sem sagt fyrirtæki í almannaþágu, almannaeigu eins og hitaveiturnar og Landsvirkjun og hvernig stórfyrirtæki út í heimi sjá til dæmis þessi opinberu fyrirtæki þeirra veðhæfni er miklu betri heldur en einhverja nýsköpun á fyrirtækja og það er bara boðið í þetta sko og þarna er ákveðin fyrir menn á mínum aldri og fyrir fólk á mínum aldri er þarna ákveðin þetta er ákveðin heimsendir sko meðan að menn eru ákveðin sko raunverulegur paradísarmissir raunverulegri heimsendir heldur en breytingar og golfströmmum sko paradísarmissir ef við missum íslenska náttúru úr höndunum við missum hann alveg út úr höndum okkar til aðila sem að hafa sýnt að þeir skilja allstaðar eftir sviðna jörð. Já, þannig ef þú værir varaþingmaður eða þingmaður myndir þú þá segja slökum aðeins á? Já, ég myndi segja að við skulum aðeins gefa þessu tíma. Við getum, það er ýmislegt það er margir hlutir sem er sjálfsagt að gera. Það er til dæmis það búið að erlendar þjóðir eru búnar að til dæmis niðurgreiða í stórum stíl þróun og framleiðslu á rafmagnsbílum. Já. Og við það er engin svo sem vorkunn hjá okkur að skipta yfir svona í rólegheitum yfir í slík verkfæri. Það er en ég svo sem einhver sérstaklega lausnin en þetta bara
en þetta orkufyllir í sko og Íslensk náttúra hún mér meira virði heldur en svo að fresta gróðurhúsaáhrifum 78 daga. Ég hef nefnt þetta við menn sem eru svona hagfræðilega þingjandi og alltaf og þeir segja býtu það bara mjög mikið og það auðvitað alveg rétt að það mikið einhverju skilningi en það nú samt að pissa í skóin sem sko. Já, og það geta minna á það líka engin þjóð framleiðir meira rafmagn á hausn. Nei, þannig þetta er bara mér finnst þetta að vera og svo ser maður fram á það sko að stórkostlega af þessum sögum stórkostlega hækkun á rafmagnsverði til íslenska almennings. Það engin sem stendur neitt á móti því. Það bara verið að markaðsvæða þetta í drep. En fæ ég enga spá frá þér næstu 12 mánuði hvort hitinn verður undir með aldalið eða yfir? Nei, það er góð regla hefur gefist vel í öllum bara yfirleitt í veðurfræði. Það er að spá sama veðri og verið hefur og það er vegna þess að hún slík spá hún er oft bara býstan góð og maður taki á sig svo að þess að fá vitlausu spá sem að ég held Trausti að við þurfum að fara að slá botnin í þetta að það væri gaman að fá þig aftur hérna og ræða sérstaklega við þig hungurdiskana og allt þetta efni. Þetta er á 4.000 pistla sem þú ert búin að skrifa veður. Einhver sagði 10.000 blaðsíður. Er það rétt? Já, þetta er það. Og ég svo veit það ekki en ég held að þetta sé meira magni til heldur en allt annað sem hefur verið skrifað veður samtals á landinu að segja fræðilegt, við getum tengt einhverju fræðilegu. Við hefum margt verið skrifað veður sem er kannski svona í almennari sem einhverjum með einhvern hátt tengist en þetta er auðvitað orðið svo mikið að ég er farin svona að segja bítu, já, ég skrifaði þetta, já. Skrifarðu flesta daga? Skrifarðu alltaf eitthvað? Nei, ég skrifaði nú ekki hverjum degi, en ég er nú hættur því, ég gerði það nú lengi, en það er svona hættur því, en það er svona, þetta svona kemur til mín, svona stundum að þetta er svona meira þannig, en ég er náttúrulega var með mjög þungt prósett í gangi, sem er náttúrulega ekki búið, sem er svona veður annálar skrif. Og ég er náttúrulega búinn að taka saman annálum öll ár frá 1801 til 1974 og það var nú bara að segjast eins og að það var aldrei að ríða mér á sleg en ég hef auðvitað eftir hann að síðustu 50 árin og verði einhvern veginn að finna lausn á því og eins svo líka tímabil á undan það er svona þannig ég veit ekki hvað gerist í því máli. Ertu til að koma aftur til mín og spjalla aðeins betur svona þínar veðurrannsóknir? Ég getum gert það. En má ég spyrja þig áður en við slítum talið í þetta skipti, Trausti, það var svolítið reynt að leggja út frá því að í sumar snjóaði og var ofinu kalt fyrir norðan og í nóvember var hitabylgja 20 og eitthvað stig. Er ekki þetta byggja á þessu? Nei, það er náttúrulega þessi sumarsnjó, það er eitt sem við getum líka rætt, það er það sem hefur verið tekið mjög mikla athygli mína bara síðustu 30 árin. Það eru svona náttúruhamfaramál í svona aðeins víðari skilningi. Það er að segja að það er þessi. Ég var nú þarna í forsvarið þó fáið sáði fyrir snjóflóðamálum þarna tíma á veðurstofunni og setti mig þetta aldrei inn í náttúruhamfaramál og það er þessi skipting í annars vegar það sem að við köllum tjónmætti
gildi, þar að segja það er það náttúrulega sjálf sko, hvað hún að gera og síðan þetta tjónnæmi, þar að segja hvernig samfélagið tekur við áföllum og þetta hefur verið mér mjög hugleikið og skýrt mjög margar hluti fyrir mér, bæði svona fræðilega og sögulega sko, og það er svona full ástæða til þess að ræða það mál betur og umgengni sko ríkisvaldsins þau mál sem að ég svo sem fann náttúrulega komið dálítið pínutu út úr sko atburðum dagsins sko með þessi mál, þannig ég ætti nú svo sem ekki kannski að segja mikið þau en þar kemur auðvitað ekki síst upp þetta Grindavíkurmál og þetta er náttúrulega hluti af þessu. Maður mætti að ræða þess hvaða alvarlegi hlutir eru þar sko, gerði rámkrámt sko. Já. En bara svona áður en við kveðum þig í dag, þessar miklu öfgar í veðri sem hafa birst á þessu landi þveröfugt á árstíma. Þetta er bara sko, þegar maður er búin að horfa á sko, veður sko, eins og ég hef gert í mörg 100 ár sko, þá er þetta ekkert óvenjulegt sko. Þá veistu að ekkert er nýtt undir sólinni. Nei, þó er það nú samt þannig að á þessum, hvað ég sagt, þessum allavega 250 árum sem ég hef litið bara nokkuð ítarlega á að allt sko veður rýmið, það sko rýmið sem veður getur eðlilega færst verið inn í, og það hefur ekkert allt komið upp. Nei. Þannig að ég sé líkur á ákveðnum hlutum sem við eigum bara eftir að fá sem að munum koma bara þegar þannig stendur á, bara tilviljun mun leiða fram. Getur þú sagt eitthvað meira um það núna? Getur þú sagt eitthvað meira um þetta núna? Þannig að til dæmis að sko þetta hret þarna sko júní við náttúrulega fengið mörg svona hret og eins sko hlýindi ég til dæmis núna gerist það að nóvember var aðeins hlýrri en október á nokkrum veðurstofum á landinu. Og þá náttúrulega fer ég og leita því hvernig það hefur gerst áður og þá sé ég bara að það verður oft gerst áður og hver voru mestar öfgarnar í því sambandi. Það var árið 1968, ég man vel eftir því sko. Þá var sko það var mikið öfgar og miklu meira öfgar heldur en núna. Þannig að það er ekkert hægt að tengja þetta neinum sko auknum gróðurhúsaáhrifum. Ég skil þig. Nei. En kæra þakkir fyrir þetta í bili, Trausti. Ég vonast til þess að fá tækifæri til þess að kalla þig hér aftur á þessu rauða borði og það er sannlega margt ósagt og þessar gríðarlegu rannsóknir þínar eiga sannlega skilið að þeim séu gerð skil í fleiri miðlum. En takk fyrir mig í dag og við förum þá í aðra sálma. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það koma bækur út, það er að koma jól og ein bók kemur út frá Bjarti sem heitir Strá fyrir straumi og er ævi Sigríðar Pálsdóttur sem fæddist 1809 og dó 1871 og ég hef ekki hugmyndu hver er. Erla Hulda Halldórsdóttir skrifa bókina. Velkomin. Takk fyrir. Ég sá að ykkur kannski var það kynningarefni, ég veit ekki hvort það var frá þér að það var svona sagt frá því að það vantaði ævisögur kvenna, það þóttu ekki nógu merkilegar til að skrifa ævisögur og þetta fyllti svolítið upp í það gat. Er það annars verður að segja okkur frá henni en síðan eftir náttúrulega að segja í gegnum þá sögu líklega að fáum við einhverja mynd af stöðu kvenna á 19. öld? Já, algjörlega. Þetta er náttúrulega ævisaga Sigríðar og við getum
rættum þá eftir hver hún og hvaðan hún kemur. En já, hún auðvitað lýsir upp í þetta bæði hennar eigin ævi og síðan sýnir hún auðvitað svipmyndir úr æfum fleiri kvenna í fjölskyldinu og kvenna í kringum hennar og svo sem kalla hana líka af því að þetta ekkert í æfi kvenna líður ekki tómarúmi. Fyllir upp í mynd okkar af þessu samfélagi sem þetta var. Já, algjörlega og það hefur og hvað varðar það að með æfisögur kvenna þá erum við í rauninni ekki með svo margar æfisögur, fræðilegar æfisögur, þá ég að tala æfisögur látinna, löngu látinna einstaklinga, að þær ekkert svo margar til sem hafa verið skrifaður þennan tíma. Við erum með eins og Guðný Hallgrímsdóttir sem skrifaði Guðrúnu Ketilsdóttur sem var vinnukona undir lok 18. aldar og rétt fram á þá 19. og nýtir svona það sem hún finnur til að skrifa hana og síðan erum við erum ekki með ævisögu konu frá þessum tíma. Svo eins og Þóra Biskups eftir Sigrúnu Páls, frábær bók. Þóra var fædd 1847, þannig hún yngri en Sigríður og svona komin inn í svolítið annan tíma, þannig að já, við erum bara ennþá að fylla inn í skrifa konur sem þóttu lengi ekki svona, ég var að segja verðu viðfangsefni af því að það einhvern veginn voru ekki endilega í þessu þær voru ekki í þessu pólitíska vafstri eða gera eitthvað sem þótti merkilegt. Það höfðingjasögu sem við höfum. Já, þannig að hún fyllir vissulega upp í svona ákveði gat, getum við sagt. En hún deyr 1871 og það eru straumhvörf svona upp úr 1870, það ekki náttúrulega þjóðhátíð 1874, við fáum stjórnarskrá sem að ég veit ekki hvort það hafi svona verið sjálfstætt verið svona lyft upp andanum einhvern veginn en það á sama tíma eru vestufarirnar og það breytir svolítið svona álagið í sveitunum og það kemur sauðast til Bretlands og koma peningar inn í sveitirnar og þá verða til kauffélögin og einhvern veginn finnst manni að svona upp á 1870 þá fara Ísland að breytast mjög mikið. Þannig að þetta eiginlega saga úr síðustu daufu áratúanum 300 áránum áður en þegar ekki gerðist í Íslandssögunni sem ég lærði þegar ég var barn. Já, akkurat, en eins og við vitum og nú bara, ég lokaði bara augunum og af því að það náttúrulega ekki alveg þannig, auðvitað og það að sömuleyti ákveðin kyrstaða og nú náttúrulega í nýju bókinni þegar sem Guðmundur Jónsson ritstýrði og var hjá þér fyrir ekki svo löngu 1703 að hann mitt og þau fjallum það ákveðin kyrstaða svona í sumum hlutum en það eru hlutir að gerast og á þeim tíma og þeir eru komin á undir lok 18. aldar og inn á 19. öldina þá sér maður að það það sem ég hef séð sem bara í mínu rannsóknum, ekki bara þessari bók, að það svona það einhver svona breyting í gangi og auðvitað alltaf fullt af nýjum hlutum að gerast og það að koma nýjar hugmyndir og eins og 18. öld, ég meina það eru hugmyndir alls konar betrumbætur lands og þjóðar getum við sagt og sem ná misvel í gegn til landsmanna, ég menna við getum talað landsnefndirnar, ég svo sem ekki sérfræðingur í þeim og landsnefndin sem þarna 1770 og það hafa nú bara verið gerðar rannsóknar af því, Kristína Folke Aggs, danskur fræðimaður sem var að rannsaka Íslandssögu, gerði viðamikla rannsóknar, þessi ekki 20 ár síðan og mjög forvitnilegt það hvernig Íslendingar tóku við svona þessum og hvort þeir komið þeim í framkvæmt svona, bara þessum hugmyndum til dæmis jarðbætur og alls konar betrumbætur, innleiðingu til dæmis bara kálrækt á Íslandi, það verið gerðar rannsóknar af því og það bara ótrúlega spennandi og ég svona aðeins að nýta mér það bara inn í þessari bók þegar ég að skoða umhverfi Sigríðar þar sem hún elst upp í Austur- og Héraði og komum að þar til dæmis bara þegar ég að skoða búnaðarskýrslur og var svona að reyna að átta mig á hvernig búinu þar sem hún átti heima og þar sem ættingjar hennar voru. Eitt af því sem alltaf tiltekið kálgarður eða ekki kálgarður og svona þessi, það bara innleiðing á nýjungum, reyna að bæta mataræði og bara lífshætti fólks. Þannig að allt þetta að gerast. Á 19. öldinni hins vegar mikil degla í Evrópu og það rómatík og það sjálfstæðisbarátta og fleira sem aldrei kveikti í andanum á Íslandi seinna meir, kannski ekki alveg komið þangað. En svo var líka kvennabaráttan að kveikna en hún líka bara mista henni, hún Sigríður Pálsdóttir. Já og nei. Hún hún missir af henni og það alls konar og ég kem að því bara í síðasta kafla bókarinnar að þá ýmislegt að gerast. Konur í Skagafirði eru að stofna kvenfélag og búnar að því og svona það umræða að konur getur nú haft eitthvað
það að segja bara hvernig hægt að reka bú og með ýmsan sparnað og þær eru líka að spá í menntun þannig að þessar hugmyndir eru komnar á stað og skrifa í blöð og hún gæti hafa séð eitthvað af því áður en hún deyr. Hún upplifir líka hugmyndir bætta menntun kvenna af því að þær eru andnastæturnar Ágústa og Þóra Johnson, eða dætur Gríms Jónssonar amtmanns. Þóra gifti síðar Páli Melsteð og þau stofnuðu Kvennaskólann í Reykjavík. Þannig að það allt í gangi og konur að skrifa þessa systur í bréfum og ein dóttir Sigríðar, hún kannski bara í einhverja vikur, hún eitt sumar þarna upp úr 1850, þá hún í einhverja vikur hjá þessum amtmannsdætrum. Þannig að það ýmislegt í gangi. Erfðaréttur kvenna, hvað 1850, þá sem sagt fá konur jafnan erfðarétt á við drengi, það myndugleiki kvenna 1861, þannig að þá verða konur 25 ára eldri sjálfráða. Áður voru þær alltaf háðar því að hafa tilsjónamann. Gift kona náttúrulega ekki sjálfráða fyrir en það gerist ekki fyrir 1900. Þannig að það mjög margt í gangi. Og að verða til kannski. Og að verða til, þannig að það sem ég held að mér minnir ég orðað einhvern veginn þannig að það séu nýjir tímar í vændum það leyti sem hún deyr. En hver Sigríður Pálsdóttir? Hver var Sigríður Pálsdóttir? Hún fæddist árið 1809 austur í Hróarstungu og Hallfríðarstöðum og hún var dóttir sýslumanns hjónanna þar, Páls Guðmundssonar og Malínu Jensdóttur og hún var komin svona í föðurætt af sýslumönnum í nokkra ættliði. Þeir þóttu nú afennar og langafi, þeir þóttu harðir í horn að taka og ekkert endilega vinsælir hjá alþýðu. Pappennar var sagður ljúmenni, það kannski af því að hann dó snemma en það var vel af honum látið. Það oft þeir sem að deyja ungir og þeir fá að njóta vafans. Já, það getur verið, svo getur verið það. Við sem lengi við vissum það. Það má vera, en hún allavega, þann deyr pappennar þegar hún 6 ára gömul árið 1815 og þá náttúrulega breytist svo margt á heimilinu. Það þurfa að endurskoða mammennar og hún með 5 ung börn, yngsta barnið sem bara 15 vikna, strax sendur í fósturinn í Fljótsdal en þeim tekst að halda saman heimilinu með því að hún fer í húsmennsku á Hallfríðarstöðum. Það bóndi sem sagt rekur búið og Malínu þar með móður sinni Sigríður Örum og dætronum og einum syni, hlutabönnunum skulum við segja og þær eru þar þar til bæði mamma og amma eru dánar en ásannst að halda saman heimilinu. Að einhverju leyti og stórfjölskyldan og hér að þið hjálpar til mjög mikið og þarna elst Sigríður upp bara við það að læra svona ýmis heimilistörf og í búskap og öðru slíku og þau fara að skrifa bréf og það það sem að gerir mig kleift að skrifa þessa bók í rauninni að 2 árum eftir að sýslumaðurinn dó, árið 1817, þá elsta barnið Páll Pálsson, stúdent, hann var eins og hann var síðan kallaður, skrifarinn á Stapa, hann svona þekktur, við sem elskum 19. öld, þekkjum hann vel, að hann sendur þá 11 ára gamall, suður í Odda á Rangárvöllum og þar þá prófastur vinur foreldrans Steingrímur Jónsson sem var síðar biskup og kona hans Valgerður Jónsdóttir sem var áður gift Hannesi Finnssyni biskupi og þannig að þetta mjög gott heimili. Páll þar í 6 ár, Steingrímur rekur heimaskóla þar sem þýðir að hann með unga pilta til náms hjá sér og útskrifar þá í raunin undirbúið þá fyrir háskólanám. Þannig að Páll þar. Það hafi verið á Odda, ekki bara öldur saman einhvern menningasettur? Jú, það má segja það. Steingrímur hann var fyrsti lektor Bessastaðaskólans og hafði verið þar áður en hann fór í Odda og var mjög lærður og velmetinn maður líka þannig að það var eftirsótt að vera hjá þeim hjónum og þannig að þegar Páll fer suður þá fer fjölskyldan að skrifa bréf mamman, amman og reyndar miklu fleiri á héraði og systkinin svona eftir því sem þau geta það skrifað fyrir þeirra hönd, fyrstu bréfin en svo getur maður fylgst með hvernig þau að læra að skrifa og það mjög bara skemmtilegt og áhugavert fyrir fræðimenn sem að spá í læsisíðkanir og hvernig fólk lærir að skrifa. Páll heldur öllum þessum bréfum saman og öðrum sem að færum æfina, það 1600 bréf sem varðveitt á handritasafni Landsbókasafns og bréf Sigríðar systur hans, þau 250
Hún skrifaði honum til æviloka eftir rúmhálfa öld sem bréfin hennar spanna. Þannig að þetta er svona efniviðurinn sem ég nota. Þannig að bréfaskiptin svona halda saman þessum hóp, þessari fjölskyldu? Já, ég myndi segja þá. Ég held að þessi bréfaskrif hafi verið og það að því var strax haldið að börnunum. Það eru skrifandi bæði amman og mamman, þannig að þær koma úr fjölskyldu þar sem skriftarkunnátta kvenna er talin mikilvæg. Hvað var hún algeng á þessu tíma? Sko við höfum ekki nákvæma tölur en það eru sendur út mjög merkilegi spurningalistar hins Íslenska bókmenntafélags 1839. Þá er Jónas Hallgrímsson, hann átti frumkvæði að því og bókmenntafélagið í Kaupmannahöfn, það vildi gera rannsókn bara á ýmsu sem varðaði hagi landsmanna á þessum tíma og þá eru sendur út spurningalistar í 70-80 liðum allt mögulegt, bara eru oft þrumur eða hver eru örnefnin hjá þér og það eru 2 spurningar mjög merkilegar, hversu margir kunna að skrifa eða eru ekki skrifandi í sókninni og hvert er aldur og kyn hinna óskrifandi. Prestar svaraði þessu alveg ótrúlega mismunandi, sumir segja bara fáir, margir, svo er talað sendibréfsfær, kunna klóra, pára og maður veit ekkert hvað það þýðir, en miðað við þær tölur sem eru til og ég hef farið yfir það og reiknað það út að þá gætum við verið Það er ekki geta skrifa sér til gags eins og Já, lestur og skrift náttúrulega, þau fóru ekki saman, þú gast verið læs en þú kunnur ekki að skrifa þannig að það er sitt hvor hluturinn, við meðum ekki gleyma því og svo er læsið að það að kunna lesa, fólk lærið kannski bara hverið utan að þannig að þetta er sitt hvor hluturinn og en það gætu hafa verið 10-30% kvenna sem kunna að skrifa og 20-50% kalla en svo set ég strax þann fyrirvara að sko prestarnir, af því það er mjög skemmtileg athugasemd hjá presti í Suður Þingeyjarsýslu í einni sókn þar að þá er hann að segja eitthvað örfáa bændur vera skrifandi og svo kemur hann með þessa stórkostlegu setningu þótt nokkrar konur pári sín á milli tel ég það ekki skrift vera og þá hugsa maður hvað ætli margir hafi svona bara kunnað nóð, geta bara párað einfalda bréfmiða og senda á milli og það dugar til að þú telji skrifandi, það er bara viðurkennt í svona þessum bréfafræðum Þannig að það gæti alveg hafa verið fleiri sem gátu bjarga sér þó þeir hafi ekki skrifað svona þessi fínu bréf sem að svona einhvern veginn þótti hæfa fyrir, til að teldist svona almennilega skrifandi. Þannig að þetta er skilgreiningaratriði bara. Þessi skilgreining hjá þessum presti hljóma svolítið eins og það sem að konur eru bara að tala sín á milli sé bara ekki nógu merkilegt að teljast til. Já, ég meina og það sem aður auðvitað myndi vilja vita sko, hvað eru þær eiginlega að skrifa ekki eru þær að senda uppskriftir sín á milli eða þú veist búin að vera að lesa bréfin frá þessum systrum hvað voru þær að skrifa? Bara allt þetta hversdagslega ef ég hugsa bara systurnar Sigríði Þórunni systurinnar sem var 2 árum yngri og síðan er ammennar fædd 1753 mammennar 1786 þannig að við erum með svona mjög breiðar kynslóðir. Þær eru bara að skrifa svona lífið eins og það leið hjá, ég hef kosið að kalla það í bókinni og það er bara verið að tala hvað þau eru að gera stelpurnar í fyrstu bréfunum þá er þetta bara verið að tala kindurnar sem eiga til dæmis, svo það reyndar að drepast hún í einhverjum keldum, það er eins og alltaf verið í bréfum fólk sem að deyr, nafnkendir sem deyja, það er verið að tala veður, ferðalög og þess vegna föt, þær eru að tala hvað þeir eru búin með mikið af hverinu og þær eru tala mikið þær hafa engan tíma til að æfa skriftin af því að það er svo mikið að gera við eitthvað annað, þær eru sífellt að fara með heybandslestir yfir sumartíman, það er bara nóg að gera hjá þessum börnum, það er stekkjarvinnan og svo framvegis. Þannig að sem börn og unglingar þá er bara þetta daglega líf. En við erum kannski bara að tala 2-3 bréf á ári af því að þarna póstsamgöngur á þessum tíma milli Austurlands og Suðurlands, það 3 ári.
þannig þessar formlegu póstsamgöngur, en svo mjög mikið verið að skrifa í hasti og þá fer allt bréfið eiginlega að skrifa hvað þú getur ekki skrifa neitt merkilegt af því að þú svo stuttan tíma að þá það nú verið lengi verið upphafa bréfum. Þetta náttúrulega retorík sko, þannig að en það mjög skemmtilegt en þá fólk að nota ferð sem fellur og sendir bréf og segir ég bara láta þið vita að við erum í lagi. Þannig að til þess að skynja eitthvað líf sem fólk lifir út frá 3 sendibréfum á ári, það svolítið flókið því að það sem frétt nefnt og það kindin og það veðrið og á þessu tíma þá hétu vetrar og óðurskaplar hétu nöfnum og þannig að það var eitthvað meiri nálægð í því heldur en í okkur í dag. En maður nú svona grunum að allt lífið sé þarna einhvers staðar undir sem óorðað. Já, það náttúrulega heilmargt sko þetta ástir, tilfinningar? Já, sko ég myndi deburð og söknuð og drauma? Já, þetta allt þarna. Það bara mismikið. Ég bara til dæmis í bréfum og kannski það sem ég get sagt fyrst sko að meðan ég þegar hún heima á Hallfríðarstöðum og meðan þær lifa allar, meðan þau eru þarna nokkur systkini heima og við erum líka með mömmuna Malene og ömmuna Sigríði Örum allar að skrifa bréf, þá getur maður fengið svona örlítið mismunandi sjónarhorn og svo fleira frændfólkinu að skrifa líka þannig að þú nærð svona einhverju þokkalegri mynd. En það auðvitað verið að tala tilfinningar og deburð, já, hún kemur fram, það ég veit ekki með eins og Pál stúdent, það kemur fram, sko þær hafa áhyggjur af honum með þetta, mamma og amma, þegar hann fyrir suður og ég velti því upp hvort það hafi verið með einhver deburð í honum, ég meina skára væri það nú, það hann sem að hann tengist auðvitað föður síns svolítið, hann hjá honum þegar pappans veikist alvarlega og sendur, það austur í Borgarfirði eystra, þar sem sýslumaðurinn í svona þingferð og þar veikist hann og kemst ekki lengra, liggur í rúminu og þá Páll sonur hans 9 ára gamall, sendur ríðandi þessa dagleið sem var heima á Hallfríðarstaði til að sækja móður sína. Páll sýslumaður sóttur, hann kemur heim og svo deyr hann fáeinum vikum síðar. Þannig að maður bara sér fyrir sér trámað. Það voru allir með tráma þarna auðvitað á þessum tíma. Og Páll dapur, hann fær flog, kemur óvænt fram í bréfum. Ég sé það hvergi annar staðar eða hann hafi átt við það sem fullorðinn. Stefán bróðir hans, það mikil deburð í honum. Það kemur fram í bréfunum. Það alveg sorgarsaga sem ekki í bókinni og hann deyr frekar ungur og þegar ég veit hvernig það fer og það eitt af því sem svolítið þegar maður að skrifa svona frásögn og þú ert að vinna með þessar heimildir og þú veist hvernig hlutirnir fara það getur alveg verið svolítið flókið að glíma við það að þú bara lesir ekki allt með þeim augum. Þannig ég þykist bara frá upphafi sjá einhverja svona dabra línu, eitthvað þunglindi kannski í bréfum Stefáns, bróður Sigríðar og já, það kemur þarna. Sjálfverður Sigríður, logandi, bara það kviknar svakalegt bál hérna þegar hún kemur suður, hún kemur 1829 ári síðar. Þá kemur til Íslands eftir 7 ára dvöl í Kaupmannahöfn Þorsteinn Helgason frá Móeiðarhvoli sem hafði verið í Odda með Páli, vinur hans. Hann var af svona fínu slektu og trúlofaður biskupsdótturinn í Laugarnesi, Sigríði Hannesdóttur. Þau voru komin í Laugarnesi biskupshjón Steingrímur sem hafði verið í Odda og Valgerður kona hans og dóttir Valgerðar af fyrra hjónabandi og Þorsteinn var trúlofaður henni. Þau voru systrabörn. Mjög algengt að fólk var að gifta svona innbyrðis. En Sigríður okkar, Pálsdóttir og Þorsteinn Helgason, það hefur verið ástu fyrstu sín því að 2 mánuðum eftir þau hittast fyrst, þá Sigríður búin að skrifa Páli bróður sínum og segja ég get ekki að því gert, en ég elska hann hjartanlega. Og þannig að þetta eru bara svona dæmi þannig að tilfinningarnar eru þarna og það og svo þegar börnin eru deyjandi og fólk og makar að deyja og þú bara skrifar bréf frá þeirra sorg. Og þannig já, maður bara, ég hef svo oft sagt við nemendum mína að tala eitthvað og stundum verði að stoppa sjálfum mig af því að þau halda að maður bara sitja alltaf dag grátandi á skjalasafninu en ég hef oft talað það við þau að maður það geta gripið mann miklar tilfinningar, þú getur orðið ofsalega reið, þú getur grátið með fólki, bara ef þú kemst við og þú getur sjokkirast yfir einhverju, þú getur fylgst bara einhverju
ógleði og andúð yfir einhverju sem sést, ég meina þannig þetta bara eins og lífið, ég meina ef þú ferð svona inn í fortíðina, hún hefur áhrif á þig. Skal það væra nú, þú ert að skoða fólk. Það bara þannig. Fólk eins og við erum. En þegar maður fylgir fólki svona yfir ævi, þá það svona vor í fólki og væntingar hvernig lífið verða og svo stenst það ekki alltaf, fór ævin eins og þessar konur vildu? Eða var aðstæður erfiðar og þurftur að kyngja draumum sínum? Eða þetta vortími eitthvað svona í Íslandi? Ég held að fyrir marga, bæði kall og konur, hafi þetta verið ákveðið vor af því að konur eru, og eins og í kringum 1830, það líka ýmislegt að gerast. Ég meina, konur eru að svona velta fyrir sér. Það reyndar kannski svolítið í samhengi við það eru svolítið uppteknar að klæðnaði, það hefur nú verið skrifað þetta aðeins og þær eru svona velta fyrir sér íslenska búningnum, þetta í sambandi við bara þessar svona þjóðríkis og svona hugmyndir þjóð og eiga þjóðbúninga og annað, þannig að það eru slíkar umræður í gangi. Konur vilja líka alveg hafa eitthvað að segja málin og hafa skoðanir, en það er spurningin farvegin sem þær hafa, og þær höfðu lögformlega ekki rétt til þess að taka þátt í til dæmis opinberum málum. En ég held að hafa alveg verið hlustað á margar, og margar voru virtar í sínu svona í sinni stöðu, en ég held að Sigríður, það sem ég skynja mjög sterkt hjá henni í bréfunum meðan hún er ung kona á héraði, hún er mjög ofsalega óþolimóð. Ammennar segir einhvern tímann hana þegar móðir þeirra er dáin og hún er að velta fyrir sér þegar ég er dauð, eins og hún segir, að þá voru hún svona farin að hugsa hvað er hægt að koma stúlkonum mínum fyrir. Það eru Þórunn og Sigríður, af því að strákarnir, þeir eru svona í öruggu fóstri og það er verið að setja þá til mennta, gangi allt eftir, og það eru þetta framtíða vonirnar, þá farið þeir áfram til Kaupmannahafnar. Það er auðveldar að vera strákur. Já, og þú getur fengið embætti ef þú klárar þetta allt saman, sem þeir gerðu svo ekki, þannig að það er annað. En þær þurftu, þetta var best ef þær getur gifst vel, orði húsfreyjur á góðum heimilum, þannig að það er hálft í hvoru verið að undirbúa þær fyrir það. En Sigríður, amman segir það, hún segir, Þórunn mín hefur lempuðustu skapsmuni, hún er sem sagt bara svona rólind og þau tala það systkinir, þannig að það verði engin vandræði með Þórunni, hún mun bara verða ánægð þar sem hún er eða verður. En Sigga mín, ég veit ekki hvar hún getur verið, sagði amma, því að Sigríður var mjög skapmikil og fylgin sér, og hún gat orðið ösku ill, hún svona blæsoldi í bréfum til bróður síns, og í svona því litla sem ég skrifað hann, og mér finnst ég sjá það í bréfunum að hún hefur, ég held hún hafi svolítið í sér þetta svona ólgandi sýslumanna blóð, pappa síns, afa síns kannski, Guðmundar Péturssonar í Krossavík, og að tala hún hafi Krossavíkur blóðið. Hún var líka, hún var orðin auðkona eða mjög auðug held ég bara í lokin, og svona passaði vel upp á sitt, en hún gat líka verið gjafmild, við getum komið að því síðar. En Sigríði dreymdi hana dreymdi einhverja framfarir sem hún kom ekki alveg í orð, og hún einhvern tíma skrifaði hún í bréfi, þá hafði hún sett í sig eyrnalokka sem að frændkonunnar á Kirkjubæjarhóðstunga hafi gefið henni, og þá sagði hún bara svona, ég vildi eyrnalokkarnir, ég vildi að lokkarnir gætu kennt mér betur að tala dönsku, og maður einhvern veginn hvað langaði hann að gera, hvað á hún við, og svo er hún að tala hún tala svolítið framfarir, hún er að svona tala að þú sért að njóta framfarar, elsku bróðir, og gefur í skyn, hún vil það líka. Það er svona persónuleg framför, ekki? Það er ekki eins og samfélagið sé. Nei, já, það er persónuleg framför, og fólk notar það mjög mikið, að það er þetta að þú nærð einhvern veginn að efla þig, þú færð einhverja menntun. Það er ekkert víst, hún hafi verið að hugsa bóklega menntun í svona á borð við það sem strákar fengu, heldur mögulega bara í húsmóðurhlutverki, samt kannski að lesa meira og geta gert meira slíkt, en hún vildi meiri framfarir og langaði alltaf suður, og þangað komst hún loksins, og þannig og hvort að hún komst þangað sem hún vildi, já, ég held að ýmsu leyti hafi hún svona einhvern veginn, hafi draumar hennar kannski ræst, en hún var líka fyrir heilmiklu mótlæti og miklu missi,
mjög miklu missi í lífinu og dauðinn hann einn af rauðu þráðunum í bókinni þar sem þú getur bara grátið með henni. En dauðinn skepna. Herðu, hérna konur, staða kvenna, einhver leyti var það þannig að þær allavega á svona betur settum heimilum, að þá réðu konur svona einhverju svæði sem að þær áttu og kallarnir áttu þetta veraldlega vafstur hana fyrir utan. Þannig það var ekki alveg þannig að konur væru alveg undirsettar allstaðar og skapmiklar konur áttu sinn völl og eitthvað. Ég kem nú að svona sjómannafjölskyldum og þá það oft þannig að konan raunverulega sko bara kapteinninn í landi. Kallarnir bara koma og þú þekkir þetta kannski það er eiginlega stjórn öllu. Það bara til sterkar konur í minni fjölskyldu og svo bara einhverjir kallar sem voru svona í bakgrunni. Já, ég meina þetta náttúrulega þekktir bara sjávarbyggðum samtímans. Og í sveitum var þetta einhver leyti þannig að konur réðu þannig að Sigríður, mammennar og amma og systur hennar hvað ef ég reyna að skilja sko, hverju réðu þær hvað er svona þeirra svæði hvað áttu þær og hvað máttu þær ekki hvað eru mörkin sko? Já, mörkin ekkert endil alveg skýr, þau eru gljúp og það það sem að bæði svona í alþjóðlegu fræðilegu samhengi hefur sífellt meira verið talað af því tíma var kannski svolítið verið að tala mjög mikið þessi aðskildu svið sem eru til staðar vissulega en kannski svolítið eins og þau hefðu verið mjög kössuð og formuð þannig að kona átti bara verið á heimilinu og kallin fyrir utan en það á meira við svona þessi borgaralegu samfélög í iðnvættari borgum Evrópu fylgdi iðnvæðingunni. En í sveitasamfélögum og það á ekki bara við hér heldur í ýmsum héröðum og stöðum við getum talað Hjallandseyjar til dæmis það hefur verið rannsakað sérstaklega að þá svigrúmið annað en svo fyrir þetta líka eftir samskiptum hjóna. Það eru til alls konar sögur kalla sem að koma illa fram við eiginkonurnar. Þeir voru jafnvel með búrilyklana og leyfðu þeim ekki að njóta sín í því hlutverki sem þær áttu sem þær áttu að fá að gegna. Og stundum mentu sér til með því að fara á önnur heimili til þess að læra að reka heimili. Já, og það virðist koma meira eftir því sem líður á 19. öldina en allavega þá svona ef ég reyna að svara svona spurningunni beinlínis að þá held ég að þá konurnar ráða í rauninni innan stokks og reka heimilið og samkvæmt ímyndinni áttu þær að gera það og þær áttu þá að ráða vinnufólk þangað inn og stjórna vinnukonunni, allri matargerð og öllu slíku en síðan erum við með og þá komum við kannski í þessa stéttastöðu af því þú nefnir sjómennskuna og sem við bara þekkjum í dag þó hún hafi breyst náttúrulega gríðarlega síðustu áratugi og bara annað en var. Og svo fáið sjómenn orðinu eftir. Já, en þarna aftur á 19. öld og þess maður dæmi í bréfum að þar eru til dæmis fátækar konur þær og svona á pínulitlum búum að þær sitja einar eftir með allt saman þegar kallinn fer í verið og þannig að ég með einhver örfá bréf sem ég hefur rekist á bara mínu rannsóknum í gegnum tíðina það þar sem kona hún að skrifa systur sinni og segir ég bara ein en núna með það eitt barn og eitthvað gamalmenni en þetta eru bara einhverjar 20 kindur og 2 hross og ein kýr eitthvað en þá hún það sem að konur kölluðu og fólk kallaði bæði bóndin og húsfreyjan og þá það ætti ekki að hugsa kvennastörf og kallastörf á þessu tíma. Jú, það eru kvennastörf og kallastörf en þau geta svona línur geta orðið óljósar sérstaklega hjá fátækum konum af því að þær þurfti þá sinna öllum störfunum. Síðan eru konur eins og Sigríður og fleiri til, ég með fleiri dæmi það. Þar sem þær kalla sig, Sigríður skrifar einu sinni Páli í bréfi og segir ég nú bæði bóndin og húsfreyjan því maður minn þá bjón í Hraungerði í Flóa og þá var maðurinn hennar á Stórálskóli sem þarna við Hvolsvöll hann átti þá jörð og sér kirkjuna þar
og það voru verið að byggja nýja kirkju, þannig að hann var að heiman í 2 vikur og þá kallar Sigríður sig bæði bóndan og húsfreyjuna og það gerir hún ekki af því að hún að ganga í bústarfin, það var nóg að vinnufólk í Hraungerði, heldur stjórnar hún því öllu saman eins og henni bar þó að gera í fjarveru hans. Í ensku það er talað svona, ég veit ekki hvað við að kalla það, vara húsbónda, það talað deputy husband í svona, það er kannski aðalega í svona þessum, eigum að segja innan gæsalappa landnema fylkjum og þar sem eins og á 19. öld þegar þeir voru sífellt að 18. og 19. öld sífellt að fara innar og taka meira af frumbyggjum eða fyrstu þjóðum að þá eru kallarnir fara eitthvað í vinnu, það eru lestateinarnir og hitt og þetta og konurnar eru eftir, þannig að þetta er svona sama hugmynd, þú veist, þú bara sérðum allt meðan kallin er að heiman. Fátækakonur gengur þá í störfin en konur eins og Sigríður þær stjórnuðu. Og þá það kannski þannig að þær stjórnu öllu í nokkra mánuði og svo kemur kallinn og þá eru þær bara undirsettar eða hvað? Já, að því leiti sem þá komum við aftur í þetta bara að ég meina kallinn tekur þá í stjórn, eigum að segja utan bæjar og sér störfin þar. Já, tekur við verkunum og en svo lifum við líka í okkur heimi sem er bara hvað er merkilegt og hvað er áhugavert, stjórnuðu konur því eða kallar? Þú veist, í hvaða veröld við vorum að lifa og hvað var áhugavert og hvað var fallegt og Þetta nú kannski svolítið svona flókin spurning og þegar við erum að horfa tilbaka en sko kallar náttúrulega ef við erum bara að hugsa svona það sem við tölum sem opinbera sviðið. Við erum að tala þá kannski bókmenntir og stjórnmál á þessum tíma og svona þessa vaxandi þjóðernispólitík, þá eru það kallarnir sem eru að starfa í því á ytrabyrðinu. Það eru þeir sem eru að ræða saman, þeir eru að ræða þessi mál, en það er ekkert sem að segir okkur að konur hafi ekki rætt þessi mál við sína kalla eða innbyrðis, þó að þær sé ekki að tala það svona á opinbera sviðinu, þær höfðu ekki vettvangin til þess, það er ekki fyrir síðar og það kemur nú skemmtilega fram í ekki endurminningar, það er svona minningarit sem var gefið út Þorbjörgu Sveinsdóttur, ljósmæður, þó frægu konu 1903 þegar hún deyr, hið íslenska kvenfélag gaf það út og þá svona verið að minnast hennar og þess fyrir hvað hún stóð, hún var mjög óvenjuleg, hún mætti á þingmálafundi og hún stóð upp á þingmálafundum og leiðist að gera það, eina konan hér í Reykjavík, en þá erum við að tala 1870-80. En í þessu riti kemur fram að því að Þorbjörg hún fer til Kaupmannahafnar að nema ljósmóðurfræði upp úr 1850 og þegar hún kemur heim aftur og hún er full af skoðunum og allt það þá þegar að þá er bara tekið sérstaklega fram. Það tíðkaðist bara ekki að konur væri að hafa sig í frammi. En þær geta verið að tala þarna undir niðri. Þá í gegnum sinn kall, ef það eru heppnar með kall. Ef það eru heppnar með kall, ég myndi í gegnum sinn kall, ég er svona pínulítið skeptísk alltaf af því ég vil ekki að við förum í þá hugmynd sem einu sinni var alltaf og var beinlinni sagt hérna fyrir rúmi 100 árum þegar konur kvenréttindahreyfingin var komin og fullt og verið að tala kosningarétt og þá sagði fólki, við þurfum ekkert konur þurfa ekkert að fá kosningarétt af því að þær stjórna öll í gegnum kallana hvort er og við megum ekki líta þannig á það, heldur þetta bara að fólk kannski eigi sér þokkaleg og svona hjón hafi átt sem ég held að hafi oft verið, bara þokkalegt líf saman og gagnkvæma virðingu svo er fullt að dæmi þar sem það var ekki. Það eru mörg, það þekkist að hjón séu bestu vinir en það líka getur verið öðruvísi. Já, algjörlega. En hún er hérna, Sigríður er dóttir sýslumanns og er af þetta er ekki slekti en þetta er samt svona, þetta er ekki alþjóðu fólk, hún kann að skrifa og fleira og eitthvað menntakapital og hún er menningakapital og félagslegt kapital og þótt hún hafi kannski ekkert verið auður nema að þú segir hún hafi svona auðgast eitthvað þeirra áleið. Já, hún gerði það sko. Það var mikill auður í þessari ættenar fyrir austan af hennar Guðmundur Pétursson, sýslumaður sem dó af fótbroti í Líð eða Edinborg, það er mjög spennandi, það fór ekki gott orð á honum, hann var gríðarlega auðugur. En það fjaraði, það svona einhvern veginn, það var að fjara undan þessum auði þegar hún er að alast upp og ég sé það í bréfunum að hún er alltaf svolítið súr út í svona, hún segir ekkert hvaða fólk en greinilega einhverja fyrir austan af því hún segir stundum við Pál að þau hafi aldrei fengið að njóta sérlega, svona ekki fengið að njóta góðs af auði afa síns. Þannig að hún er
hún kölluð bara fátæk vinnustúlka og blöng þegar hún komin hingað til Reykjavíkur og að taka saman við fyrir eiginmanninn Þorstein Helgason og blá fátæk stúlka kallar Bjarni Thorarensen hana þá, þannig að hún átti ekkert mikið undir sér en svo komaði Þorsteinn sér fyrir upp í Reykholti og hann af ágætlega auðugu fólki þannig að svona eitthvað þegar hún fengið með honum svo deyr hann á mjög dramatískan hátt sem ég ætla ekki að útlista hér, ég vil að fólk verði svo forvitið að lesa bókina og síðan giftist hún Sigurði Thorarensen sem var prestur, ekki maður 20 árum eldri en hún í Hraungerði í Flóa, hann var mjög auðugur og þótti ágjarn og nískur að fara ekkert fallega sögur á honum. Ég sé í sumu bréfunum allavega voða bara ljúfan og góðan kall en ég meina það ekkert að þú veist hvernig á maður að lesa í fólk en hann var samt, hann stóð í stappi alls konar braski og ekkert allt fallegt í kringu það þannig að svona í gegnum það fastbeldur á fíu eins og já, við getum sagt það og í gegnum það allt saman þá þetta endar það þannig að Sigríður bara orðin vel sett og ájarðir og hlut í bátum og hitt og þetta og þannig að hún kemst þangað en hún líka hugsandi stundum og ég held ég orðið að þannig stundum í bókina, hún vissi alveg svona hvað til síns hlutar heyrði komandi af efnuðu fólki að gefa líka til fátækra og okkur getur þótt eitthvað, þú veist við getum farið að tala brauðmóla og henda borðinu og allt það og fundist eitthvað lítið til það að hinni ríku séu að gefa af sér en þetta samt bara aldagamalt fyrirbæri, hinni ríku eiga að gefa af sér til fátækra og hún gerir það og hún að gefa og þegar hún hún talar svolítið það þarna þegar hún komin býr í Fljótshlíðinni síðustu 10 árin cirka hjá dóttur sinni þar á Breiðabólstað og þá bara mikil eymd og fátækt og þá nú það leit upp úr 1860 þá síðasta það sem má kalla, svo ég vísi aftur til Guðmundar Jónssonar kollega míns og frábærar greinar sem hann skrifaði í tímariti sögu hungursneyðir á Íslandi að þá það sem má kalla held ég næst síðustu hungursneyðina eða jáfnvel síðustu á Íslandi og þá Sigríður hún með korn og passa sig að það og að biðja Pál og að kaupa fyrir sig eða kaupa úr Eyrarbakkaverslun og síðar hún að þessu líka til að eiga nóg korn til að geta gefið fátækum þegar þeir koma því að þeir náttúrulega koma á þetta höfðingjasetur á prest á Breiðabólstað til þess að reyna að fá mat og hún að reyna að gefa þeim. Hún heldur stúlkubarni frá sveit árum saman í Fljótshlíðinni, það til saga því hvernig það kemur til sem það svo sem ekki ekki hér en já, þannig að þá bara borgar hún með þessari stúlku og einhvern veginn þannig að hún að reyna að leggja eitthvað að mörkum og svo eins og henni haldist mjög vel á vinnufólki og Þorsteinn fyrri maðurinn hennar segir það í Reykholti að þá hann að skrifa Páli bróður hennar af því að Sigríður skrifar ekki bréf meðan hún gift fyrir manninum Þorsteinn skrifar bréfin og ég held að það sé bara fyrst og fremst af því að þeir eru vinir og þekkjast þannig að hann bara skrifa fyrir bæði og skrifar alveg heimilið og börnin og allt það en þá segir Þorsteinn að þeim haldist vel á vinnufólki og það konu minni mest að þakka Þú kanntu vel við Sigríði Pálsdóttur Þú kanntu vel við Sigríði Pálsdóttur Já, finnst þér, þú skynja það Já, ég kann leggur til hennar gott orð Já, ég kann vel við hana mér þykir vænt hana en það þýðir ekki að hún sé ekki gallalaus, ég menna það eitt og annað sem ég svona kannski sett spurningamerki við og ég skil ekki alltaf hvað hún að meina, ég menna því ég hef líka bara aðra hliðina á bréfasambandinu, bréfinans Páls ekki til og það maður alltaf að einhvern veginn draga eitthvað fram og túlka og hún ég hefði ekki viljað stíga á tærnar á henni, hún mjög hörð í horn að taka og hún bara viðurkennir það líka sjálf og fleiri í fjölskyldunni að hún og ég held hún sé bara mótuð af kannski barnæskunni og því þegar hún að segja þau hafi ekki fengið að njóta auðsins frá Guðmundi Pétursinni afa sínum að þá einhvern veginn hún bara passar að enginn taki neitt af því frá henni sem henni finnst hún eiga skili. Við þekkjum það nú líka bara úr okkar tíma að svona kergja út af einhverjum erfðamálum getur varað háratugum og kynslum saman. Já, það þarna alveg bara mjög greinilega og ég ekkert að fara djúpt í það, ég nefndi ekki að fara að rekja hvað varð akkurat þennan pening, það var ekki það sem ég ætlaði að skoða en þessi kergja til staður og svona reiði, það getur verið, það þungt í einu stundum.
Herðu, en hún hreppir mannin sem hún verður ástokkin af, sem kemur sildur, glæsilegur frá Kaupmannahöfn. Hann svo fagur, get ég sagt þér, sögðu aðri kallmenn að það var bara erfitt að lýsa því, hann bara sagður ótrúlega fagur og það til mynd á honum og ég veit ekki, hann ósköp sætur sko. Það það er mikill happafengur að fá að eiga þann sem maður elskar. Já, og það og þessi ár í Reykholti, það eru erfileikar, miklir erfileikar þegar á líður, það sem og ég ætla bara að segja það snýst sinnisveiki, þannig að talandi einmitt það sem hún spurður áðan með þunglindið og það bara ofboðslega dapurleg saga, svo bara hvet ég fólk til að lesa, en ástin þarna mjög sterk og ég sé ekki betur en að þau eigi að öðru leyti hamingjuríkt og gott hjónaband og þannig að það mikil gæfa að fá ástina sína. Og fólk líka, ég meina Þórunn systir hennar, hún fyrri maðurinn hennar, hún allt í einu gift þarna fyrir austan, frænda sínum, en hún óskaplega ánægð og talar hvað hann sé góður og hún sé mjög ánægð, en svo missir hún hann, þar fara allir í lagarfljótið, það bara hræðilegt. Og þá seinni maðurinn 20 árum eldri og það var svo sem algengt á þessum tíma að voru svona, maður sér það stundum í svona ættartölum að á báða vegu sko, að eldri kona tekur sér yngri mann og maður hugsa að þetta bara praktík að hafa eitthvað til þess að reka búið og það ekki að taka jafnaldra sinn sem að getur runnið inn í, það verður að fá sér eitthvað yngri mann sem getur runnið út og það svona bara gagnkvæmir hagsmunir. Svo dinglar þetta svona á milli kynslóða. Já, ég meina að fyrir sko ungu kallmennina og við sáðum þetta fyrst í einhverju rannsókn sem ég gerði bara í námskeiði í sagnfræðinni fyrir áratugum síðan að þá var ég að skoða mínu nágrannasveit mína vestur á Snæfellsnesi, staðasveit að þar mitt fór ég að sjá þetta voru ungir kallmenn að giftast ekkjum sem voru svona 20 árum eldri og þetta náttúrulega liður í, þetta auðvitað praktík fyrir þær en þetta líka liður í því fyrir þá að komast yfir jarðnæði. Já, því að svo þetta sömu strákarnir að kallarnir og 10 árum síðar og ég var að rekast á þetta af því að síðan voru þeir eignast börn með vinnukonum. Og ég sjálf komin að þannig fólki þannig að þetta svona Þannig að fólk hefur litið á hjónabandið annars vegar sem farveg fyrir ástina en svo líka, þetta nú bara praktík sem við þurfum að hafa til þess að geta reki bú og... Já, ég held að praktíkin hún var í rauninni praktíkin allavega hjá svona efri stéttunum þá praktíkin eða svona þessir hagsmunir, þú þarft ég held að hún jafnvel ráði meiru. Það ekkert verra ef þú kannt vel við viðkomandi og ég menn ástin getur bara kviknað og fólk getur átt fínt samband. Ástin svona nice to have, ekki must have. Nákvæmlega og þetta snerist bara það að það væri verið að tryggja ákveðin völd og auð, ungir kallmenn, jafnvel þóttir væru af góðum ættum að þeir vildu fá konur helst sætar stelpur en þær þurftu samt að vera með einhverja eignir á bakvið sem myndu fá góðan heimanmynd og það mjög skemmtilegt að klausa sem ég nota og hefur notað víðar í þar sem að Skúli, eða Bjarni Thorarensen að skrifa bróður sínum Skúla Thorarensen sem varð læknir á Móiðarhvoli og var á sinni ævi bæði Svili, Sigríðar og síðar Tengdalssonur. Þetta svolítið flókið. En þegar Skúli fyrst að leita sér að stúlku til að giftast, þá skrifa Bjarnanum og segir ef þú ert Sigríði á Móiðarhvoli, algjörlega fráhverfur, sem hann svo giftist, þá eru þessar og hann telur upp nokkrar og ein voða sæt og með dægilegustu mjaðmir og eitthvað og góð til undaneldis og henni gæti fyllt auður og maður alveg, þegar ég fer yfir þetta með nemendum sko, þá eru þau alveg svolítið í sjokki og maður segir bara, já þetta bara búningsklefin sem við erum með hérna en þetta bara praktík, en ástin góð ef að hún Og kannski eru öll þessi málefni eiginlega á dagskrá ennþá með ólíkum hætti
hvernig fólk að birtast? Já, ég meina og fólk náttúrulega að við getum alveg sagt, ég meina kannski fólk ennþá bara og velur sína maka, kannski svolítið innan ég var að segja, eiginlega okkur að segja stjætta eða svona ákveðina, ég meina hvað dregur fólk saman og... Það var sagt við mig eftir mann þegar ég var barn, eitthvað haft örgulega frá ömmu eða langömmu sko, að þegar ástin kveður dýra þá þegar fátættin kveður dýra þá flýgur ástin út úr gluggan. Þannig að fólk vissi að hérna í miklum barningi og erfiðleikum að þá gat verið erfitt að viðhalda ástinni. Svolítið skemmtilegt að þú segir þetta því að ég með Línu þarna einhvers þar í bókinni sem hún snýst Siggeir, bróður Sigríðar sem skildi að þá ymmit er ég með einhverja setningu sem hljómar eitthvað á þá leið að fátækt og basl hafi farið illa með ástin á öllum tímum. Þannig að þetta er nákvæmlega auðvitað fer það illa með fólk. Það er mikið álag. Það komu kvíði og fleira nagar sálina. Já. Herðu, en að því að ég byrjaði nú svona að reyna að staðsetja hérna þessa sögu inn í svona þeirri sögu sem ég lærði þegar ég var í skóla. Já. Og stundum veldi maður því fyrir sér að hérna Íslandssagan, hún er einhvern veginn, hún fraus einhvern veginn í söguþræði sjálfstæðisbaráttunnar. Og ég veit að því sakfræðingar rembist eins og rjúpa við staur að koma með annars konar sögu. En það bara gengur ekki sérlega vel hjá okkur að ná því út í svona almanna rýmið, allavega ekki eins og það birtist til dæmis í stjórnmálunum. Nei. Sem að mörguleiti byggist mjög mikið á sögu, því að við erum náttúrulega saman í einhverju samfélagi og erum alltaf að skilgreina einhverju sögu og söguþráð sem við erum í. Og maður sér þetta í pólitíkinni koma aftur og aftur. Sama gamla bara þráðurinn frá Jón Aðals og hérna Jónas frá Hriflu og það sem ég las bara þegar ég var í skóla. Við erum bara, svona er þetta bara, við erum bara först hérna í einhverju yfirsögu. Já. Og það er alveg sama hvað er hérna boðið upp og þannig að þetta næri ekki einhvern veginn í gegn, það er svo við náum ekki að endur með þetta sögu okkar. Já, mér finnst það er svolítið merkilegt svona í þessari stjórnmálaumræðu, já, þá heyrum við stundum þessa gamlu þræði og mér finnst það mjög sérkennilegt að vegna þess að eins og segir, það er komið út fullt af verkum og náttúrulega langt síðan þessi söguskoðun sjálfstæðisbaráttunnar var rækilega endurskoðuð og endurskrifuð og síðan er fullt af fólki. En það var hún kannski bara notuð sem svona vogarafli í pólitísku tilgangi, ekki ætla til þess að við verðum með hann að öldum saman. Nei, ég menn og þetta er bara þekkt út allan heim. Sagan þetta hefur verið og þegar sagnfræðin er að verða svona háskólafag á 19. öld þá er að hluta til og eins og hún er svona spunnin upp eða verður til í Þýskalandi þá eru þar helstu hugsuðir eins og Leopold Ranke, þeir eru að hugsa hana sem svona, hún á að þjóna valdinu, hún á að þjóna stjórnvöldum. Þannig að það er svo hugsun sem er svo lengi til staðar en hún er löngu farin hjá allavega flestum í fræðaheiminum og við þetta erum og fræðamenn hafa verið að gefa út alls konar verk sem kannski og hér á Íslandi sem og bæði bækur og greinar, það er kannski ná síður til fólks þar sem við erum að sína kannski fleiri blæbrigði Íslandssögunar og líka bara sína alls konar fólk og ég held að kannski þessi bók, hún er kannski liður í því að ég er ekkert mikið að tala þessa eins og pólitík eða það sem fólk tengir kannski aðalega við 19. öld, ég geri það bara lítilega þar sem ég í rauninni þarf en af því að Sigríður Pálsdóttir, hún er ekkert og þessar margar þeirra kvenna sem ég er að reyna að nota svolítið mikið heimildir frá konum til þess að setja þessa sögu í samhengi, þær er ekkert mikið að tala þessi atburði. Sigríður til dæmis, hún er stödd í Reykjavík á þjóðfundinum, eða ekki, hún er ekki á þjóðfundinum, hún er stödd í Reykjavík þegar þjóðfundurinn á sér stað og er á heimilinu hjá frú Torgrímsen, frændkonu sinni sem var vinkona Jón Sigurðsson og Ingibjargar Einarsdóttur og þau voru þar mjög mikið þegar þau komu til Reykjavíkur frá Danmörku og Sigríður þekkti sjálf Jón frá því þegar hann var skrifari í Laugarnesi, þau voru þar samtíða 1 eða 2 ár og hún nefnir ekki þjóðfundin, hún skrifar Páli reyndar það leyti
og það einmitt talandi þetta sko, hvar höfðu konur, hvar gátu þær talað, að hún skrifar Páli meðan hún stödd í Reykjavík og gefur til kynna að það sé eitthvað að frétta en segir eitthvað áþjóðlega, aðrir skrifa þér fréttirnar og maður nú ekki svo sem orðalagið en það má skilja að sé eitthvað í gangi og þegar ég var að lesa þetta bréf og hugsaði býtu hvað hún að meina og áttaði mig svo á, hún bara það þjóðfundurinn sem í gangi þarna núna. Já, það aðrir betur til þess hæfir en ég að skrifa þér fréttirnar. Hún orðar það einhvern veginn þannig og þá hugsa maður einmitt, það bara þessi líka sjálfsmynd kvenna sem ég hefur skoðað í öðru verkefni að þú kannski ert ekki dómikið að gaspra þetta og kallarnir látaði alveg heyra það og elsku Páll Melsteð sem var nú einmitt þarna hvort hann var einhver skrifar á þjóðfundinum, ég mjög hrifin af Páli Melsteð sem stofnaði Kvennaskólan og reyndar svolítið skotin í pappans líka, Páli Þórðarsinni Melsteð sem var sýslumaður austur á Héraði og tók við af pappa Sigríðar. En Páll Melsteð skrifar einmitt Jóni Sigurðssyni vini sínum einhver tíman 1840 eitthvað, minni mig, upp á 50, einmitt bara hvað hann sakni þess að hitt ekki Jón og tala við hann af því að það sé svo margt sem ekki hægt að ræða við konuna. Þannig að þetta svona, já, og þetta þannig að það sem að þessi bók sýnir og þessi saga kvenna sýnir, hún sýnir bara, nú ætlum ég að leyfa mér bara að nota þennan stórkostlega titil frá Ingu Huld Hákonardóttur, öðruvísi Íslandssaga af því að, og það það sem við sem erum í kvenna- og kynjasögunu og hugsun svo oft og notum það svo oft þegar hún skrifaði bókina Fjari hlífi hjónasængur sem var bara öðruvísi og einmitt í titlinum öðruvísi Íslandssaga til þess að sýna svona annað sjónarhorn á sögu Íslands í Stóri dómur og allt þetta, bara ef fólk hefur ekki lesið þá bók þá þarf það að lesa hana. En hefur nú til en þá, hefur nú eitthvað verið endurútgefin? Já, hún var eitthvað endurútgefin en þá bara það hvati til að gefa nú einu sinni enn. Já, en þetta já, þannig að þetta svona svolítið annað sjónarhorn á Íslandssögu. En þetta svona það sem að sagan notur svona sem vogaraflar í sjálfstæðisbaráttunni að við vorum glæsilegt samfélag, við mistum það niður og nú endurreisum við það og allt verður glæsilegt aftur. En að sömuleyti þá meldur maður fyrir sig hvort að sko kvennarhreyfingin, hún á líka eitthvað svona sögu sem þú veist hvort að svona stórsagan hennar þurfi ekki líka að vera í eitthvað svona endurskoðun kúun kvenna og þá sér maður fyrir sér að konur hafi verið sko alveg valdalausar og svo fenguðu sko formlögu völdin og þá var það allt öðruvísi hvort að sé tilefni til þess að hvort að auðgi hugmyndir okkar í dag að vera með eitthvað svona aðeins þykkari sín á stöðu kvenna áður. Og bara takk fyrir þessa spurningu af því að þetta bara eitt af því sem hefur verið að gerast undanfarna tíminn svo fljótur að líða, þannig að nú ég bara að segja áratugi, svona kannski 10, 15, 20 ár, að þá var til dæmis bara í evrópsku samhengi af því að þá var mjög mikið farið að tala stórsögur kvenna- og kynjasögunar að þegar við værum að tala svona einhverja kenningaramma hvernig þetta allt hefði átt sér stað og kvennabaráttan hefði verið, það væri allt byggt á rannsóknum og reynslu frá Bretlandi, Frakklandi og Þýskalandi, hinn stóru 3 var talað í þessu og þar sem væri einhvern veginn rannsóknirnar væru þar að auki að mestu bundnar við reynsluheim einhverja miðstéttar kvenna í stórborgum. Þetta voru alls konar aðra rannsóknir þarna verkalýðshreyfingin, konur sem voru í sósíalískum hreyfingum, mikið rannsakað þær og það sem hefur gerst bæði í alþjóðlegu samhengi og líka hér og við reyndum að gera, ég var einn höfunda bókarinnar Konur sem kjósa sem kom út árið 2020 og kannski fjárhans COVID-ið var í gangi þá og við einhvern veginn, við Ragnheiður Kristjánsdóttir, Kristín Svava Tómasdóttir og Þorgerður Þórðarsdóttir komust ekki út í alla þá upplestraða viðtöl sem að við hefðum viljað. Þar til dæmis, og við eins og við fleiri sem erum í íslenskri kvenna- og kynjasögu að reyna að sýna meira margradda sögu kvenna og forðast að vinna með það sem við getum kallað og ég held að Þorgerður hafi fyrst þegar við vorum í þessari vinnu að tala sko sigurgöngu kvennabaráttunnar, sigurgöngu sögu kvennabaráttunnar og svona vera með, við vorum að nota hugtækið og hún sérstaklega hugtækið samtvinnun, það sem verið að taka stéttarstöðuna inn í til dæmis fötlun líka og kynþátt þar sem þar á við og þannig að þannig að já, við höfum verið að reyna að endurskoða þessa sögu og hún þarf fleiri blæbrigði af því að við vorum kannski í íslenskri rannsóknarsögu til dæmis bara við vorum á kannski
föst í þessum kanónum, við erum alltaf að tala Bríeti og Ingibjörg H. Bjarnason, svo voru fullt af konur sem voru að gera alls konar forvitnilega hluti þarna undir niðri og í konur sem kjósa þá svona vorum við að reyna að draga fram einstöku raddir kvenna einhvers þar út á landi sem voru að skrifa bara bréfið í kvennablaðið og segja alls konar hluti, konur sem eru gjörsamlega óþekktar. Jáfnvel alþýðu konur sem bara höfðu alls konar skoðanir og líka einhvern veginn að velta fyrir okkur, það er annað sko, hvernig á að aðgreina kvennarhreyfingar, þurfa allar kvennarhreyfingar að vera feminískar til þess að þær séu svona kvennarhreyfingar, það hefur mikið verið rannsakað erlendis, íhaldsamar kvennarhreyfingar, eigum að skilgreina þær bara, það sem þær eru að vinna að, því að það er að bæta stöðu kvenna mjög almennt og í víðum skilningi og ætlum að stempla þær sem eitthvað verri af því að þær fá ekki feminíska stimpilinn eða hvað, það eru alls konar svona spennandi spurningar og vangaveltur í gangi og sem við erum svona að reyna taka þátt í okkar fámenni sem getur það ekki þá verið vandinn við stórsöguna sem er í hennum opinbera vettvangi að hún virkar best ef hún er einföld þá er það einföld, svo komið þið og segir nei, þetta var svona margskonari, þá bara virkar það svo illa. Já, ég veit það er að því að ég geti svarað með skoðanakonun, já það voru ýmsi voru á þessu og hjá voru hinu og þannig er það nú bara. Þetta er bara eins og fólk spyr, sko, það spyr, var þetta ekki svona og maður segir já, en svo er líka, en það nennir enginn eiginlega að hlusta á sko, fyrirvaran sem að vil setja. Þannig að kannski að stórsagan er bara önnur fræðigrein sem er svona söguþráður sögunar. Já, sko, ég held að sem er fyrst og fremst bara eitthvað sem við getum notað í dag. Kemur sögunni kannski ekkert svo rosalega mikið við. Já, samt er þetta líka nú bara, já, ég ætla ekki að fara að halda fyrirlestur eins og ég væri í sagnfræðilegum vinnubrögðum hérna með nemendum mínum að tala svona þessa stórsögulegu þræði og svo einhvern veginn þetta smáa, það sem fólk dýfir sér niður í kannski einstaklingssögur eða persónusögur til þess að varpa ljósi á stóru þræðina, en við þurfum auðvitað einhverja stóra þræði til þess að svona sjá kannski einhverja langa tímaferla og breytingar á einhverjum sögulegum kvarða. En við verðum auðvitað að passa okkur að hengja okkur ekki í þá eða festast í þeim með einhvern nátt, en svo þurfum við að fara dýpra ofan í einstaka líf eða atburði eða hvað það er, af því að sagan er aldrei bara einföld frásögn, hún er miklu flokknari og aldrei kláruð og þú heldur áfram að skrifa hana, takk fyrir þessa bók. Það er eitt sem að ég strá fyrir straumi. Hvað, ég er að átta mig á þessu hvað er þetta? Hvernig er strá fyrir straumi? Það er bara stráið í bæjarlæknum sem er það flýtur það niður eða er það árbakkanum Nei, ég sé það bara fyrir mér í læknum eða ánið, það bara flýtur niður fyrir strömmnum og þú ræður ekki alveg við það. Og hvaðan kemur þetta? Hún sko notar þetta sjálf og hún segir sig. Mér finnst hún ekkert endilega verið strá fyrir straumi en við erum það öll kannski á við stjórnum ekki öll í líf okkar, þannig að þegar ég sættist við að hafa þetta svona, ég var svolítið lengi að finna titil að þá, af því hún sagði þetta sjálf, þá sættist ég á það, eða svona fannst þetta það besta, en hún segir á einum stað, þetta er svona eiginlega undir lokaævinar og það er eitthvað og hún vil vera nær bróður sínum eða hann Páli eða hann komi til hennar og vantar hjálpans í einhverju, hún segir, þetta hljómar einhvern veginn svona, mér finnst ég vera eins og strá fyrir straumi og líður eins og gretti forðum berir hvura baki nema sér bróður eigi. Þaðan kemur þetta. Erla, Hulda Halldórsdóttir, kærar þakkir. Takk fyrir mig. Já, þetta er lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hingað komið. Ég þakka Birni Þorláks og Oddnýju Eir Ævarsdóttur fyrir að koma hingað með sína gesti og Pétri Fjellsteð og Laufey Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út og ykkur þakka ég mest sem hafi breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum með því að sitja og hlusta og minni á eins og ég ger ofta að þið geti hjálpað okkur að byggja upp dreifikerfið bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og ykkur líkar. Bent á að það má finna það á Facebook síðu samstöðurinnar, á YouTube síðu samstöðurinnar,
í öllum helstu hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðunar og nafni einstakra þátta. Það má heyra dagskrán okkar í útvarpinu hér á Stórhöfuðborgarsvæðinu á 89,1 á FM, en það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilarann, það er spilari.is á netinu og svo spilar líka app sem á mann hlaðinur í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum, það sem er net á hana borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, það eru númer 5 á fjarstýringunni, kannski ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptavinu líka upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhring 7 daga vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem hefur byggt upp samstöðunar er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að hafa gert áskrifundur. Það kostar 2.500 krónur á mánuði og þetta safna saman og verður úr því afl sem hefur hjálpað okkur til þess að byggja upp þennan umræðuvettvang og fjölmiðil sem að samstöðun er og vill verða. Ef þú vill slást í hópinn og styrkja samstöðun enn frekar, telur að hún sé mikilvægur þáttur í íslensku samfélagi, í lýðræðislegri umræðu, að þá hvet ég til þess að skrá þig sem áskrifenda. Þú ferð þá inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, þar getur þú skráðið fyrir 2.500 krónum. Þú mátt borga meira ef þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er þjóðarmiðl í eigu almennings. En þetta er komið gott í bili. Ég bendi á að hér á morgun að þá verður rauðaborðið klukkan 16, klukkan 4 í eftirmiddaginn, þá er það sem við kallum vikuskammtur. Þá fáum við hingað líflegt fólk til þess að fara yfir fréttir vikunar og spjalla saman eins og fólk gerir. En þetta er búið í bili og ég segi bara góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.